Россияхь вац бакъдерг дийца деза. Со Россияхь ву. Халиф хезаш ма вац валлахь, иза ваха мича вахана. Дела Ӏалаш войла кху тӀаккха. Халиф наггахь чу эхь кху чу азан деш. Дала аьтту бойла вай массеран. ЛадугӀуш хир ву со, аша хӀун дуьйцу хьожуш тӀаккха. Мегар ду. Ӏийса, вистхила, кхидӀа хӀун дуьйцу насчёт исторической темы? Да, ойла еш аша вара со мах дийцинчу. Дала дийцина, схьадийцина, хьевзина, хьевзина, тӀе а детташ, схьадеана хир дуй. ХӀумаш дац, ну, сан начало я ма юй цхьана хӀуманна. Эцунна ойла еш вара со. Цхьанхьара хьаделла ма дуй. Да, ну, начало всё равно маттаца дуй цхьа. Оцу маттаца хьан ма даслой. Цхьа как бы, мел къайлахьехчи, дӀакхехчи, дӀадехчи. ХӀинца вай мотт всё равно цхьа хӀума ду цуьнца. Иштта дика и яц под это зарядить дина. Цуьнга полностью исследовать дайта чу гӀуллакх дика хӀума, даже искажение яг, хи яг, иза, короче, билгалдаккхалур дара цуьнга. Откуда, как, что. ХӀинца ша и Адам тоже вай маттахь цхьа расшифровка хила ма еза. ХӀинца дам. Инчен а олу цхьа мохь ца хьокху велхаш. Цигара там Адам бохург дац. ХӀинца тӀадам тоже ма дуй дош, как бы, тӀадам. И вот и тӀадам, капля тоже, как бы, если происходит, как бы, человек откуда из капли там происходит, туда-сюда. ТӀадам, потом Адам, типа альфа-самец. Короче, альфа первый бохург ду-кх иза. Иштта и дам олуш долу дош хӀинца дам, он и мука переводится, дам, он и пыль переводится. Пыль, пылинка. Например, гӀалгӀаша употребляет, ну, дам, пыль лаьцна цунах. Вай дукхах чайнаш иштта олу цунах, но цхьацца волонтёрский диалекташкахь тоже дам употребляет, да? Хьехам бан виънера. Дела, Ӏийса, мел ца хаьа, каш, яма-м цхьаьна тера ю по размерам. Ца хаьа цига чу цхьаъ, по блату керла цхьаъ хӀу чу юьлгу ю ахь. Дела, буьйсанга бакъделла, и чохь готта хуьлу бай цхьаболчарна. Ну, хӀун элира, Ӏийса? Онда вац хьо всё равно. ХӀун элира, Ахьмад? Цхьаболчарна готта хуьлу бах и каш дац и чохь. Размераш цхьатера яла. То есть нечто стоящее ниже пищевой. Чу нормально. Наех санна хаза чу мотоцикл, музыкальный центр, иза йолуш. ХӀун олура цунах? Светомузыка йолуш. Циган Мерседес чу уле. Барон вац. Да, улуш. Циган сурт муха дара хаьа хьуна, вехун кхузара цхьа кешнаш дац, бицхо вини, хӀун аьлла динарг, Моцарт ша верг дӀавоьллина, кхуза Венехь ма вуй. Кхузара оцу кешнашкахь ду иза, 11 района. Иштта, и дукха чурт лаьтташ, сурт дац, и дукха цу тӀехь выбитый, иштта мраморный дала чурт ду. И сурт ду циган вац, иштта шен Мерседес тӀе куьг деллина, короче, иштта дехкина сурт дац, цхьа гай дӀа а дахийтина, цхьа хечка стом ю. Цхьа циган ванна ку. Представь, и сурт а тоьхна оцу тӀе. Цхьа зӀенаш ду да шу, короче, короче, лагахий, сахьтий. Иштта чисто в цыганском стиле, чувак. Это просто хотят проанализировать. Цхьа хӀунда тӀаьхьа бевллаш гиний шуна цхьа велосипеда царна хьаьжа цӀа боьлхуш. Делахь соьца лички чу. О, шайгара дӀахьолахь бохуш, ахчанаш луш иштта. Иштта аса санна цхьа халат доьхна. Ӏийса миссионер ву со бохуш дац иштта, бусалба дин дӀакхайкхо. И мэр городан хьалха эсийца, хан снашать ца дина гоц. Да, суьлхьаш дац, даккхий суьлхьаш дац. И цхьа машена тӀехь вега вац, и цхьа даккхий суьлхьаш, и цхьа кури хьолта. Кор хьадилла. Эр, он мочу. Суьлхьаш дош, вуьйцу. Я вагӀарис. Хьармаш волчу вуьйцу. Как раз иштта тӀулгаш, суьлхьанаш, наверное, оцу шен дац ерш, тӀулгаш дахьаш юххе ца хилча, шен использовать дан гӀо ду-кх, дӀадоьхкуш хилийта аьлла, хета-кх суна. Посмотри ещё раз, Ибрахим. Лоьха, хӀинцал тӀам хьийзош вара со, хӀинца суьлхьанаш хьийзош ма веахьа со. О, тӀам хьийзеш, это работа, юа, это хьайн суьлхьанаш хьийзеш, представлять еш хьайна, дац, миссионер вац хьайна. На пенсии ву хьайна. Ӏийса, эр Ӏийса, хьо ваххабист вац, хьо суьлхьа хьовзадеш вац, хьо ва мила ву те? Ати ма кеге. Машинка хьийзеш ву. Да, ты не. Динамо, Динамо машина хьийзеш. Ӏуьйранна йийцина хьо тема. Ваххабист ца хилча, суфист хила везаш ма ву яра, суфист строго дон, коьртахь песси, керахь суьлхьанаш хила дезаш ма ду. Ваххабисташна маж хуьлар мех дӀа а долуш. Дела, Мурад, коьртахь пес йолуш дӀа а муьжар со цхьана юкъана. Оцу чуьра бац, балаболуш яц, цара иштта хьехамаш беш, хьажа вирдахь верг иштта со дӀавуьйшуш а даже коьртахь пес хила еза бохуш. ХӀинца цара дуьйцург хьан дуьйцуш дац? Мелкий волуш, 18, 19 оцу хенахь. Иштта, короче, соответствие дан гӀерташ дац? Да, да, лелийна дера ду. А вукхара чисто балаболе деш хилла иза, оказывается, шаьш вообще соблюдать ца деш. Не, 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 не. Чисто балаболе деш. И умниш лелош вукхара, да. Хьуна дайна. ХӀун ду, мила ду ца хууш, наха дӀа лелош хилча, аса лело деза бохуш, иштта, пригӀод кхетий, зуькри воьдар, сагӀи воьдар, сагӀи воьдуш, бакъдерг дийцича, самукъане хуьлура. А этот чёрт же, во сколько зверей он входит? Змея, да? Так, и ишак куьйти. И что ещё там? Кошка, по-моему, да? Собака, по-моему, тоже есть. Юкъара ваьллера со. Я, Эдем, тема дикар, действительно, начало жизни, Адам, Хава и пророки. Ай, дийшира, хӀун дара дешнарг раскрыть де. Наб кхетта самаваьлла вай, хьалха лоь тема уже кхо-диъ сахьт. Проснулся. Продолжай дальше. Понял, да, хийцалла хӀума дац, тема хийцалла хӀума дац. Иштта сих-сих зал. Цхьа кхо остановка мин тӀех ца ваьлла хӀума дац. Цхьа сих-сиха занятый хуьлу со, цундела. Вай дила. А дац иштта, в зависимости от возраста ду иза. Из добавок я гуьйцу цхьа ароматизаторш тӀе тоьхна йоцчу. Заза, марша вогӀийла. Маршалла хуьлда шуьга, дешта. Кхуза Ӏаш доху тхо. Хьийзо цхьа а кара ца вогӀуш Ӏаш ду. Коча даха дац. Хьа вукхуш муха ду? Цхьа а кафир чу ца вогӀу те боху, Заза. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла, Абак. Кафир ца вогӀу те цхьа а бохуш, Ӏакх. Дела, кафир. Нистал, нистал. ХӀинца чу ца бохуш, дисна-кх вай. Вай санна кху чохь и бусалба дин дӀалелош цхьа а вац, кхин хьан тӀевогӀуш верг кафир ца аьлла, хӀун олу ду цара цхьа а. Ассаламу алейкум. Признавать деш бац. Дера бу-кх, бусалба бу-кх кху чохь меллаг. На 75%. 150. Минимально дерг дон, аз вуш по 100 кафирш вуй хьо кафир велахь, хьоьца къамел дагадогӀу. И таблица Менделеева яц, и ю сан коьрта чохь хӀинца. Хьажар йо, мел чӀогӀа знамение иза, Аллах. Это из той серии, где новорожденный «Аллах, Аллах», где гуси кричат. «Аллах» бохуш, хези, гиний шуна иштта цхьа короткие видео? Ну, вай целый нана ма ю, короче, молкъой. Да, да. Лев ду-кх шайн ухшана, цо ок, ау. Сев заз ана ост, физик, химик волуш, преподаватель ву-кх цу белхаца. Бакъ иза хьал ду вай, дуй? Иштта, кайда. Акбар, муха? Дика ву, дика ву. Марша вогӀу, француз. Они достоверно, хӀумаш ду боху, Аймату дуьйцуш дерш. Да, может, гайтина, суна-м ца гина, может, прозевал. Керла ду, дуй, керла юкъа яьлла ю. Керла ю, хьан школе ван бершан дуьйцуш ву иза. Хьармат бо, атеисто юьйцуш йолу хӀумаш бакъ яц уьш. Недостоверно ю бохуш. Цхьа бала болуш язйина ю бохуш. Хьарматтина-м резочера кхин цхьа учитель ма ваьллий, YouTube чу гина ца гина ца хаьа, оцу цхьа жимма обсуждать дира. Химик, физик ву ша. Вай уже иттуза обсуждать дина. Видать, тӀаьххьара эццахь цхьаъ, шиъ хьаьжна хир ву аса. Короче, цхьаъ школе а дешний техьа цо бохуш, резочу вара аса цунна, Хьарматтина. Я ша специально вызвать вайта а, бетах хьол цхьа коронавирус йолуш, лелош цхьа маска шарахь, бетах, маска а уьллина. Абак, и маска Хьарматтина тӀехь йолчу хьан горжа валахь дӀаяккхий бохуш ма бара шуна, шаьш тӀе ваха цераш. Бер бӀаьргаш гуш ду, кепка а ю, ну, тӀехь бӀаьргаш, По глазам гуш ву уже, цхьа нохчийн бӀаьргаш ца хета суна цуьнан хьагуш дерш. YouTube чохь гинчу. Нохчий вац, цхьа бусулба стаг бӀаьргаш хетий хьуна иштта? Цхьа, именно иштта царна догӀуш, иштта суьйлий я татарший дац. Царах цхьатерра хийтира суна, бакъдерг дийцича. И муфти бусулба хилча, Радван, и муфти бусулба хилча, дешна хилча, цо бохург бакъ хӀунда ца хета шуна? Мичахь дешна цо? Мичахь дешна, и арабский хууш вуй, цунна и Ӏамош ву и кхидӀа, цунна цо мичахь дешна. Мичахь дешна ву иза? Арабский хилча, хьо Ӏарбойцига вахача переводчик эцна хӀун дан вахана иза дуй? Цигахь юха переводчик эцна къамел деш ма вара иза. Иза цо мичахь дешна, цуьнан диплом мичара да, мичахь ду цуьнан диплом, учитель мила хилла цуьнан? Хасавюртахь и, Курчалояхь и. Дика ду тӀаккха, суна ца хаьа цо, ну, важа Адам Шахидовс ма дешший цхьа, Сирехь деш вуй. Дагахь Къуръан хууш, дагахь хууш. Цуьнах лаьцна ду, цо салаф вац, цо дийцинарг, цо муха дешна. Зен ла доьгӀий? Ца доьгӀа, сан дийца ма у дуьйцур ду иштта бай сан. Ас жоп дала мега хьуна, Ӏийса, ас делча къобалдийр дуй аш жоп? Къобал аьлла, ладугӀур ду ас. ЛадогӀа хӀунда ца мега, муфтиш буй тахана Нохчийчохь, Татарстане, Башкортостане. И миччахь дешшехь хьо каа буьй, чёрный камень оцу чу а кхиъна, оцу чохь буьйсанаш йохуш, оцу чохь Къуръан мужалчаш цо йиънехь, иза Ӏедал бухахь ву и, куьйга кӀелахь ву иза. Шен луъург дийца йиш йолуш вац и, дино ма боху дийца йиш йолуш вац и. Цунна тӀе лаьтташ Ӏедал ду, закон Российской Федерации. Цундела мегаш дац иза, бусург динехь мегаш дац хьуна иза. Ма чӀогӀа ду, Ӏедал дуй, АллахӀ хьел чӀогӀа ду-кх, Ӏийса. ХӀунца оцу АллахӀ Дика ду, цхьана балха а воцуш. Цхьана балха а воцуш, цхьана Ӏедаллица связанный воцуш дешнаш ма бу, цаьрга ла хӀунда ца дугӀу тӀаккха? Цара, хӀун ю иза, ахь буьйцуш берш, цхьана нах балха а боцуш, деша а деш болу нах Нохчийчуьра я дӀабаха безаш бу, я тӀаккха а оцу Ӏедало бохург дан деза церан, церан шайн луъучун ШуӀайб, масала, цунна динарг хаа ма хаьа хьуна сол дика. Стройке балха лела бу-кх, шорта ма бу кхин дешний, хьуьжарш. Ӏийса, ахь буьйцуш болчех цхьаъ вийца, цхьаьна цӀе яьккха. Церан цӀераш суна ца хаьа, церан простой уьш деша а деш ца баьхкина нах бу. ТӀаккха хьенга ладогӀа деза, цӀе яьккха цхьа вуйш цхьаьна. Шахидов ву бара цо. Ӏийса, ас дукха Ӏеламнахе ладехьа хьуна, центрехь, суьйра коьртахь, леррина Гуьмсе воьдура хьуна цо, хьехаме ладогӀал ПМК йолчу маьждиг дуй хьуна, хууш хир дуй, мичахь ду. Ас дукха ладехьа цаьрга. А просто ла хӀунда ца дугӀу аьлла, хаьттина дела боху ас, доьхна хьуна цаьрга а ла. Дика ду тӀаккха, Ичкери йолчу хенахь цхьа а Ӏедалах кхера хӀума а дацара, бакъдерг дийца. Эцу хенахь ма барий дешна нах. Эцу хенахь со жима вара, со бер дара, со оцу хенахь хилларг суна дийца хуур дац, бера олуш, хӀун деш бера олуш дийцахь а дешна нах. Тахана санна а хӀума лелош бецара хьуна уьш. Эцу зуда яьллинчу боьлхий, положение а яра цара цхьаьна, разборка хилча, цу юкъе а боьлхура уьш. Кхин хӀун дара цара деш? Царна цкъа хаарах нитӀ. Оцу моментехь хьа а даже хуьлуш хиллехьара, тахана санна гучудаьллехь, хӀеттехь хьа а ховцадала хир ма дара. Майра дӀаала а йиш яра, дерг дӀаала а йиш яра, ца хаьара-кх вайна. Эцци чу яь йолийна яц литература. Дага ца догӀу хьуна? Айту, хьуна Ӏимран Усманов дага вогӀу, певец, артист? О, дера вогӀу. Иза подвал чу а ваьлла, ХӀу аьлла латтавинера, дагадогӀу в 90-х. Элла азам эшпит бац ца догӀу суна, это момент. Лёха, хьуна хаьий, Имран Усманов подвал чохь хӀу дан латтира? Мила ву оцу, мила ву ца хаьий? Хьала, цхьа вай певец дӀаваьлла, Дала гечдойла цунна, цхьа эшарш локхуш вара-кх иза. ХӀун дина аьлла, хьан вуьллинера, вай шарӀ кхайкхинчул тӀаьхьа вуьллинера, вери? Вер моьтту суна. Суна сайна а даг ца догӀу, хоьттуш ву со иза, хӀун дина аьлла чу ваьллара. Чу ваьлла хилла вац и цӀа, хеза хӀума дац ахь боху. Хеза ду аша, чохь ваьлла. Подвал. Подвал чохь цхьа кхо-йиъ буьйса яккхийтина цуьнан, я кӀира делахь, иза даг ца догӀу суна. Ӏийса волчу ца кхаьчна де. Ӏийсас хьовзийра яра тӀам. Ӏийсас подняться ма дина уже, тӀам шо хьийса бо. Ацхайн ецар инструменташ, цигахь гӀаж яра использовать еш ацхайн. До этого не дошли оружие, расстрел и палка. Тахана ю уже массо а мӀараш хьайогӀучий, ток йоьттучий. Шиши. Например, къаркъа меллахь мегаш дац и мала, хьуна гӀаж яц, хьуна гӀоле дош ма дуй хьан гӀаж йича. Къемаш дийнахь жоп дала ца деза, къинош цӀанло. ХӀун къамел ду, хьуна дика ду гӀаж йиттича? Вай цигахь барт хӀоттам бац и къаркъа бахьана. Вала цига дӀакхаьчча, хьан хӀун даг ду, цхьанна а ца хаьа тахана. ХӀинца хьайна, например, эцциге хьа а лаьцна, оцу молчан юкъа хилла, хьо а мел вара аьлла хьайна гӀаж етташ хилча, муха хетара хьуна, например? Иштта беш боху цигахь, между прочим, под пресс кхаьчча. Молуш ца хиллехь, ша закуска дика ма хилла церан бохуш беш бац. Нет, по шариату бехк боцург хьийза ма ду. Бехк болуш цхьа саг вац-кх цигахь хьийзина. Цхьа а расследование, шаьш а бохуш ду аш, виъ свидетель, хӀунехь динарг бохуш. ХӀума соблюдать деш, цхьаъ яц цига йина йолу казнь. Три торчка дӀа а хӀиттина, уьш расстрел еш, хӀун дара? Ӏийса, тахана Ӏуьйранна вай тема яра, шариат по шариату бахьа. Ала хӀума доцуш дӀавахана тахана. Шариат дечу вай тема ма яра Ӏуьйранна. Нийса цхьа сахьт къамел ца дина вай. А юха шариат дечу ма ву. Санчойс, Люцифер, аса хьоьца къамел дича, хьо ведда дӀа ма вара шариат дечахьана. Сан йиша язира иза, сан ас ала ма иллара чохь. Хьан йиша дерг дуй, чукхосса, ведда дӀавоьду хьо, хьайга бакъдерг дийца волчу. Иза иштта в глубине души, я 99% мел дика ховш ву, просто подтвердить дина цига ша Ӏаш волун дела, ала йиш яц, кху чу ца Ӏийча, кхин вистхилла дӀаваха, нормально круг яц. Цундела иштта цхьаъ ца аьлча, против цхьаъ ца аьлча, уже лелийта вац вукхара, сразу за шкирку хьалавоцу ву. Цундела ахь шу важа султан бохуш верг юй, иза действительно, иза саьрмик ца хаьа суна хӀун аьлла ду. Ӏийса всё равно он Чхьаьрга. Дера юкъа елахь чӀогӀа навозный ю, цхьа Ӏаьржиг. Иза хиг юкъа аса дуй. Ӏийса, бакъдерг эр дарий ахь, хьо государственники бохуш йолу группа чохь хьан доттагӀий буй, хьан коллегаш шу отделера цхьа а вуй цу чохь? Делахь, вац-кх суна ховшам. Со цхьаъ Ӏийсага боху ас, Ӏийсага. Вац, вац, суна лууш цхьа. Оцу чохь, цу чохь хьуна оьшуш берш, хьан профиль оцу чохь ма ю. ШайтӀан бен цу чохь ма бу, кху чу а вогӀий, Тхо драконик бо а, тхо хийра бо а, ток еттитар ю, шашлык лур яций бохуш. Аса ала ма алло, мариновать диллан бу. Ас цундела бах, Жора. Ас цундела ма бах. Эр оццул вай хӀун ца олуш, хӀун ца дичи, дӀа ма ца воьдий. Цу чохь йовшахь а меттигаш. Цундела иштта цхьа даго хьехар-кх суна, может, ошибаюсь, просто ши вай санна открытую ши дийций шо, цундела цхьа сурт хӀоттош хӀуманаш леладо кхо. Ну, иштта дӀадоьдахь гучу вогу, Ӏийса. Хьайна хаьа, хьайна хаьа, тхан Санчес дика къамел дина цунна. Всё равно не понял, шиниг дечу вуй гӀу. Асан, хӀуй, и Шаркъ-Суд, и гӀаж етташ Шаркъ-Суд ца йолу меллачун. И цун къинош цӀанлуй цхьаъ делахь. ШолгӀачу дийнахь, например, аттош, дог кеш, и хӀума хир дац цун. Просто дегӀ Ӏийжар ду-кх цун. Вайша на второй план вур ма ду. Мел са готу, мукшаре. Да, да, чӀогӀа, да. Хьо шишан тӀе хаьвинарг, да, иштта оцу шишан тӀе хаьвичарна шолгӀа уже цо кхин хӀума олу дац, иштта деза-кх, деза, Ӏийса. Отравление хӀума ца хилийта бай аса. Цунах хиг ма яц уже кхин отравление, багара, по крайней мере, шегара кхин уже олуш долу дош муха ала деза ца ховш лела веза гу-кх цунна. Иштта тахана йолу шариӀат иштта ду-кх цигара. Ас одобрить йина ю муфтиято, чӀогӀа нийса йина а бохуш хилча. Муха хета хьуна тӀаккха, законно шариӀат дац иза? Хьал вай стенки дӀа а хьуьттуш, расстрелаш еш, гӀаж еттар кхин хӀун хуже, кхин хӀун дан деза? Кхин а чӀогӀа хӀун шариӀат дезаш ву? Цуьнан а кеш даг. Ас дуьйцург цӀена шариӀат ма ду. Мичахь ду, мичахь ду, мичара хьадаьлла хьуна, мичахь ду цхьана дан а долуш хьажа, оккхуза пачхьалкхе ву со, я шариатский ю, кхузахь ер ду аьлла, цхьа пример яьлла, хӀума а юй хьан, дуй хьан? О, Ичкери йолчу хенахь, цхьа ши шиш мелчунна цхьатерра гӀаж еш, уже нийсо ма яц. Хьан шариат хьан гайта мош оцу тӀелоцур ду. Хьан гайта, дуьйна тӀехь доцуш долу хӀума ду, тхоьга тхан тӀе ма лаьцна. Подопытный нах бацара тхан къам. Ӏийса, пять йоккхуш ма вац со. Вац, вац. Скорее всего, дитанчох тера ду, дитанчара дийца къамелаш дац. Дика гӀаж тоьхча тера ду кхунна. Цкъанвеллара. Аса нийсо еш бара, нийсо массарна, нийсо хила ма еза. Нийсо гӀаж йоьттуш, гӀаж йоьттуш, цхьа шиш мелчунна цхьатерра 40 хӀунда тухуш ву? Сабур де. Да, аса чӀогӀа нийса элира. ХӀунца тӀаккха, хӀунца гӀаж еттарах хӀун нисло бара ас? ХӀунца хӀун нисло гӀаж? Бага а Ӏуьйттина хӀума яц? Аьлла чу тухуш ерг юй, цу тӀехь хьажа а хьаьжна, нагахь санна хьан цу тӀера значенеш яккха хилла, цуьнга хьаьжна тоха ешар бара, нийса ду. Бац, нийса вара, я серна. Цкъа къаьркъа мел велахь, хьа а лаьцна, цунна я 15 суток тоьхна, я хьоллаге цхьанхьа белхаш а дайтина, я зезагаш дӀадайтина. Иштта дича гӀолехь хиг дайцара гӀожам чоьттачу? Пайда а бина хиг бер цо, например. А вуьшта хӀунца, оцу юххе хилларг а царна юкъе хилла аьлла, берканехь а воцуш, цунна а гӀаж йиттича, цуьнан хӀун дог хила деза? Хьо санна, хьо, например, хьа а веана цаьрца шашлык еана, дӀавоьдуш, хьалаьцна шу, и массо а цхьаьна терра хьуна а тоьхна, Хьуна багара хьожа кӀезиг йогӀу аьлла, 20 тоьхна, вукхунна 40 тоьхна, например. ХӀун разница хета хьуна цига тӀаккха? Юха гӀо вац кхо да цигахь цаьрца, со кхин ца вогӀуш, закуска, шашлык яа аьлла. Иштта меттавархиг ду-кх, дуй, иштта дуй, подсчёт деш дерг. Астагфирулла. Хорошо, шо. ТӀаккха йо, а гӀожамаш ма яц, массарна а тухуш, шаьш а суд деш берш бу, конкретно са а кхоьруш лелаш. Царна гӀаж. Ну, суд деш верг цхьатерра хила веш бу ницкъ церан. Царна унтала важа, муха нисог дуьхьа, шариатехь муха нисог дуьхьа, шаьш. Айтул, вайшимма цхьанний тӀебахьийтина, вайшимма шарӀ суд деш, шу дика ду, цхьатерра по 40 гӀаж ду. Хьуна тухуш верг термер онда ву, суна тухуш верг цхьа гӀийла ву. Суна чӀогӀа кхетар ма яц, и хьуна чӀогӀа кхетар ю. Ткъа и уже нийсо ца хуьлу, дуьйцург. Например, хьажа, соьга кисан ахча ду ас цуьнан раз аьлла кисан, эццахь 50 тысяч, хӀун ю, 10, по меркам, 1000 рублей кисан дилла, со вита а хьуна гӀожамаш тоьхча муха хир ду тӀаккха? Юха кхана ахь ара а ваьлла олу ду: «Хьажа, суна йитти кхоппа шай ма вецара со мелла а», бохуш, кхетий? Ахь бохуш дерг ца нисло а, гӀаж тухучун суд де мила ву баха ас кхин а лакхара? Вуй, я хьол, эмир СаӀуди Ӏараби ваха беза, оцунна хӀун суд де еза хатта. Муха ян еза контроль, муха дан деза? Цунна лакхара ву моьттуш вац доккху, цу нийсса хилларг ца гира хьуна, хьоллаги, Масхадов церан суд, хӀунехь динарг оккхул кхой, 10 тысяч дера цара, иза а делла, дӀадерзира иза-м бохуш, вела а воьлуш. Ша а судехь болх бина саг ма ву. ТӀаккха хӀунда цкъа нах иштта дӀа а хӀиттина, государство яйта реза ву хьо вуй? И тӀом болу хан ма ю, ахча кӀезиг карадогӀу хан юьйцу. ХӀинца кхетта хир бац те? Ахча карадина тӀом дӀабаьлла ю-кх, законна, шариатска ю-кх цигахь, просто кхин а жесточе ду законаш, кхин ховцаделла хӀума а дац-кх цигахь. Цига цӀа хӀунда ца боьлху? 1500 маьждигаш ду, хьуьжарш ю, ламаз деш ду, арахь, къаьркъа дац дуркаш, цхьа а наркотик яц юркаш. Что не хватает ещё, кхин хӀун хила деза цига? Аба, две профессии в Чечне: палачи и муллы. Неплохое решение. Палачи будут и остальные муллы. Ахан, цхьаннахь йоцучул, цхьаннахь йоцучул, шариатский государство ю-кх вай цӀахь, езачунна дӀаохчарна. Цара аьлларг иштта Ӏа букъ таӀӀина Ӏа тӀейчарнехь, шен ламаз дан йиш ю цуьнан, массо а хӀума дан лело, шен болх белахь, болх а цара аьллачуьнга дӀа а воьдуш, хьа а вогӀуш. Вуьшта государство, шариатский государствашкахь дац абсолютно кхин сов даьлла. Сравнить дича, уггар чӀогӀа соответствовать деш тахана лору вай Нохчийчоь ю-кх иза. Цига хьан цхьа цӀа хӀунда ца боьлху ца хаьа-кх суна. Цхьа а наркотик яц, цхьа а проституция яц, цхьа а къаьркъан, даже туька а цхьаъ хилла йолу, иза а дӀакъевлла бах. Всё там уже на замке. Кхин хӀун хила деза кхин? Гоьндахь цхьа пятиметровая колючка а иллина, цу тӀе электричество запустить а дина, араволуш верг чу ца валийча я ара ца валийча, хӀума доцург мел дерг долуш ду-кх цигахь. Нийса бах, нийса бах. Кхин гӀоле цхьамма дац дийр дац цхьа хӀума. Шайн цӀа а баьхкина шай. ЦӀа а беза. Халиф тенгахь ву гуш ма вац хьуна тхан. Цхьана рейде вахана хи гу-кх иза уже йош лоьхучу тӀе ма даьллий. Халиф воцчу паргӀат дистхуьлуш ву. Мовлид йоьшучу кхайкхина вахана ву мовлид йоьшучу. Тахана пӀераскан буьйса ю, хьан барт декхар ду ю. ХӀокху чохь ву Халиф, хӀокхахь ву. Халиф вистхила? Уьш уже леха веш, тӀедаьлла кхин гӀуллакх дуй, вайна дисна кхин бусулба, кху чохь бусулба бац муха ала. Уггар бусулба дин дуьйцуш чат ю кхара. Вуй кху чохь Халиф? Ву хьо ла, ца го хьуна. Цуьнан всё равно иштта обычно цига халифе санна цхьа бӀаьрг цига дӀахьаьжний, лерг вукхара дӀадерзиний, иштта, наверное, на перекрёстке ца хезаш хила а там бу цунна. Эр ду халиф хаза дуьйцура цунах, цунах хаза леара суна. Халиф Иванах, личке ваьлла, язо йиш ма яц, и хӀун ду да? Цуьнца волуш хилча, оккхуза прямой эфире оцу хӀуманаш лечкъош стаг вац иза. Всё наяву должно быть. Лицемерие. Дагахь лички чохь хӀума доцуш стаг ву вуй? Ду. Не четыре свидетеля, а 65, 55 свидетелей болуш бен къамел ца до цо. Аса, масала, цхьа личко хӀума язо дагадеъча, язо цхьа аьтту бац цунна, я суна ца хаьа, ца хаьа суна. Язъян аьтту хиг боху цуьнга, ца хила йиш яц, я не знаю, хьо цхьа заблокировать вина вай цхьа. Айтол, хьо цӀера ваьлла дукха хан ю моьтту суна, юй? И цӀахь ву. Со цӀахь ву, хӀунда вай, иттуза хаьттина кхо, хаттар. Иттуза. Адрес дӀадийцац цуьнга, Айтол. Самом Чечне вац со, бакъдерг дийцича. Ну, Россия вай цӀа ма дуй. Со ноября цӀа воьдуш ву. Северный базарчике шашлыке отпуск яьккхина сайн. Цхьа ши кӀира даккха цӀа вогӀуш ву со. Иза дӀакъевлла боху хьуна Северный базарчикера. Ӏайсас хуьлуьйтур ю аьлла, маринад кечйина чу бу. ЦӀа вогӀуш вай хьайвеллийтар ю-кх, цӀа веача. Дош ло я? Хьуна шашлык я ву дош ло кхунга. Тигр ду Ӏийса. Ӏийса, до я вар ю, я после я вар ю? Бакъдерг ала. До ца я, до ца я, я после я лур яц. Машалла. Я, тин хьал аттет ма ези хьоьгас, Петя. Им, и кара ручка яц, и хьовзиш долу сех переварить вар. Ас хьоьга дийнахь хаьттинера, хӀинца а боху ас хьоьга. Ахь суна и хӀумаш, и ручка хьийза ас. ХӀун аьлла, хӀун даьлла ас хьоьга, хӀун зе дина? Ӏедалан дуьхьал ваьлла суна, хӀун дина? Со хӀун аьлла хьийзош ван? Ас хӀун динера бан? Не, сайтан, шин кӀиран цӀа ван йиш яц, со шуьца Ӏедал къуьйсуш вац, шу режим шатать еш вац. Или просто иштта хазахета хьуна нах пытать беш цхьа, шишнаш тӀе хийш беш цхьа, ток етташ уьш кхерош, Цо цхьа самукъа долахь. Хьа, хьо санначеран. Хьо Европе Ӏаш хилча, Дала дера, хьо Европе тхуна. Тхоьга ла ма ца ло, шу Европе дика Ӏаш ду. Гена а девлла дац цигара. Аш гӀовгӀеш хилча, тхуна тхо кхузахь ма ду. Тхо сиха хьакарда, кисан паспорт дац, виза а яц, вада. Цундела иштта ла ца ло-кх тхоьга, вала, дог Ӏаьржал гучуяла-кх тхан. Россия Ӏаш а цӀа ваха ца оьхуш Ӏаш ву-кх со цига дуй. Я телефонаш хуьйцуш, я зачистить еш, хаккерш лоьхуш. Ас сайна цхьа дешёвый Xiaomi я ца ца воьдуш, iTool. Дешёвый. Ас сайна дешёвый Xiaomi я ца ца воьдуш, новый. Сабур дела, а дешёвый, эгги фонарик я цхьа вогӀахь, сразу под пресс гӀо гонах уже. ХӀа, Xiaomi ю. Xiaomi ю. Китайский я эци. Ай, Во, ю-кх иза. И цу тӀехь закачать де ешаг. Желательно. Шахидави, Межиеви, да, да, хьехамаш всё, овш доцург цхьа а кхин лишний хӀума ма йиллехь. Фонехь, эту фонехь, я, хуй, обоиш, Рамзан Ахматовича сурт ду, Ахьмад-Хьаьжи, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, сурт ду, всё нормально, вай Ӏедална муьтӀахь ма ду, вай Ӏедална дуьхьал ма дац. Хеш ду, Ӏийса? Гучу ма яха, къайленча. Ӏийса, хьуна хезаш дуй ас бохург? Сейчас уже зафиксировать дина. Гучу ма яха, къайленча. ХӀунда цара ахь аьлла йолу телефон, иза а чекхъялийта ма яц, шовман ю, шовлин ю. ТӀе ма яц. Ну, а Nokia ала, Nokia ала, важа бакъал тӀе ма яц. Можно, а сой Samsung. Уже гойн лагахь-то шона, уже Ӏийса там на подслушке там фиксирует тебя. Цхьа воккха пекъар ву-кх Ӏийса. Эчче гӀийла ток тухуш нагахь, ши Гелендваген хьоькхуш, ши спецсигнал тухуш, Ӏалуш варара. Амма ала, овш ца лелош, шен хаза садаш лелош, Ӏеш, дикка сарташ а веш, агрономи а веш, Ӏаш вара иза, вахархо санна шен агрономи а лелош, Ӏад Садовод ву хӀара, крестьянин ву хӀара. Видать, и кхуьнан цхьа залёт хилчох тера ду, и кхуьнан елахь, гергарчун елахь. И щас за них приходится батрачить. Батрачить деш билгал вац хьуна, айтул, 100% хьуна воций. Иза-м ас муха боху кхетар вай? Ӏийса лично вовзаш волу накъост ваьлла-кх, связи кху чуьра цхьаьнца цӀе ца йоккху ас. Гучу ма вац, Ӏийса лично вовзаш. Ца вац, ца вац, ца вац, ца вац. Или Ӏийса вовзаш волу стаг вуй, лично и вовзаш по работе цуьнца пересекаться деш волу. Иза ваьлла иза. Зорг, йоккха, Булат ала кхуза, дашхьа, уже учись, мила хӀун саг ву ала, хила. Чохь суна кхин хӀума ца университет, институт сайнехь, лела нисдара. Характери кхин иштта бӀаьргаш чу а хьош, ган а гуш хилча, кхин а сиха девза иза. Вистхуьлуш хилча а муха ала, глаза смотрю, печень вижу аьлла. Иштта цхьа кӀоргера цунна хӀума хьасто ца лаьа суна, цунна проблемаш хилар кхоьруш. Вист, вон саг вац хьуна Ӏийса. Аса Лагатта шон, хьа. Такъва шиш цхьа сехьа ваккхар ву вай, мы его перетащим на светлую сторону. Халиф вистхилийташ цхьаммо. Зерат буьйса маца хила. Ӏийса, хьалатойша, аьтта болчу чу веана шуна, брат. Ламазан тӀехь хир ву вай. Ӏийса, и чу веана ву, схьалатойша, куьг айбан цо. О, дӀавайина ма вецара иза. Лагать деш яра, Телеграм, может, вылетел. ХӀинца хьалатвина кхара. Ӏийса, летта ву хьуна, ара а ваьлла, юха чу валан резко. Хьан летта яц микрофон. Хьармат вистхуьлуш вац, иза схьахетара ламазан тӀехь хир ву. ЖамаӀат тӀехь хьовш эфир йой, ламаш доккхар. Халифица цхьаьна хир ву-кх и ши схьахетара тӀаккха. Дуккха а бу уьш, и шиъ хилла цхьа. Бу хӀинца уже на втором курсе беш бу студенташ, керла хьан тӀебаьхкира. Государственники канал чуьра берш бу. Финансирование хӀинца дӀайолалуш ю тхо, цундела хӀинца студенташ бу на подходе, уьш пенси а бахийта дац. Высший званеш луш, Пхьарматти, Халифи, тӀаьхьа тӀебогӀуш хӀинца керла беш бу, чтобы царна некъ бала беза. Цундела, пока окху цхьана шарахь жимма собар хила деза уьш, второй, третий курсе хьалабевлча уже всё. ТӀаккха болх царна тӀе буьллу бу вай. Халифе цхьа хаттар дара сан дала, и связе ваьллехьара. Хьан ламаз дина волуш ма вац и. Цуьнан нет, чохь заместительш боху ахь хаттар делча, цунна жоп дала нах бу моьттуш ву хьуна со кху чохь. ХӀун хаттар хьажал, волуш ву хьуна Албурак, ву хьуна Ламанхо а кху чохь. Болуш ву хьуна. Бевза суна уьш, дукха хан ю со канале ладугӀуш волу. Лично халифе дара сан и хаттар. Ламаз дина ваьллехьара вистхила там бари. Иза суьлхьанаш хьовзадан дезаш хьуна ламаз дина аьлча виц ма ву. Цхьа тӀеккъал цхьа дукха ламаз дечух тера ду цо схьаетарехь, вахвелла хӀинца там. Оккхуза, пӀераскан буьйсанна къаьсттина цига маьждиге юха дӀадаьлча кхин а хьехамаш беш хьийла аса, кхетий? Просто молланх а кхайкхина, царна хьалха а хӀоьттина ламаз а дина, араваьлча долуш дац цунна иштта. Четверг, пятница мел хьехамаш, алсамо хир цунна. Маьждиг чу кхечахь, кхечахь дӀасавоьдуш. Хас, хӀокху чу валлалц, и борш стаг вакхавай, и тӀулгаш, и хӀумаш хезна дарий хьуна, уьш хууш дарий хьуна? Дацара, дацара. Кху чу ваьлча, и хезчух, и тилларий ахь букъул, иштта ду дац хьажа? Хьийжар ца да. ТӀаккха хӀун ойла кхоллалара хьайна, хьо тӀехкхиъча хьайна и информаци хьайн кара кхаьчча? Фейкаш, фейкаш ю уьш аьлла, дагадеара. Хьан жимма кост болу тега хӀун ойла кхоллалур яра и хӀума хезча? Вай, дуккха нах бу кортош долуш, иза къобал деш, нийса ду, значит, иштта цхьа жимма корт болу таг вуй, цунна хӀун кхоллалур дара аьлла хетара хьуна? Ларт хӀума дац и? Хьекъал долу ала, а то кортам хӀоранна ма буй, хье цхьа жимма хьекъал долчу. И бохург ма дуй сан, и хьекъал бохург ма дуй сан, и кортам, понятно, массеран буй. Ас бохург хӀун ду хьуна аьлча, масала, хӀинца, мас гучуяьлчи, меш гуш зуда хилчи, цунна ягур ю боху, цунна шашлык йийр ю боху. Амма олуш там бацахь, теттан бага накха болу мегаш ду, цхьа махьрам ван. Цхьа лартӀахь хӀума дац кхин, противоречие хилла ца Ӏа иза. Собар делахь, цигахь цара шайн отводящий ю кхоьллина. Иза бага болу безаш бац, иза кеда чу иштта хьол бежан уллуш санна оза а оьзна, иштта, короче, дӀаялаеш ю уьш дац, ну, хуьлуьйту вай, допустим, бакъ ду иза, со и къуьйсуш вац. Нет, ас и дуьйцуш хенахь хӀинца. И иштта и хилча, и бакъ хилча, иза вообще и хӀун бред ю иза? ХӀун якхош ю, хӀун уьш ю бежан санна, и шура мел ду, курюшки чу йиччи ба, курюшки. Да, и ду ас муха ала деза иза хӀинца? Сайн войша бусулбаша, хьан зуда гича, иштта вон ойланаш кхоллало сан, иштта цунна оза а озий, цунна шура яккха, хӀинца нохчийн юкъахь муха представить ду аша? Шайга аьлча примерно муха реакция хир яра шу? Представлять ма де, хьайн вешин зуда йоцуш, хьайн ваша чохь воцуш, чу воьдуш, чу ваха йиш яц хьан, ца дича, курушки чу шура ца мелча. Кураса, и суьга и хӀунда хетта ахь къестан? Цо-м шена санна иштта дагадений бохуш, иштта обычный проброс. Суна кху чохь гина вецаро хьалха, иштта со санна дуккха а йоцу, свежий вуй теша аьлла, иштта хоьттуш вара суна дагахь. Кху чохь-м со, бакъдерг дийца деза, свежий ву бо, ма-алларе. Амма хӀокху канале ладугӀуш вола, Пхьармате ладугӀуш вола инзаре дукха хан ю. Пхьармате 2000 подписчик вацара, со цунна подписанный а вара, со цунна ладугӀуш вола. Машаллах, машаллах. Мюрид, хьо Пхьармате мюрид ву хьо? Оцци догӀуш ду кхин синца Зорг, хьо вон новенький Зорг, цундела цуьнга совет де. Во, ас цундела сайнара гина во цундела, цундела иштта вист хилла вацара со хӀинцалц хӀокху чохь даима ладугӀуш иштта, хьош а ладугӀуш а Ӏаш вара со даима, тахана дуьххьара ду, кхин дӀогаръяра леле хууш а вац со бакъдерг деза. Ӏема гера хӀара. ХӀа, хӀара хала хӀума яцара иза-м, ам ца Ӏема хӀун дара кхунах. Институт яккха веш хӀума дацара кхузахь. Ӏийса, вистхуьлуш хӀун вац хьо? И личный враг Аллаха вевзий шуна? Мила верг вара иза, уьш масийтта бу? Уггар коьрта цхьаъ бен вац. Дукха цхьаъ ву. Пхьарматан вац, Рух объявить дина ма ву. Уггар, уггар. Вай иза бер. Маьхча ву иза, иштта в реале вовзуш ву со, маьхча ву иза. Суна вевзаш вац иза, дӀатилла волавелча, тхаьшшинна юккъахь гергарло гучуделла тхаьшшинна. Суна хиа и гергарло. Хьо хьайна мила хьадийцал? Гучу ма ялаш, ма дийцалаш, гучу личку дуьйцу ду аша, къайленаш, гучу ма ялаш, ма дийцалаш. Ца дуьйцу, ца дуьйцу, хӀумаш дийца ма дац. Гучуделла тхаьшшинна гергарло, иштта цхьацца къамелаш тохалане цо. Защищённый, защищённый яц шуна, Яц, яц, иза-м хууш ду. Ма дийцалаш, цхьа а хӀуманаш ма дийцалаш. Окху чохь и комментариш чу ма ца вало со окху радио Маршо чохь, и хӀун ду да? Блокехь хир ву хьо. ХӀунда? La facture électronique devient obligatoire en Belgique dès janvier 2026. Pas de panique, avec Cegid Invoice and Financing, c'est simple. Хьо цхьаммо, хьан цӀе хаза а ца елла, хьан цхьаммо админаш, короче, хӀара 100% уже вуй, иза а кхетта. Паранойя яц. Уже в свободное время админаш лоьхьа а бовлий, да? Участник шен юкъа лоьхуш, бан Ӏан тур яц, карш бигундах тера ву боху. ИбрахӀим, хьо вари цу дӀавайнаг? ИбрахӀим, и оцу комментариш чу со чу волушшана цхьа вступить ди, цхьа аьлла, вступить дира ас, йо цул тӀаьхьа и комментариш хьаоьхуш ас, юха оцу чуьра со араваьллачул тӀаьхьа, юха цул тӀаьхьа чу ца валавелла со цунна. И цхьа доггар леле а ца хаьа суна, хьуна бакъдерг деза. Юха а хьажа веза чу валлой. Ца вало, тахана хьажа, тахана хьажа. Хазион, хуй из, Telegram удалить, юха заново зарегистрировать. ХӀунда? Цхьаммо блокнот вина хилча, хӀун башха хуьлу? Кхин ник язъе, блокнот ца вина, ахь просто цхьа настройкаш чу цхьа тӀетаӀийначух тера ду цигахь. Ца йина, ца йина, ас хӀун, хазион, ас хӀун боху хаьий, вступить ди аьлла, ас запрос йира, цул тӀаьхьа со принять вира. Юха цул тӀаьхьа со принять винчул тӀаьхьа ваша, со цхьанна вступить дина а вац, со даже подписан вац, дерг ца долу суьнца хьожу со. Со даже подписан воцучу хенахь комментариш чу а вало со, шайга ешал соьга, хӀокху дукха подать заявку на вступление аьлла. Со даже ас заявка а ца яйтина, суна го кхера комментариш. Чат чу ниш го, хӀокху канал юьйцу чу йолу новости чу йерш го. ХӀара чат а оцу гуш. Не, канал чу Ӏам го суна и комментариш чу, хӀинца муьлха роликан буха яздина йолу, цу чу ца вало со. Со-м вало. Со подписанный вац, заявка ца йитина. YouTube чу йолу шеш йийци ахь, YouTube чу йолу шеш. Ца боху, кхуза телеги чохь я юьйцу ас. YouTube чохь ма вало кхин со. Оцу чу вал, чу вал, хьажа, оцу чу вал. И радио Маршо яц. Кругляшок тӀе а таӀий. Аха, форум аьлла гуй, радио Маршо форум. Ха, юха цигахь сбоку цхьа сообщение яц, с правой стороны цхьа. Сообщение значок гуй. И тӀе таӀий. Обсуждение, видеочат. Ссылка кхузахь ямма яц, а яц. Хьоьга хӀун ю, iPhone ю? Радио Маршо аьллачун чу яц, цига чу ца язло, форум чу язло. Не, не, и ца бац. Оцу чу Маршо ю, радио Маршо, а тӀе таӀий, юха цигахь хьан гучу цхьа разный значок чуй. С правой стороны цхьа сообщение значок ю. Вай хай со комментарий чу. И хӀун ду? Эш цхьаммо цхьа хӀума дина хилла кхузигахь. Иштта через значок чу велар йо? Велар. А заблокировать вина хилла теша цо, ИбрахӀим? Шу жин деллам ца хилла те телефон чу? Иса хил тарлуш, Ватрикол деш деза. И ватрикол дуй, тӀехьа телефон, и тӀеюллуш йолу хӀума ю, и хьаяккхи ватрикол яза а дай, цу тӀехьа чу йилли, и тӀехьа тӀейилла. ХӀун ю иза? Защитный яц чохол. Дела, халиф хьавогӀур вац теша? Цуьнга цхьа хатта дезаш хӀума дара сан чӀогӀа. Огон ца вогӀуш, ма гуш цунна иза, просто шен цигара ваьлчахьана. Эльбурак тӀехь ма вуй всю дорогу. ХӀокху чохь цхьа а вуй суна Европе боху некъ бийца хууш. Уьш ма дийца. Муха ма дийца? Из пока кху чохь ма дийцалахь. Делахь а. Кхуза ца мега. Кхузахь шайга вахӀабиш дӀа а лаьцна, полностью тӀебеха а белла. И ни себе, ни людям бохуш, да, цу иштта бохкуш бу. Шен веш боьхалла ша буьзна, иштта юьхьте гӀолла массанхьа дӀасахьоьху шайна. Всё, короче, никого не пустим и сами не будем жить бохуш. Хьо Россия хиларца дукха хан ю моьтту суна, цундела дуьйцу ахь иза иштта. Хас лички чу вала, тӀаккха дуьйцур ду. Люцифер варий аьлларг? Вар, вар. Хала ду кхузигахь, некъ хӀума лагӀа. Даджалла кифир вар ван. Хьайиллан хьежар со, гуш вар суна Люцифер вуй. Суьдик йолу массера. Цхьа хӀума хатта вара со, и Ломаев вац, кху чохь яра моьтту суна и видео TikTok чохь, суна цо дина къамел. Со чӀогӀа радикальный хӀумаш дуьйцуш вара. Финляндехь цхьа а вац и накъост, и видео, и царна полици тӀе ваха. Финляндехь, хӀара цигахь жертва ма ю. Кифиршна иштта къежа а къежаш, «Эй, спасите, помогите», бохуш. «Я же хороший гражданин», бохуш. А юха кху чу иштта чу вега, бохуш, да, тилнешка хьо, что уже тилнешка хьаэцаш. Вай боккъал хӀун дан дезара хаьий хьуна? Массо а латтахь правый партиш ма ю, йо, участник хила йиш ма ю, member, юкъавала. Иштта юкъа а ваьлла, и нах бац аса массо а латтера. И видеош, TikTok дан, оцу партица царна йолуш, исламисташ. И моя проблема в том, что все, ну, или почти все правые партии, они фейковые. Я их по-дружески юкъуш. Реально, иштта правая партия хилча нормально, хӀуманаш. Она не мешает ни себе, ни людям. Ас мо бахи, и Россия и там чисто исламисташ бохуш аьлла дац. Ну, церан, хьажал, кхета со, просто по-дружески, мо ю хаьий хьуна, политика. ХӀинца вообще гӀаьскхаш ю церан. Кхузахь Ӏамина шайн кхузахь бухахь болу правый бу бохуш берш буй. Ас чисто цернаш буьйцу, там реально правый берш ца буьйцу. Церан кхуза шайн ахчан тӀе болх беш болу правый берш. Уьш именно на этой теме поднять бу цара. Ткъа вукхарна уже и карта использовать дан Ӏемма. И будулаякаш буй, цаьрга наоборот, цхьа бича а кегабойтуш кхузахь. И потом перед своим обществом, перед своими гражданами они начинают говорить: «Гой шуна, и будулаякаш дӀайогӀур ю тхо, Ӏедале дохка», бохуш. Иштта как бы раскрутка церан еш. Таким образом. Поэтому им, как бы, они говорят, что они будулаки, будулаки, там, Коран это, корона это не опасно, Коран это опасно, господа. Кхуза Австрия, да, что. А потом он едет туда, в Россию, и на фоне Единой России цхьана сурт а дохку, цигара главный исламист вац, Нохчийчохь шайга мечетана застроить бар. Иштта технично ю церан. И аьлла валларс. Ну, даккха середине лаьцначул партиш хьалаьцна, цигахь ду иза ду-кх. Кхин нах кхин соцабу, суна ца, уьш соцабу. Цхьа наглеть дан болу белкъуш инзуйн. Тахан я вай беш болу болх буй, амин кхин вай дан цхьа а аьтту бац тахан. Нет у нас ресурсов на это. Именно ер хӀунда дерг дӀадийцар доцург вай карахь кхин хӀума дац. Бахьанаш лелор ю вай, кхин а цхьа гӀолехь дерг гучудалахь тӀаккха. А дан хьовса ду. Кху чохь верг а, ИбрахӀим верг, кхин верг а, массо а уже царах царна юкъе дерг, Закаев верг, вукхарна юкъе дерг, хӀуманаш уже столкнуться а дина, бовза а бевзина, хӀума ду кхузахь дуй, иштта атта хӀума дац иза. ХьастагӀа ойла еш яц, дийцира ахь дийцинарг дуй. Ну, тахана яц вай возможносташ. Явно кхуза вайн хӀора ден табло дӀа а хӀуттуш, оццул яр хилий, яр хилий децахь а, кхунах результат хуьлуш ю. Кхин хӀума децахь а, уже меттах а бевлла, цӀога догуш лелаш болуш ду, маьӀ-маьӀнехь вай бийца болабелла. Значит, уже результат. Яр кхо шо мин дац, яр долу. Кхин а цхьа пхи шо далий, всё, уже кхин ситуация ю, хьалкхуьйсуш молодёжь уже тӀаьхьакхуьйий волавелла. Чохь бист хилий, чу ца бахкарах шуна. Меттах бевлла, ховш тӀаьхьакхуьй бийлабелла. Иштта хӀума ду, цундела цхьа сихвелий, яр дуй, важа дуй аьлла хӀума а кего мега дац. Аккуратно вай дӀахьош болу болх бечун новкъа а ца еш, дӀабайтичарна. Всё. Иштта ша волчий, вай Саьлхан Сомардин орден олуш ду, вайна тӀе цхьа яздеш, именно иштта радикальный хӀуманаш яздеш волуш еш, шайга елахь вуй рискаш, откладывайте, и всё. И уже там решим. Муха деза. ХӀора ден цхьана улица, цхьана урамехь ма дац и ловзар, кхетий. Бакъо дӀакхайкхадан хала ду, аьшпаш буьттуш хилча, аьшпаш буьттуш хилча, сагах дикох тешаш, вай хаза дерг а дуьйцуш, аьшпаш а буьттуш вай дуьйцуш делахь, вай шорта хир бара. Ну, уьш ахь диллинарш, кхана лам резко дӀабовла уьш, ахь аьшпаш хьан гучу ца бовлуш ца биса. Кхетий? Масега а баха ас ховчун, иштта хьан чу Ӏенаш, иштта хьан чу бетта бан вай кхуза развлекательный, иштта чат ма яц хӀара. Массо а хенахь хилла шуна ас. ТӀом беш сан хилла шуна массо а адам. Иштта цхьа единичный наха йина результат, муха а цара иштта дӀадаьхьна, дӀакхаьхьна, хӀума хӀунда шайна тӀе а яздина Ӏаш бу дукхох берш. Вай тахана дезаш дерг дерг цӀена ду. Молланаш цара дӀа ца дуьйцург, конституци хӀун ю, демократи хӀун ю, иза ду вай дӀахьеха дезаш дерг, вайга дийцалаш дерг. Ховцалаш, сиха ховцалург ду шуна. Шуна. Люцифер, личку вала. Собар делахь, со машенаш чу ловлуш ву гараж чу. Пока занятый ву. Лёха, хезий? Лёха. Лёха, хезаш вац моьтту суна. ЛадугӀу шуна. Лёха, хезий? Хеза шуна, ладугӀу шуна. Махьмудизм банк санна олуш хезий хьуна? Муха? Цхьа вай нохчийн хӀума ду-кх олуш, Махьмудизм банк санна олуш цхьа кица эр ду-кх цунах, иштта олуш хӀума хезий хьуна? Дагам ца догӀу. Хьо канал чохь цхьаммо иза олуш хезийра суна, Махьмудизм банк санна олуш. ХӀинца и хьо вара я мила вара, хӀинца билггал дагадогӀуш вац со, цунах хоьттура ас, и хьо вуй теша аьлла хаало. Ас аьлла хьуна, суна дага ца догӀу. Махьмудизм банк элира ахь, Махьмудех йисан банк элира ахь. Махьмудизм банк санна аьлла элира ас. А, Махьмудизм банк санна. ХӀун бохург ду те? Интересно. Выражение ма ю. Суна а ца хеза, бакъдерг дийцича. Цхьаммо канал чохь иза олуш хезийра суна и, ца суна бухт хьалха далахь а, ши бухт хьалха далахь а, иза билггал дагадогӀур дац суна и. Махьмудизм банк санна аьлла, и цхьа выражение ю-кх, и цхьа вай нохчаша олуш. ХӀинца ас цхьа гуттара а дерзан даьккхина эр дац иза. ХӀинца цунах и хьааьлла теша аьлла, и Лёхаг варий теша аьлла, цунах хьажа гӀерташ волуш вара со. ТӀаккха хӀун бохург ду те? ХӀун бохург ду те? Интересно. Маршалла шуьга, массаьрга. Суна хьалха хезнарг Махьми ловзар дара, Махьми ловзар олий. Ну, хӀинца аьлларг цхьа керла даьлла хӀума хезаш ду-кх суна, цхьа керла хезаш ду-кх суна и дош, дуй? Керла хӀума-м дац иза, дан бакъдерг дийцича, со дукха жима вара со, и суна и дуьххьара хезча. И сайн иза хӀокху канал чохь иза олуш хезча, валахь вацахь а и аьлларг вац, иза тхан районера хир ву-кх хьуна аьлла дагадеанийра суна. Делахь банкаш царна гергарлонаш дацара дукха болу нехан, цундела суна ца хезна хила мега хьуна, если что. ХӀун бохург ду те, хӀунда цунна тӀаьхьакхийллера суна Махьмудизм банк санна? Это в плохом виде или в хорошем? Чё там смысл, в смысле, хӀун ду те, хӀун бохург ду? Цхьа местечковый цхьа хӀума болу тера ду иза. Где-то. В каком-то районе, может, это. Массара аьлча хьавогӀур варий теша, Халиф? Да, ас оха хьавола бохуш, дӀагӀо аьлча, дӀавоьдуш саг вац хьуна, хьо а со санна иштта чувогӀуш саг ву хьуна, так что оха просто в шутку олуш ду, тахана ламазан вуй, цигахь вуй, важа дуй аьлла. Кхин цхьа а вац хьуна кхузахь, кхин чохь вевзаш, вовшахкхеташ нах. Шена дагадеанарг хьавогӀу кхуза, дагадеъча аравала. Может, занятие шан вац те иза? Ца, вечерний ецахь, кхин суна-м ца хаьа, цхьанхьа вахана, цхьанхьа чат карийна, цхьанхьа чуваьлла вецахь. Вуьшта Альбурак тӀехь ву-кх постоянно. Суна гуттара а хазахетара цо хӀуллиге. Цхьа нохчийн кӀант вара-кх, Мухьаммад, цхьа керла далийна нускал санна эхь хеташ вара бохуш дуьйцуш. Цо и комментировать деш, оха аса хаьттира цунна. ДагадогӀий шуна? Делахь, цо любой хӀума дан комментировать хаза, чтобы нахана дӀакхеттал дац, иштта живом, муха ала хьуна, иштта наяву долуш санна, описать е, фантази, корта дика болх беш бу цуьнан. Просто даган суна даг ца доху, дийцинарг. Цо любой хӀума дакъа иштта хаза описать дуй, ма-дерра. Хьуьлла и цхьа нохчийн кӀант вара-кх и, хьехам беш, Мухьаммад, цхьа керла далийна нускал санна эхь хеташ вара бохуш, хезий шуна и? Суна хеза, бахара эцу кӀанта, мила ву ца хаьа суна. Мила ву и суна ца хаьа, иза гуттара а суна чӀогӀа хазахеттий оцу халифо иза комментировать деш. Дада стаг дон азам иштта комментировать ситуацию, дагайогӀуш хилла, дада, и цхьа. Дийр дац, дийр дац. Халифо санна иза дийр ду аьлла, цхьаммо бакъ хетар дац. Суна до того чӀогӀа дора цо и комментировать. И дуьйцуш волу кӀант вац, комментировать деш вац хьуна со, просто цхьамма олуш ву со. И нохчийн маттара хьадуьйцуш ву-кх и. ХӀинца дуккха адамаш ду нохчийн мотт хууш. ТӀаккха, цу нохчийн маттара хьадуьйцучу хенахь, хӀинца цо и керла далийна нускал санна, эхь хеташ вара аьллачу хенахь, чохь ладугӀуш нохчий бу. ХӀинца хьажалахь, и суна ца хаьа, и вайна муха догӀу. ХӀинца цуьнан йоӀ ю, цуьнан шича ву, ну, цуьнан нуц а ву, и шиъ дижина Ӏаш ду чохь. Короче, и йоӀ еана хилла хӀара волчуьнга, хьан цӀахь ца хилла, тӀаккха хьуна зуда Ӏайшас аьлла, иштта еанера дас аьлла. Юха церан цӀа ваханчу хенахь и шиъ дижина хилла, маьнги тӀехь тӀаккха. ХьалагӀатта волчу хенахь Ӏели хьала ца гӀаттийтина, цо ваха а вахана юккъе цаьршинна охьахиъна и. ХӀинца эцу кӀанта и дийцинчу хенахь иштта аса коьртачохь дуй, вай муха хуьлу олий дуй. Ле, со Ӏараб хьекъал долуш хила везаш ву Ӏарабо, ле, со нохчи хила везаш ву. Цунна да хуьлу иза, шича хуьлу иза, кхин ма ца хилча, и шиъ дижина Ӏаш ду, хьала ца гӀоттийта, юккъе воде охьахуу. Цкъа эхь хетар муха нисло те ву, ца кхета со эццахь. Тема вай, да, вай. Цу хенахь мегаш дара иза, кхетий, да, цу хенахь мегаш дара. Цу хенахь хӀинца адам иштта. Обезьян, полуобезьян дара. Юха цу хенахь иштта. Как бы потихоньку хӀилла формироваться доладала бен хан яц. Мегар ду, ИбрахӀим, тӀаккха оцу меттехь Ӏаддити вай и ша дерриге? Ца дуьту де, ца дуьту. ХӀунда? Хьо уже гуьйран галволуш ву хьо. Оцу меттигахь и лартӀахь дара иза, тахана лартӀахь дац, и схьаэтара тӀаккха цу меттигахь Ӏаддита деза. Ну, хьоьга иза леладе ма ца баха, хьоьга иза леладе ца баха, хьоьга хьан ламазде баха. Сайн лаамехь витан ву со, вуй тӀаккха? Вац, вац. Хьо кхеран галвахкар ву хьуна, цигахь цхьа дика молла вуй, и хьа а лахий, цунна тӀе а гӀой, цо полностью мысленно когер ву. Ватрукул деши те ас цуьнга? Ватрукул тӀехь дезина долуш, массо а маттахь, жима маттахь а тӀехь. Цунах жайна дерг иза леладан деза. Массарна а мегаш дерг хьуна хӀунда ца мега, хас? Массарна а, 1,5 миллиарда адаман мегаш дерг хьуна хӀунда ца мегаш ду? Со цхьаъ ву, шу ша верриге дика ву-кх тӀаккха хӀинца. Не, вац, вац. Хас, хас. Ас кхин цхьаъ олу хьоьга, хӀинца айхьа иштта ойла елахь, и нохчийн мотт буьйцуш хьадуьйцуш волу кӀант. Ас по памяти дуьйцур ду хьуна, почти суна дагадогӀу. Цхьа Талхьа бохуш цхьа накъост хилла. ТӀаккха цуьнан кӀант хилла, цуьнан эцу берийн нана хилла, ну, цуьнан зуда хуьлий, Хаьа суна, оцу дешша и. ТӀаккха цо цуьнга хаттар дац, ши-ши цхьаьна дӀадижирий салон аьлла. ЧӀогӀа хаза хӀума ду и, да? ЧӀогӀа гӀиллакхе ду и, чӀогӀа хаза ду и. Эхь муха хуьлу цигахь, эхь кхиалаш вай со, нускал санна эхь вай долуш, Делан берий долуш. Да-да. Вай кху чохь эхь кхиавечу хьастагӀа почти цхьа эфир дӀаяьхьна ИбрахӀимс вай хоттуш. Церан гергахь эхь хӀун ду вообще? ХӀума цхьаъ хила ца деза эхь долуш? Яра ма де, яра эхь ду аьлла. И хӀума ца карадо-кх вайна, а карош цхьа а вуй шух кху чу, церан с ихней стороны, оцу бусулба. Да-да. Хезий хьуна, да-да. Хеза ду. ХӀинца ахь и дуьйцург дуй, иза хьан грязный мозгиш юй, цунна санна хьо тӀаьхьакхуьур вац цунна. Грязный ю вай мозгиш, цундела тӀаьхьа ца кхуьу вай оцунна. Маршалла хуьлда шуна. О, хӀинца уже по нормально, кхетам ца йо, хьо. ИбрахӀим, хезий? Мозгиш очистить еза, и потом мы все поймём это. Есть полностью, порошок кинь, промыть. ИбрахӀим, хезий? Хезий, хезий. ИбрахӀим, со хезий? Хезий, хезий. Сайга чу яйтинчуьнга хьажа хала дала. Кхийкар хьо ца каруш лелаш варан сан шуш. Трепанация черепа ин дац, иштта тӀера чуьта хьала а этта, цу чохь цхьа жимма иштта извилинчу меттахъяха еза вай дац. Вай без вмешательства еш ю аса тахана. Ну, цхьа кхана лам прогресс йоьдуш ю, саг кхеташ ца хилча, цунна иштта цхьа ца хилла иглопокалывание, леченеш ю китайский, хӀунех динчерий. Иштта бахкина а хьан метта бахко деза ду-кх. Нохчо верг ша меттавогӀу ву, воцург, всё, и дан хӀума дац. Это хӀун дан деза хаьий хьуна? Грязный мозгиш юй, иш очистить еза. А уьш очистить йой хьайн мозг, тӀаккха сразу тӀаьхьакхуьур ву хьо, хӀун ду, хӀун дац, муха ду, дика ду, нийса дац аьлла, дерриге хӀуманна. Ан, ацунна тӀе а ма ду вай лелош дерг тахана, хьо оцу хӀуманах кхетта мел хан ю? Дуккха хан ю хьо оцунна, иштта мозгиш хьайн цӀанъян волавелла? Ас сайн мозг цӀанъян схьаетарехьа, цхьа кхо шо дала, диъ шо дала хан ю. Вот, гой, иза хьуна бакъдерг дичи, тахана лору хенна йоккха хан ю хьуна. Кхетий хьо, хӀунда аьлча телефон меллиг хьалха доступ ца хилла вай, вайга эццахь хьааьлларгий, ярий бохуш, эццахь цаьрга ла а доьхуш. Маж Ӏа а хецна, воккха ву-кх иза, цунна, наверно, хаьа-кх бохуш. Вайн. Вот хьо санна, хӀинца кхин ускоренном виде гӀо ду яра, Дала мукъалахь. Кхетий хьо? Дала мукъалахь. Цундела ас цхьа образно боху, вай ечиг муха ю иштта, трепанация черепа дац иштта. Иза ю вай ешиг сагана, цуьнан мозг меттах яккха. Пусть он лает, пусть он матерится, тахана дагадо цо, дена а доьтту цо, нанна а доьтту. Ну, юха аьлларг кху чу дуьсуш ду. Делахь, баккъал хӀун ду те? Тахана, хорошо, баттахь ца валахь, шин баттахь ца валахь, шарахь ас самаваьлчи, шо йоккха срок яц, сиха чекхдала шо. 200, 250 лет ду аса Дагестан, бусулба дин чу денош а вай дӀа ца лелош. Вайна тӀекхача иза, вай кхин а тӀаьхьа тӀеэцна а, тӀемаш башший, просто а истори ца йийца вайна. Оцу гӀазкхийн эткийн бухе вай мел ду, вай историш ма-ярра йийца аьтто бац. Цундела надо самим, ша дуй, уже сознательно вуй и кӀант араваьлла, хьо кхин воккха вац хьо, делахь 30, 35 максимум. Но зато ты сам уже начал, делахь, хӀун ду те баккъала а. 15, 16 лет бохуш берш цара Ӏехош, хьабахкош бу хӀинца. Они от дома ещё не знают, как вести, как жизнь состоит. Айтол, ас цхьа тӀетухур дара цига. Хьажалахь, хаза ха со. 500 лет хилчи, 1000 лет хилчи, и дац, ду бохуш дӀалелча. Со дӀалела вара тысячи, дӀаса 500 шарахь ваха, оцо бохург ду, оцо бохург ду бохуш. Но цигахь секрет, ключ хӀун ду хаьий хьуна? Ахь айхьа хьаэцна, деша а деш, хьайн мозг чухула чекхдолуьйтий, хьо Ӏарблойн истори, сказка ялахь, ца хаьа суна. Ну, цара яздина долу хӀумане хьош ву-кх хьо. Ну, хьо нохчи ву. Да-да. Ахь кхуьу хьо цигахь. Да-да. Ахь иза хьайн юха болу нах бац, цаьрга а ала деза, просто дешаш, тахана массо а мотте даьккхина ду хӀара аьлла. А хьалха вайна и хууш дацара. Дийцина долу цхьамма аьлларг дац, вовшах передавать деш, хьадогӀуш дара. ХӀинца ган ахь боху, айхьа деш, тӀаккха ас боху, аса а деш, суна уже коьрта чохь дуй, по памяти дуй, номер дага ца йогӀу суна, хала дац и каро, тахана телефон ю карахь, чу ма яздина дуьххьале дешнаш, хьакарайо номер. Иштта цара деша ца деша дуй, со кхетар вацара цунах. ХӀунда аьлча сайга бохург деш Ӏаш хир вара со, дуьхьал даккха хӀума а доцуш. ТӀаккха хьайхьа хьаэцна а, деша а деш хӀума дичи, хьо тӀаккха уже хьой догӀуна, хьайна дуьхьал волу кхо, хьан хьекъална дуьхьал вара, муха ду хӀара, лартӀа хӀума ма дац аьлла. Вайн тезет хӀун ду ма хаьа вайн, бер делча, им бер дара аьлча, вай берех хуьлуш ма ву воккханиг бохуш, цхьа иштта, цхьа чӀогӀа лераме леладо вай. Церан тезет дац, вай тезет санна дуй, кадам буй, вай тагвелла, иштта бац церан. ТӀаккха хьо тӀаьхьа а волло, Делахь хӀара-м суна ма дац хӀара-м, царна шайна хилла аьлла. Ахьа хьуна цигахь доьшуш, ченахь а карадо, царна ду аьлла, царна ду аьлла. Ну, цара иштта захват деш, захват деш, шайн гӀур чӀогӀа мел долу, иштта фермерш ца хилла уьш, нехан хӀумаш хьайогӀуш хилла, иштта тӀаьхьа кхуьу кхо доьшучу хенахь. Кхетий хьо? И дан деза кхечара, хьо тӀаьхьа кхиа, хьан гергарчо, сан гергарчо, цара и деша деза. А не так догу цхьамма багӀар аьлла, хезна коьрта чу диллина, всё, эс тӀехь ду ша дерриге, кхидӀа да дац бохуш. Оказывается, ца хилла. Цундела деша деза. Ас и Нийса ду, нийса боху, да-да. Айса деша ас и. Наха га а дара ас, дешахьара ша. Шайн дуьхьа. Не сан дуьхьа. Хьажа цӀа а хир вон, да-да, тӀулг навису. Суна хаале а цигахь дерг. Соьга тӀулг а до, эццайна Айтулс аьлла дера олу ас. До воздухехь бу аьллера лаьтташ. Баккъал иштта мохь вара сай, кхетий хьо иштта. Айса ца бутт-дерина, сайна буттар бац моьттуш, олу-кх вай. Иштта ву-кх со хӀинца, ас дуьйцур дацара кхин доцург. Ткъа цхьа ши лам санна хӀума ю, цу юкъал дехьавала веза, къинош далахь тӀе а Ӏовдала. Суна хеза и сказкаш, суна хеза и сказкаш. Да, нийса боху, бакъдерг боху. Чекхволун со, чекхволун со. ТӀаккха сайн дагахь хьан со все равно, Аллахь цара, вай Дела алар, ну, цара эс тӀе далийнера и. Со все равно Аллахь валлур вац сан, къинош далахь тӀаккха. Суна дицделларш со дӀаяздина ду баха, что та юкъа Ӏовда везар ву-кх со догӀун. Все равно каш шо Ӏовдар ву, шашлык йийр ю аьлла. Сайн дагахь, иштта, цхьа мукъар дара вег. Дийне волуш, самопожертвование шух со сайх дуй, со все равно валлур вац цунах аьлла. О, хӀун дан волу, хаьий хьуна? Цу юкъал ведда лела везаш хилла, тӀе а Ӏовдар хьеха ма дийхьа. Цхьа Сафа ал-Марва олуш, иштта цхьа гунаш бу, цуьнца дӀаса ведда лела везаш хилла. Иштта, и сайн бӀаьргашна гича кхетта со. ХӀокхахь иза дешча кхетта со. Ас и ца динехьара, со кхетар вацара, иштта Ӏийр вара со, воздуха тӀулг бу, дога догӀуна, и ду бохуш. А кхин цхьа хӀума а ду, и баханчара нахага хӀунда ца олу те ца хаьа суна. ХӀинца боху цхьаболу нах. Со цига воьдучу дийнахь, цхьаболу бац, со эца лам аьлла санна мо. Со эца дийнахь, со эца воьдучу дийнахь, эца ламо юкъа Ӏовдар ву аьлла новкъа ваьккхина ву со, бакъ ма ду хьуна. Эца воьдучу дийнахь дац соьга, хӀинца со новкъа волчу Мича воьдучу, мича воьдучу? До, Хьажи цӀе олу цунах, каба долчу воьдучу, цигахь ду бармик. Да, вахана. Иштта новкъа ваьккхина бара аса. Боху вахана хьо цига, Дадай? Ну, 21 шо хьалха хуьлу-кх хӀинца, вахана со. Вахана, вахана? Вахана. Ну, ваханчу хенахь хаза хӀума ца гина суна цигахь. В общем, хӀун гур ду хьуна цигахь хаза? Доцург. Ну, цигахь адамийн цхьа дог ца догӀу, цӀена меттиг, святой меттиг, къаьхьа де дай, иштта дийцина ма дай, иза баха ма баха вега. Суна хӀума хезаш дац, суна хаза дина а мел долу. Хьан деш шуьга делла, бехк ма билла. Оцу тӀулг тӀе кхечира хьо? ТӀулг тӀе ца кхечира со, тӀулг гам гира суна. ИбрахӀим, а нийса ца хеттара цуьнга, сабар де, ИбрахӀим. А нийса ца хеттара цуьнга. ТӀулг тӀе кхечира боху, иза нийса дац хьан, нийса формулировать де ахь олург. ТӀулг тӀе объехкира. Иза дац, и тӀулг мила ву, и? Цхьа зуда яра цигахь, суна хаьттира, со тӀекхача рицкъ хилла яра цунна, чӀогӀа вон положение да, цхьа вон мохь хьоькхуш цара тӀетӀаӀийдина дуй, и хьаийзош дуй, энерги дӀаяхьара цо сан, юкъара араяьккхий езара сан. Цхьа вон хьолехь яра и дуй, цигахь вовшах дойуш дац адам. ТӀаккха тергал еш бацара уьш, и тӀулг болчу, метр, метр два, иштта хир дара-кх и дуй. Короче, вон ситуация яра, и хьаийзо езара-кх сан дуй. И Ӏаьрбийн тӀулг буй, а буй, да. Да, эцу каби углехь бу-кх. Бом шиъ бу цигахь, Йемин агӀо олуш, важа Ӏаьржа тӀулг. Иштта нисделира-кх сан цигахь дерг дуй. Ну, гам гира суна иштта, дӀа бӀаьргаш царна дӀа гира суна. ТӀехьаьжча хӀума хиларий хьо? Ца хилла дера, ца хилла дера. Ас вайга баха ма баха, суна хаа лаар мел долу хӀума. Сайн га лаар, иштта характер ю-кх сан, сайн хаа лаар. БӀаьргаш чуьра искра еларий хьо, ба? Лазерный бӀаьргаш хилар-кх юха цул тӀаьхьа. Никархо, хьоьга цхьа хаттар дара сан. Хезий хьуна со? Хеза, хеза, тӀе ца талуш, кисна яра со, иштта. И цхьа воккха стаг аьлла, и цхьа рыжий маж йолуш, и цхьа жима стаг вара, хьо проект Закаева вуй, хӀун аьлла диниг дуй бохуш. Гиний хьуна и накъост? Гина, гина. Цо хӀун дийцича, цунна хӀун хилла хила? Со гучуваьхкира со полностью. Ма вара гучуваьккха моьтту суна цо, хьо схьаэтарехь хӀинца-м. Вела, вехшис. Полностью сан дагахь дерг, суна цул дика хууш хилла со. Полностью цо дуьйцуш дерг хьа а хезаш цунах. Тешна-кх со. Делахь, цхьа серьёзно бахьана дукха хӀумаш-м дийцара цо цига дийца бакъдерг дийцича. Кху чу ца варло, аппаратура ледара йолуш. Кху чу чу веанчу микрофон болх ца беш, иштта хӀумаш хуьлу цунна. Цундела цигара Ӏедаллиг юха-юха повторять до, дехар до. Шайн цигара беллой бу Сурсаеве. Даже Владимир Владимирович Путину обратился, чтобы пацанам купили нормальный iPhone 17 Pro Max, 2 терабайта память. Желательно оранжевый. Чё, Виктор, и потом мы на связи постоянно были. И всех мулов тоже, всех, кто там мулит, им тоже iPhone Pro Max, 2 терабайта, хуес, оранжевый цвет. Потом мы могли бы уже нормально общаться. И они бы нас мысленно вывели бы на верный путь. Оранжевый. Ну, модный, он, да. А, понятно. Юй, юй, хайч, юй, юй, штурма, да, тебе, я понял. Хасхасов, хьо Къуръан деш вуй? Муха деш ву боху, хӀун ду? Къуръан деший ахь, Къуръан деший ахь? Ша дерг боху ахь? А моццал деш, ала суна цхьа. Частично деш хас. ХӀинца 18-я сура дагадогӀу хьуна? ХӀа, догӀур дац. 4:24 дагадогӀу суна. Уггар коьрта дерг ала мегар ду хьуна иза. До рузбане воьдучунна доьшуш долу сура дагадогӀу хьуна, рузбане вахале доьшу кхин а баккъал лелаш волчо. Дагадайта, дадай. Цхьа йиъ рассказ ю-кх аса тӀехь. Сура Кахф дуй, пещера олу цунах. ТӀаккха? А хьадеш, дагадайта, баро хьуна. Коча веана хьо суна, хӀинца соьга. Короче, цхьа гуттара цхьа хӀума даккхочух тера хета суна хьо. Не, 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 вац хьуна, хӀун дуьйцу хаьа, дер вац, ас хӀунда доккхуш ду. Со хьадийта, дагадаккха, со дагадайта хьуна. Со хьажий цӀа вахчий, со космосе вахчий тӀаьхьа ца кхиа ву со цунна. Короче, цхьа ши стаг ву хабар дуьйцуш. Дуьйцуш ма ву со, цхьа ши стаг ву хабар дуьйцуш. Цхьана стаге боху, цхьана стаге боху. Короче, сан дуккха накъостий бу, хьайчуьра бахам сов бу сан, да сан. Иштта цуьнан кемш хилла, виноградник кемш хуьлу, тӀаккха юккъе охьадиллина Нева хуьлу, река. И ша дерриге и хӀума цуьнан делларг АллахӀ хуьлуш ву, и стагана делларг. ТӀаккха и стаг олу, шен ца моьтту сахьт тӀедогӀур ду аьлла, я гӀазкхийн маттара, я не думаю, что настанет час, олий дуй. Если меня возвратят к моему Господу, то я там обрету нечто лучшее, олий. И олу и стага вукхуьнга. ТӀаккха важа дӀаволу сразу, цуьнан дуьхьало я. О, ахь иштта элира дона, сайл дукха хьайн кӀентий бу, элира, хьайн сад чу ваханчу хенахь, ахь хӀунда ца алара, так пожелал Аллах, АллахӀна лаьара кхара иштта хила аьлла. Хьоьга хьаьжча аса, Далла накъост ца, АллахӀна, я не приобщаю сотоварища к Аллаху, олий, дӀаволу и накъост. И он намного лучше, чем твоё даст мне тут суд, олий, и стаг бехке волу-кх. ТӀаккха и стаг вац кемшега. Юха ваханчу хенахь шен кемшка хьаьжча, аса мела доцца дуьйцу дона. Цуьнан кемш халкъ хуьлуш ю. Халкъ хӀунда хилла, цо ма-аллара, хӀара суна АллахӀ делла ду ца аьлла-кх цо дуй, так пожелал Аллах ца аьлла-кх цо эццахь. А со дӀа Нохчийчуьра хьавеана ву. Суна Нохчийчохь нахана санна баьлла сингаттамаш гина адамашна дуй. Ткъа вообще цецваьлла со иза доьшучу хенахь, ничего себе аьлла дац, эцу тӀехула, эцу тӀехула, оцу стеган хӀума халкъ ма дина хьо вон аьлла. А догахь волу Путино, я найду управу на Аллаха аьлчи, хӀума а ца дина цо, ла Джак вам не поможет аьлчи, хӀума а ца дина цо. А вукхо просто и дош ца аьлла-кх, так пожелал Аллах аьлла дац. И дош ца аьлла аьлла, цуьнан виноградник йогӀийна, ша мел долу ма халкъ дина. Кхета ца бохучо, кхета, кхета. Нийса ду, нийса ду. Кхета ца бохучо. Дика йина параллель яра, и бакъ ду. Дика йина яра, оьшуш меттехь йина яра, и бакъ ду. Кхузигахь комментарий оьшура халифо еш ерг. Гуш мац, ламаз тӀехь хир ву моьтту суна иза хьаетарехь. И ветеранс олуш хезийра теша суна иза. Цхьаммо олуш хезийра суна, и жима саг вацара, по-любому. И Махмуд Банк ас хьахийра ас иза. Йо, хьахийра ас, къинтӀера довла. Иза цхьаммо олуш хезийра суна, дела, ветеранс аьллера теша бохуш ву со. Гуш волуш мац я ветеран, я халиф, цхьаллиг цхьаъ гуш мац уьш, вистхуьлуш, хезаш вац. Бехк ма биллиш, цхьа резкая тема юкъа вартан. Ибрахим Айтул лоьхург ладогӀалаш дика. Имран Усманов в 92-м году по обвинению в нелояльности к новой власти Джохара Дудаева провёл в заключении 12 дней. لا إله إلا الله. Это что такое? Это кто? Имран Усманов, иза баккхал йиш йолуш хӀума дуй теша иза? Ибрахим, хьо-м жима хилла хир ву цу хенахь, вот кто постарше, может, они лучше помнят. 92-й год, да. Не, не, а кто это? Имран, кто это? Усманов, Имран Усманов. Ца хаьа хьуна? Привет. Гечделахь, ца хаьа суна. Дагадоуьйтуш. Илланча вацара, хӀу яра цу локхушег. Дуккха эшарш ю-кх цуьнан доцца дийцуш, вац. Цхьа такой, цхьа здоровый волуш дегӀан, цхьа полный волуш. Да, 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 Ножай-Юрта. Цхьа бох корта болуш, цхьа чесан иштта. Да, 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 вочу ву иза, Дала гечдойла. ХӀа, хӀа, Дала гечдойла, Дала гечдойла, Дала гечдойла. Вийца лела суна просто цӀе. А, бакъ саг вара иза. Нормально. И яцар «Свадьба в Малиновке» озвучка еш, и ву-кх режиссёр озвучки. Ну, цара массара и най лулахошна чу а кхойкхуш, озвучивать йойтуш, нохчийн маттахь «Свадьба в Малиновке» гиний хьуна, Ибрахим? Гина дера, юха потом мя. Цунах Ӏама а вел, оха а ма йора озвучка. Вот, магнитофонный, вот. Магнитофонный ши видео хьаэци. Иштта. Короче, оцуьнга 12 сутки яккхийтина боху заключение в 92-м году из-за нелояльности к Джохару Дудаеву. Их упали вообще. Ну, видимо, антигосударственное, ну, или антиправительственное что-то такое было. Нелояльности Дудаеву боху, и цӀог дайар ду сразу же. Сразу же подтверждаю, что это нелояльность. Дудаев кто такой? Лояльность, нелояльность. У нас действовал закон, а не Дудаев. 12 суток в заключении цуьнга дойтуш хилча, иза чӀогӀа цхьа серьёзный бахьана хила деза, иза махкана. Ну, без разницы, хьан варе да вай шола, хьа, если ты нарушаешь, тебя привлекают к ответственности. Это же, наоборот, признак демократии. Не панибратство. Бо серьёзный бахьана хила деза, бо, Ибрахим. Ну, его же там же не пытали, не издевались над ним. Ну что, 12 суток провёл, вышел домой. Не, ага, Скорпион, 12, 12 суток муха яьккхина яц, вопрос не в этом, хаттар и дац лично. Из нелояльность Дудаеву и муха определить. А, ты где-то на заборе вычитал какую-то информацию, и хьавен эту, втираешь эту дичь целый день сегодня. Вот смотри, вот смотри, сходу твой проброс, твой проброс, ты должен был уже изначально сам усомниться в этом. Хотя это неплохая тема, наоборот, чтобы её поковырять. Усомниться один шик, хочешь, истерикш не надо закатывать. Да, да, чтобы поковырять, это, наоборот, хорошая тема. Поэтому тут надо смотреть сразу на вот этот момент. Это что за 12 суток нелояльности Дудаева? Это что за хрен закон какой-то? Если у нас по улице Ленина мог, да, по улице Ленина мог закатать рукава, Айтукаев бохуш, Казбек с этого, что ли, со Страсбурга откуда-то, укайца, Кадыров, чё, дика кӀант ву бохуш, интервью шелца. Этот Айтукаев, он рассказывает, я вообще и сун милуца знать не знаю. А какой-то брат тухцун ца гламурный. Цуьнгара интервью йоьчу. Но это по барабану. Этот Айтукаев заявляет на видео, что он с этими подвёрнутыми рукавами, они выходили и по улице Ленина могли пройтись и кричать: «Джохар козёл». И им за это ничего не было. А им не было ничего, там, ума, это терроризировать. Микрофон, ай, лахас. Ас вай форум чу кхуьйсина шуна цуьнан зама, эшар йолчу, шайн дагаваьлла волчу чу а ваьлла, хьовсур шу. Ва чу ваьллина хиллехь, цхьанна где-то отметить не хила дезаш ма ду, за что ваьллина хилла, 12 суток хӀун дан яккхийтина, каких числах это было, там что-то должно быть. Где-то на заборе кто-то что-то написал, да я не знаю, там. И разбирать это, блядь, хӀунда ваьллина хилла, и Дудаевна вист хилла, там, это всё пурга ерзина. Начальство хӀун ала ас лоьхург в итоге? Мне же надо отчитаться. Всё, не прошла, не прошла, да, приманка не прошла, другую давай. Проброс, проброс. А? Проброс не получилось. А, вообще-то, эл ца оьшу. Да, да, а, эл ца оьшу, мы сами. Алло, 29-й, слышно меня? Как слышно, приём. Проброс. Номер йонса дӀаяздина. Проброс не. Оцу номер тӀе хьатогӀа, Ибраим, оцу номер тӀе хьатогӀа. ДӀаяздина ма ю. Проброс не прошла. ДӀаяххьай и хуй из белорусский номер просрочен. Что, Беларусь, а ма ву вообще, в смысле, дӀаяккха? Украина, вара, Беларусь, а во, непонятно там что-то такое. Управление, управление КГБ Беларуси, номер латин. Картоп, хьагула сезон. Цар аьлла ма ду соьга. То вообще-то Беларуси, во, ещё швецу. Если что, хуза белорусец, митинг еш, Лукашенко вообще зачморить еш, оцу акцешкахь хилла, так что меня там сразу Эх, на я хотел месте. Тебя обманом заманить. Я хотел, типа, вот, Да, да, цундел, цундел не вариант. Когда Лукашенко туда пинком под зад, тогда уже самими белорусами просто исключительное отношение. Картолге хӀун алар, бульба алар. Бульба. Уьш хьагуллина ца вахана, цига сезон ма ю как раз йоьдуш. В том числе, цхьа жима копейк хи гецар теша. Финансирование хӀума перекрыли, аша заза Греф хӀума ца йо, шадолу ахча хьаоьцуш, Тесли, хӀара Ибрахими, Халифи ву, жуьгташ хьадоьдуш долу. Хьо нормально метте дӀа ма ца воьду, ала ма аьлла, под мост, Афганистан, иза ма ю иггу. Цигахь кхо бутт, я всё лето там был, айтул, цигахь вообще лаца хӀума яц. Цара Госдепе ван, заявление дадим. Не, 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 эцунах уже ца тешон, циг дӀакхаьчча юха ца вогӀу уже. До того, дика долуш юха ца вогӀу, боху, айтул, дика долуш юха ца вогӀу, боху. Къамел дац цунна тӀехь. Законна меттиг ю-кх иза. Цига дӀавахана юхавена, даже гӀаскхи бу-кх цига гойтуш. ДӀа а бахана кхин. Не, представь, вопрос муха хӀотто от нелояльности Дудаеву. Цигахь иштта яц, ещё бы было бы. Ибраим, Ибраим. Кхет со, кхет, это хорошая тема, это хороший проброс. То есть это как, знаешь, бидъа есть, плохой бидъа, который как там зуькуш туда-сюда. А есть хорошая бидъа, это там Коран юкъедаккхари, разные, короче, там, ну, и типа того, хӀуманаш, навскидку дагам ца доху. Иштта, как это, хороший проброс, этот проброс, он хороший. Сама тема, вот интересно, лояльность, за нелояльность Дудаеву. Дудаев, нелояльность хили Дудаев. Мила ву вообще. Я бы ещё понимал бы, если бы, ну, мила ву боху, понятно, президенту, но президенту нелояльность хила, и хӀун къамел ду. Но понятно, если бы он хуярся, что-то бы там, какие-то ругательства или угрозы какие-то в адрес президента, там что-то такое, Цунах кхетар вара. ХӀара, короче, нелояльность. Типа как Кадыркини, Путинини санна, свой русский мир на нас, короче, проецировать деш. Иза ю иза, кхета, точно. Операция проецирования русского мира на чеченцев. Это уже лелош дерг ца го, ИбрахӀим, Дала. Эцун даже хьол старый хилла йолу запись цу юкъе уже подделывать еш, юкъе хӀиттош, отрывок шариӀатти, хӀунех динарг, цунна тӀе ца язош. ХӀума дац цара. Тахана я ма ю возможность, технология позволяет. А вай, мы живые, мы знали цуьнан мел йолу выступление, кхин буквально хӀунца тӀехь ма дийрделла овш хийца. Это, естественно, ерш ладугӀучарна уши развесили, для них это так и есть. И ала гӀерташ вара со, и публичный стаг ма варий, тӀаккха цара йина йолу забар, цара дуьйцуш долу хӀума дерриге а наха вовшах цхьа передать деш лелош ма дарий, тӀаккха цхьа вроде безобидный адам дара и, дац, тӀаккха нахана иштта нормально хетара. Ӏимран вац, ас санний, цхьана актёрий, овш подвал чу а буху, цхьа хӀума ца хилийла вайн. J'ai tout dévalisé. Mode glam, club ou crazy. Vas-y, bien sûr. Судить хьагайташ, вац, нету их таких. Не, цо цхьа хӀума ца кхийсина, и нахана. Regarde. Fais ce glou. Хеш ма ву со, вуй? Хьажа, хьажа, хаа царна. Хаа царна, и чӀогӀа дешёвый хӀума дуй иза. То есть Ӏедал дуй, цунна цхьа нелояльность проявить йина аьлла, саг чу волуш вала, мел дӀабелла пал бу цигахь бохург санна ду и вай троллить деш. И шадерг хуушехь, церан шайга дукха, церан шайга. Тахана полностью сценарий, первый тӀом гӀазкхи арабовлари, цигара дийна дахь вай уже поминутно, пошагово разобрать ма йиний, муха Ӏехина, цара лелийна кортош дахар, нах идбайтар, мел лелийнарг тахана эццу юкъе хилар, хӀунца а при власти цхьа а лохуш вац, цхьа а наказать веш вац. Это мы знаем уже, цхьаммо дийца а ца оьшу. Хьо Мухьаммад вуй, Ӏарбой дин, это нам ещё куда бы ни шло. А ер свежий ма ду вайн, гина свидетельш ма буй вай оцу хӀуманна. И то они умудряются оцу юкъе, гойн вайн юкъе разладе. Прекрасно кхуза ара а бевлла цигахь, ведда ваханий, Турци охьахевшиний, кхуза лелаш волу Закаев, цунна юххе берш. Царна ха ма хаьа, поминутно аьлча санна, уже цхьаммо через кого-то передать дан дезаш доцуш, кхетий хьо? Ну, таханна вай цӀахь йоьдучуьнга ма хаьа вайн, дӀабохорна 43-м году вай бехкенца бохийна, хӀунехь динарг хӀетта мел болу тӀемаш иштта пропаганда а еш, хьадахкош, хьаялош ма ю и поколение. Айтул, бехк ма билла, Айтул, цхьа хӀума эр дара ас. И муьлхха хӀума дуьйцучарна, оцу Ӏарбошний, оцу Мухьаммаданий коча ма воьду хьо, и хӀун ду давана? Овша вайна тахана гучу ца бевлла, кхетий хьо? Тахана яра хилла ма дац эцу 15, 20, 25 лет. ХӀума даже, оцу хӀуманах Ӏехалаш хилча, куда мы катимся? Живой свидетельш, цхьа через кого-то передатчикаш боцуш. Цигахь мел дерг ган а гина нах ма бу а кхузиге Ӏаш. Юха иштта Ичкери, хӀунехь динарг бохуш, даккхий къамелаш деш. Юха а шарӀ, юха бу и бакъ ду. А шарӀ застать дина, а шарӀ ган ца гина вайн? А массарна а гина нах ма бу. Суна-м гина, и бакъдерг дийца деза. ТӀаккха, что тут дальше говорить? Никархо, Никархо, цхьа хӀума хоттур дара ас. Хьан канал тӀехь цхьа сурт дара, цхьа кафе Такбир аьлла. И муьлхачу гӀалахь ду и кафе, хаьий хьуна, муьлхачу гӀалахь ю хаьий хьуна и кафе? ХӀу ю, хӀу сан канал тӀехь, хӀу кафе такое? Хьан канал тӀехь, хьан канал аьлча, радио Маршо юй, кху тӀехь, Халифи канал тӀехь цхьа сурт дара, кафе Такбир аьлла. Цхьа даьккхина сурт чу диллина. И муьлхачу гӀалахь ду хаьий хьуна, и кафе муьлхачу гӀалахь ю хаьий хьуна? Дела, и хӀу Такбир кафе ю, цхьа юьйцуш. Ну, и Таброс юй цхьа канал, сан дуй, иза дика яцара. Канал сан дац. Но, бехк ма билла, да, да, но, да, да, но иштта цхьа иштта гина, цхьа канал сан даций, хӀара со кхузахь ваций, ас хӀара ца дирий, ас со хӀун динарг ваций бохуш, извинить лелайша, тахана гечделайша бохуш. И тема вообще тӀехула дӀаю. А канал иштта, собственный дац хӀара. То есть, кхузахь ас сан луъург деш, или лоьхург шен луъург деш. Просто как бы дика проброс яра, полезно. Я лоьхург дац кху тӀехь шен луъург лело йиш йолуш, я са дац, я цхьа иштта общественный гӀуллакх ду хӀара. Просто как бы пользуясь случаем дара иза. Цхьа хӀума сабар де, хас. Ас аьлча сразу цига хӀун, царна коча хӀун воьду аьлла, хӀун аьлла аьллера, Мухьаммадани, Ӏарбошни аьлла. Элира-кх, резко там проскочило у тебя. Элла, элла, и бакъ ду. Цхьа мелла а хӀума долуш, сразу же церан коча вуьйду хьо, цунах царна интересно долуш хаьттира ас иза. Оцу Никархога цхьа хӀума дӀаалийталахь соьга, хала дацахь хьайна. Никархо, бакъала, да, и нийса дацара ас аьлларг, хьан канал, яр вообще-то, яр радио Маршо олу канал хьенан ду, вообще понятие яц сан, цхьаъ и ду, шолгӀа, цхьа проброс еш, Радио аьлла хӀума дацара ас. Маршо, вообще автор Радио Маршо — это Госдеп. Можешь везде это поинтересоваться, это рука. ХӀу тӀе просто админ куьй лелош йолу, админ кал соьга а ю, там лоьхург а ю. Иштта, ас буккху чохь. Массо всего шийтта хӀума яц хӀокху админ кал, шийтта кхой. Аса бохург иштта, цхьа раз хӀума ала гӀерташ, цхьа дагахь хӀума долуш, иштта аьлла дацара хьуна ас и бохург дара сан иза. АхӀа, хьан цхьа ахь аьлла хӀума дац иза. Иза, и, мила ву, Пушилин вара а вийцина вай цхьа. Воккха стаг, хӀун дина стаг бохуш. Хотя я и сегодня призываю Владимир Владимирович Хуйло купить всем по, да, купить всем по 2 терабайта 17 Pro Max. Призыв продолжается. То есть, чтобы лучше работали, чтоб пацаны лучше работали. И тогда они будут ещё покруче. Уже я сам, короче, поверил в некоторые вещи. Уже, видите, многие уже поверили вот в эту информацию. И я сам уже начинаю верить в это. Не, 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 со цхьана информаци теш вац, цо аьллери, цо дуьйцург абсолютно Дала хьакъ кхоьллина, цхьаллиг цхьа дош хеташ вац со, хьуна бакъдерг дезахь. Либо иза цхьа шланг ю и, или же цхьа полезный идиот ю и. Кхин агӀо я яц цигахь. Ас иза, и сурт дацара ас аьлла долу, и кафе Такбир аьлла, Халифи канал чохь а дара иза, хӀокху Маршо чохь а дара моьттуш ву со иза. Кафе Такбир аьлла цхьа даьккхина сурт. Иза хоттуш вара со, и муьлхачу гӀалахь ду хаьий шуна аьлла. Шайн хӀун чо жоп лолаш? Вильнюсе дац те вокзале, Вильнюсе вокзале ду моьттуш ву-кх со. Маршалла ду, Авак. Кафе Кабул яри те, суна цхьа Кабул йолуш дан. ХӀаъ, тӀай кӀелахь яра. Яц, кафе Такбир аьлла яздина яра-кх иза. Цхьа повар сурт а диллина. Хо, цхьа тера вац, хо, шо оццул важный дацар дон. А Ӏитулег аьлларг дара, соьга чӀогӀа важный хӀума дац. А и ма олу, а и ма олу аьлла. Ала, ала, Худари. ХӀокху хьажла, адама, гӀазкхиш ахча ца делча, ахча доцуш Ӏаш ду, пенси хиларе, кхуъ хиларе, иштта вон хьолехь ду адам. ТӀаккха тӀемах чекхдаьлла а ду, лазийна, дагийна, Ӏовжийна, массо а кепара. ТӀаккха юха оцу юкъала, цӀеллиг цӀа вайн хила доцуш долу хӀума дац вайн, цхьа зуда йийча, дуьхьал ши стаг вен везаш, оццул сий долу хӀума дуй вай, нана ма яй массерий, ткъа и вай сий дойуш, вай сий халкадеш, вайна хӀумма хаа ца хаьаш, суна а цхьаьна, суна а ца хаьара хьуна. Ойла юкъа охьайиллина, нахана хьалха бегга нах хьешаш болуш, цкъа а цӀа хила доцу хӀума, гӀопп-гӀипп, гӀопп-гӀиппане гӀажмаш еш, юха цуьнах дерг доцург дуьйцуш, и деш ярий, и юхкуш ярий, важа юхкуш ярий бохуш дац. Юха и зуда плюс йоккха ма яй, стагга воккха ма вай, и сакхт веш волуш, дӀадоьдуш цхьа ирча хӀума дара вай цӀахь. Ткъа и дерриге вай дацара, и лелош долу хӀума. Иза вне чу еана цхьа идеологи яри, вайна йовзуш а йоцуш дац, вай йоцуш. Йоьзначул тӀаьхьа цецвуьйлуш, вай, хӀара иштта дара хӀара бохуш. Иза догӀана дагахь дисина ду массарна а, и дагара муха дер ду, суна ца хаьа, атта до Делан къинхетамца деха дӀа ца дахий, дӀадаханехьара сих оцу халчохь вай дохкуш долуша, вайна тӀекхосса, вайна тӀедилла гӀерташ бара уьш. ГӀехь беххам делара вай иза юкъахь, бакъдерг аьлча. ДӀадечу герз, схьадечу герз, етташ гӀажмаш олий. Цундела и вай доцург вайна чу хьовзийна хила дери, массарна а цхьа чӀогӀа дагахь дисина ду и ду, цхьа чӀогӀа новкъа ду и. Тахана шен чуьра доьзалхо вац, цуьнан ахь и бехке а волуш, нахана юкъахь еттари, ала дешна бахьана ас иштта. Ахь и ша чохь волуш еттари мел йоккха разница ю хаьий хьуна, сайна тӀехь хаьа-кх суна. Сайн ваша сайна иштта дӀаса тухучу нахана. Хьо ваьлча воккха эр ду хьо. Воккха ваша сайна тухучу нахана. ДагадогӀу суна ай. Нахана юкъахь ца тухуш. Дийца оьшу суна, дагадогӀу ай дийцан. Хала хир дара-кх суна. Суна дагадогӀу ай дийцан. Дисан. Суна дагадогӀу ахь и дийцан. Суна дика дагайогӀу и истори ахь йийцан йолу. Ас хӀинца цхьа хӀума эр ду хьоьга, Даде. Вай нохчийн гӀиллакхаш дуй, вай нохчийн гӀиллакхаший, гӀуллакхаший, вай Ӏедал эр ду-кх цунах. Оцу Ӏедале кхочуша цхьаьллиг цхьа хӀокху дуьнен чохьа цхьа хӀума дац, я дер ду аьлла ца хета суна. Цхьаъ и ду хьуна. ШолгӀа, цхьаьллиг цхьа динна вай нохчийн гӀиллакхаший, гӀуллакхаший, Ӏедалций догӀуш ду аьлла ца хета суна. Аса сайна ца хууш галваьлла, муьлхха хӀума ала а тарло, соьхьа шайх цхьа мостагӀа ма велаш, ас бакъволу боху шуьга, вац шуна со мостагӀа, шу мостагӀа вац шуна со. ХӀара хӀун я, хӀинца и ахь юьйцучул и запись яра-кх, оцу цхьа нохчийн зудчунна тӀе гӀаж етташ, и цхьа къотӀалгӀина, и цхьа бӀижнаш гонахьа а евлла. Лазайо шуна со бохуш, со мохь оьхуш лаьтташ, нана лойла ма то бохуш, тӀе гӀаж етташ. Ӏад эр ву сан, хӀумма эр дац ас. И цхьа. Хьуна дуьхьал дац хьуна. КъотӀалгӀина хӀума ю и? И ца хилчи, со валийталахь, Даде. КъотӀалгӀина ша хӀума ца хилчи, и хӀума дойла дац адамо. Цхьа яхь йоцуш, юьхь йоцуш, гӀиллакх доцуш, ца сон, цхьа хӀума а доцуш йолу цхьа яхкел цхьа Иван юй гӀазкхи, цо дийр доцуш долу хӀумаш ду оцу наха лелийнарш. Уьш вайн массарна а хууш ду уьш, вайн массарна а гина а ду уьш. Суна понаслышке хууш хӀумаш а дац уьш. Ас айса застать дина хӀумаш ду уьш. Жима вац со тахана. Ала, Даде. Цуьнан цӀе шарӀ яра, и цунна и хӀума дуй, вайн чу ден долу. Цхьа хаза, цхьанний Ӏарблой а ца бовзара, ле церан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ца до, Ӏама а ца довзара, ле и Къуръан тӀехь дерг хӀун ду ца хаара дона, цхьа ши-кхо дош алар доцург. И цуьнан цӀе шарӀ бохург ю. Иза эс тӀехь вай Ӏеха а деш, хьадалош хилла, вайн чӀогӀа ледина хилла вай. Цундела новкъа ду байсам, оцу Айтулина и хӀума дац. ХӀинца цхьаболу нах и хьехош болу дери, и хила деза бохуш. Вообще дона, и дош а даккха деза, вай чохь лелаш хила а ца деза, и дош а даже дуй, оццул ген даккха деза ду-кх. Да-да, ахь бохучух со кхета, ахь бохург нийса ду, аса-м и Айтулли олушан забар еш ха аьлла дара иза, цхьа серьёзно хьалаьцций аьлла хӀума дацара, и бакъ долуш ду. Ахь бохург нийса ду, да, и бакъ ду, иза Делахь ду. Иза дӀадаккха дезаш ду, ахьа-м цхьаболчу наха боху, иза хӀинца а хьехадеш ду, цхьаболчу наха хилла-м ца Ӏа, сан хетарехьа, цхьа 90%, возможно, 80, цхьа 100% дукхах болчу наха хьехош ду, иза ма-дарра дерг дийца деза вай. Дукхах, инзаре дукхах болчара хьехадеш ду и хӀума. Дера ду, суна халахетарг хӀун ду хаьий? Со дуккха а воккха ву, я уже муха, не по цхьа ког каши бахьана вац со уже, по горло аьлла каши ву тахана, кхана са хуьлинга валахь аьлла, иштта со хан йолуш ву. Иштта оцу хенахь, иштта ламаз дичи а, марха кхаьбчи а, сагӀина хӀума елчи а, аса лелош дерг бусулба дин ду бохуш, хьавена ма вуй со, кхетий хьо? Таханара хьан гучудала доладелча, акхара хьол Ӏа а хевшина цигахь, петушатник йина цигара хьакхойкхуш, вай даш, вари даш лелийнарг, уьш голубойчарел хуже бу бохуш а дийца волавелчи, тӀаккха уже шек вала волавелла, а пхьарма тоцчу дуьхьал чу воцуш, цунна неӀалт кхайкхиний, цунна Айтул, Делан неӀалт хуьлда царна. Ас юха а боху. Хьо хези ас бохург? Делан неӀалт хуьлда царна, кхин хӀун эр ду царна? Амин. Цундела вай Ӏехадала йиш яц, таханара кхин а сиха доьдуш ду. Яц. Дийца дезара. Хьай, тахана иштта сайн семья чу, делахь, яра делахь, маьждиг чуьра ара ма бовлаш бохуш, лелийна тахана олуш хӀинца цаьрца тӀом беш Ӏаш ву-кх со. Кхетий хьо? ХӀокхахь башхалла хӀун ю хаьий хьуна? Цара вайна пич боьттина, а вай ма-дарра дуьйцуш ду-кх и. Цара яздинарг дуй, иза ма-дарра дӀадуьйцуш ду. Ни тӀедетташ дац, дӀадохуш дац. Цара дӀа ма яздарра, дӀадуьйцуш ду-кх и, дуй, и ду. А вайна цара пич боьттина Ӏехийнера. Цундела и вай нахана дӀакхочур дацара те аьлла, ладугӀуш болуш, цхьаволчо вукхуьнга дӀаолуш, иштта даьржар дацара те аьлла, дӀадуьйцуш ду. Да-да. ДӀакхочур ду, дӀакхочуш а ду. ДӀакхочур ду, дӀакхочуш ду бара ас. Ду де, нах-м Ӏовдал ма баций, бакъдерг дийца деза, цхьаболу нах-м оцу хӀуманна тӀехь цхьа вообще упереться а дина цунна, кхин цхьа а хӀума гуш а доцуш хьуьллиги, цхьа говр хуьлу-кх иза, цхьа бӀаьрган дуьхьал хӀумаш хӀоттайой, боковой зрение цунна дӀайоккхуш, миса хьалха а бина ца гойтуш, иштта дӀабоьлхуш нах а бу, бакъдерг дийца деза, уьш инзаре дукха бу. Амма хӀуманна ойла еш а, тӀаьхьа гӀерташ а, лууш а, хьекъал кхочур долуш а дуккха нах бу вай, и бакъ ду. Айтол, ас бохург хӀун дара хаьий хьуна, ас-м и цхьа забар еш аьллера, и, возможно, цхьа нийса ца аьлла а хила тарло ас иза, ца а суна, ну, амма дагахь хӀума долуш-м ца аьллера ас и, Ӏарбошний Мухьаммаданий коча ма вуьйту хьо аьлла, иза алар ас, хьайна цхьа иштта дагахь бала-м хӀума далахь, къинтӀера валалахь суна. ХӀинца Ӏарблой бац, хьалха суна мел чӀогӀа святой нах хеттера хаьий хьуна, сайн бийцина, гина а боцуш, церан гӀиллакх-гӀуллакх дойуш доцуш, соьга вай цӀахь бийцина, татта вай святой нах хеттера суна, бакъ ма догӀу. Юха хӀокхахь и святой нах бен бац вай нохчашна арш тухуш берш дац, урс дуй, и детташ берш, и Ӏарблой бен бац, суна селхана святой хетта болу нах бу-кх уьш. Иштта Ӏехийна хир бу-кх важа, ахь буьйцуш болу нах буй до, говрана дуьхьал лаьцна, прямо дӀабоьдуш, кхин хӀума гуш доцуш дона. Уьш иштта тилбелла хир бу-кх уьш, со ма вара, уьш чӀогӀа нах хеташ. Тахана хӀокху Европехь урс мел туьхург Ӏарбло хуьлуш ву-кх дона. Ле Ӏарбло агӀо дӀавирзина хуьлуш ву, ле ша Ӏарбло хуьлуш ву. Иштта ситуация ю, Просто дойш дацара кхойни. Да-да. Да-да, хьо а вара иштта нийса дӀавоьдуш, оцу наха дуьйцучуьнга ла а доьгӀуш. Со а вара, кхин дӀа верг ша верг а ма вуй иштта дӀавоьдуш. Амма и хӀума вай дийца а даьккхина, нахала а даьккхина, дӀахаийтича, возможно, невозможно, а скорее всего, дукхах болу наха и хӀума туьллур ду, хьовсур бу, мичахь хӀун аьлла, хӀун ду, муха ду, нийса дерг хӀун ду, муха аьлла, махьрам муха ван веза, яр, важа, дуккха хӀумаш ма дуй цигахь вай хаа ма хаий. И хьовса болабелча нах кхетар бу дера, дера кхетар буй. ЛартӀа верг-м кхетар ву, Ӏовдал верг-м цунах-м дан хӀума дац. Халиф везара вайна хӀинца кхузигахь, хӀинца оцу хӀуманна тӀе печать туха. Цо эр дара оцу хӀуманах лаьцна шена хетарг. Вистхуьлуш мац и. Дерриг хӀун, Хьасан, Хьасанов. Ахь тхуна видео гина баккха хьайн зудчун. Вай цӀахь ду, тхуна шариӀат дӀахӀоттийначохь, букъана гӀаж еттачохь чохь видео яра. Ас тхуна хьалатийначохь дац, хӀара телефон ю, бугӀла карахь йолу. И цхьа маьӀа кагъеш яра-кх аса, дац, со чуьра ара ца ваьлла, и, хӀокху телефон ю, чат чуьра. Эццахь тӀедаьккхина ца гӀара суна цара и хӀумаш, да? ХӀетахь, Француз, хьажам ца хаьа суна, и цунга дуьйцуш а даже до того хала хӀума ду иза, и бакъдерг дийца деза, хьажам гуттара а хала дара иза, да, да, действительно, и бакъ ду. ЧӀогӀа хала ду и хьажа а цунга. Оцу зудчуьнга и йоккха зуда охьа а йиллина, цара тӀе гӀаж етташ, гонахьа лаьтташ нах бу, бош нах бу бохуш баш. ЧӀогӀа инзаре доккха хӀума дуьйна иза вай дӀа ойла яьлча, ойла даьккхича делла дӀа ду. Нохчий бу бохуш болу нах гонахьа а хӀиттина, тӀехӀоьттича гӀаж йолуш нохчи зуда охьа а йиллина, иза суна ца, и инзаре доккха хӀума ду-кх иза. Цец валам ца а суна, цец ваьлла эккхал хӀума ду и. Хьажалахь, хас, сайн кхин дойуш доцу хӀума ас боху, собар дойуш боху ас. И къаркъа молуш волу стаг вац цара гӀошах гула а дой, цхьаьнгге хьоккхал хуьлу, вукхуьнга хьоккхал хуьлу, цхьа олу ду-кх на троих, на двоих олий. ГӀош ду, гӀуь оьцуш ду, а вукхо цхьанара эца а эцна, шена тӀе цхьа сом доккхуш ду. Ас боху, цкъа дуьххьара эцу нахана цхьа шекар тӀоьрмиг, цхьа дам хӀума ло боху ас тӀаккха. Еццан суна гина дац, цара етташ ду, еттан, йиттан аьлла хезира суна цхьана зудчун. О, и хӀума де боху ас, нийса ма дац цара. Шу леладо дона, шайн цӀахь бераш долуш ду, Ӏаш долу адам, цо муха кхаба деза уьш дона, цо хӀун дан деза боху. И ала ас бакъдерг аьлча. Ну, Да-да. И нийса ца кхетар суна, уьш дойуш дацара суна, дуй, соьга харц дерг дийцина хила яри, гучудаьлла суна тахана. Да-да. ЛадугӀалахь цхьана хӀумане. Вай оцу Нохчийчохь масала боху ас хӀинца и къаркъа духкуш ца хилча, и къаркъа мала лууш волу стага цо милла лохчу районе, ца хаьа суна, соседний регионе вахана а, эца а эцна мер ду и. Иштта дуй? Молуш ду-кх, иштта ду-кх аса, цхьацца шен самогонка деш ву. Дела, бакъдерг мер ду де. Хьалха молуш вац, де хӀинца молуш вац, и просто ца дезаш адам хила ма хуьлий, ца деза суна, дац, де хьалха ца деза суна. Ну, цо а гӀаж йиттина, а саг тола гуйта. Ас дуьйцург, эцу хенахь сайна дойуш дацахь, ас боху, цкъа ас нахана цхьа хӀума дӀало боху ас тӀаккха, нийса ма дуй боху ас, со бераш кхаба ца деза, сайн хьекъал царна и дуьйцуш ву со, суна ца дойла и шарӀ, цу хенахь хӀун ду ца хаьа суна, керла хӀума ма дарий иза, цхьанне лартӀехь хууш хӀума ма дацара, дукха болчарна. Ас бохург-м и боху ас эцу нахе, эй, олий, собар де, аша хӀун леладо олий. ХӀунда аьлча, ла, масала, шина стаг дуьхьал, 12 адам даьллачунна, ла ма ца ло, дукха ма бу уьш, уьш а ма бу шайн цхьа гӀора долуш бу, лата хууш верг хир ву, цаьрца тийса ца ло, веанца-м лалор вара дика лата хууш верг. Но 12-нца лар ца ву-кх, тӀаккха собар де, и хӀума де аьлча, Тхан карахь дац, тхоьга хьаяьлла боху, хӀинца кхидӀа ещё больше, выше ву. Юха цига вац, цигахь кхидӀа цхьа выше хуьлуш ву. Вай хӀара хӀун ду, дамонар, бардак ма ю хӀара боху, иштта и хьекъал дара-кх дона. Шаръ юкъа ма даккха ца бора ас, вай кийча ма дац бора ас, ахча дацахь, хьалхе ма до хӀара, иштта дара, но совсем юкъа ма даккха ца бора ас. Ас бакъдерг дӀадуьйцуш ду. Со ма ву чохь Ӏаш, цу заманахь. Ну, нийса дац бохура ас цаьрга дона. Ну, тергало ца дира дона. Адам дуккха хилча, хьо лара ца воккху дуй, ницкъалций или дешций дац, цхьамма цхьаъ олу, кху важа олу дона. Хьере а ваьккхина, тентака а ваьккхина. Но тахана хууш долу хӀуманна царна аьттехьа дохуш дац. Цигахь сан нана хила йиш, сан нана хила мегаш яра, хьан нана хила мегаш яра, сий дойуш ду цуьнан дуй, дуьне мел ду дуй, тӀехьежош камераш ю, камера ца хилла вайн тахана гуш а хир ма дацара, может, ас аьлча ца теша там бара, хӀунда аьлча соьга аьллера цхьана зудчун йиттина аьлла. Суна ца хаьа и яц а, ну, со тешера, суна пичботта вукхарна оьшуш дацара дуй, иштта аьлла. Ну, суна хала хеттера, суна хаьара, и гӀаж йиттина йолу зудчунна хӀусамда веллера хаьара суна, цуьнан ялх бер дуй хаьара суна. Цуьнга цхьамма къаркъа деллехь, хӀун еллехь, ну, ас цуьнах лаьцна аьлла дара, ас аьлларг нийса ма дац аша деш дерг, йо, аьлла, сайн бойшачаьрга. О, шайга хӀун бахьа догахь уьш бохуш дац, стрелкаш дӀаса ца хьежабо, и хӀума дара лелош дерг. ХӀара бардак ешан бохура ас, нийса дац шуна. Но, оказывается, хӀара вообще дохуш ца хилла, цхьаннега цхьана а гӀур вайца. Вай мел чӀогӀа дика Ӏаш хилчий дац. И ду-кх шадерриге велиса. Маршалла ду массаьрга. И хӀинца вайна оццул и къаьхьа хетта долу и хӀума. А шайн йолчарна моццул къаьхьа хетта хир ду и, моццул гӀо хетта хир ду царна и. И моццул сийсаз ду и. Вайна оццул сийсаз долу. Зудчунна тӀе иштта куьг кховдадо. Вай нохчийн Ӏедалехь, Ӏадатехь, и муха нислуьйла и. Кхин цхьа хӀума дара. И маца год дара, и хӀун хан ю я? Суна гина и хӀетахь, терго йоцуш ца дисна сан и, но и год хӀун дара те, дикка хьалха ма ду иза. Шина тӀаман юкъахь дара кхин. Шина тӀаман юкъахь дара. Дуьххьара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа дара и 100%. ТӀаккха и дуьххьара, тӀаккха и дӀадолучу хенахь, и ваххаберш чубаьржина хан ю-кх и тӀаккха. Чубаьржинчул тӀаьхьа. ДӀадоладала-кх и. Уьш шайгара бац, шариӀат ю, уьш яра, уьш Ӏедал беллар бу бохуш бара лелаш, шайгара лелаш нах бацара. Рейдаш еш, и нах леца а лоьцуш, царна тӀехь и таӀзар деш берш уьш бара. ХӀора Сулейманов вуй, Францехь волу. Цо дӀахӀоттийна йолу судаш, цигара кӀентий бара уьш. Сан алар тӀаккха ду, вай готтар бусулба хила чӀагӀло хан юй и вай? ХӀун ду ца хаьаш, муха ду ца хаьаш, хӀета иштта чӀагӀло хан. Аьллачунах нийса кхеталуш те, хӀетахь вай и чу деана, вай готтар цхьа нийса новкъа долчух, хӀетахь ваххабисташ баьржина хан. И хан ю моьттуш ву-кх сайн тӀаккха. Вообще, в любом случае. Ваххабизм яц, ваххабизм. Иза чӀогӀа яржа йолаелла дуьххьара. Цхьа иштта яржа йолаелла, цхьа как бы, да, цхьа эза боцуш бара хӀорш, хӀун муьлш бу хӀара, кхара хӀун юьйцу, кхара юкъадехнарг хӀун ду, ду. Цхьа наггахь бен ца хуьлуш нах. Остальные все воспринимали их как, ну, что-то не совсем то, что у нас доселе было, но, однако, как бы в нём тоже плохого ничего не видели. Цхьа иштта воспринимать еш дара иза. Цундела раз-раз аьлла, буддизм яржа йолаеллара. А вот после того, как Гуьмсехь пал хилари в 97-м году, вот цул тӀаьхьа уже всё, хийцаелла настроение шу, цхьа негативный дӀайолаелла. ХӀорш муьлш бу, хӀорш хӀун аьллинарг ду. Короче, уьш цхьа керла хӀуманаш юкъадахьаш бу, туда-сюда аьлла. Именно и противостояние уже, цхьа, короче, агрессивный цхьа выговаривать деш, цхьа цумаш. Вот иштта дагадогӀу суна и картинка. Конечно, по всей республике дийцалур дац соьга, но так, со своей, короче, колокольни, со своего ракурса иштта гина ду-кх суна, например. ИбрахӀим, хӀуъа хилчи, низам 2002 ду-кх дуй, в действии. Низам 2002. Полностью низам 2002 тӀехь ду-кх вай. Хьадийцира. Окху милаш бохуш, Ӏеламчу. Особенно массарел чӀогӀа цу тӀехь Тузик ву. Шмакови Тузики. Шмаков вай брат ву, мусульманин. ТӀаккха цуьнан брат Тузик самый чӀогӀа цу тӀехь хилча тӀаккха Шмаков ма хуьлу. ХӀара, муьлш бохуш, хӀара Пушилини, хӀара разный, Чингиз ши, хӀорш цигахь хӀун де, и цхьа проброс мукъан е цигахь, и Шмаков муха дӀалоьлича ву цигахь, 2002 низамаш принимать дина, уггар чӀогӀа кхузахь Ӏаш волу Пузик вуй, аш раскручивать веш волу. Просто цхьа уза мукъан хьахвайш цигахь, Шмак аьлла иштта. Цхьа технично иштта пробросить вайш. Бадиг дича опасно ду шуна иза иштта. Шишанах ларвала везар ву цул тӀаьхьа, но цхьа технично иштта пробросить дича далуран дара шуна. ИбрахӀим, а Тузики, Чингизим шайш переписка шаьш Ӏаш ма бу? Цигахь цхьа зуькъ церан цхьа платформа. Бу, бу, коллегаш, коллегаш ма бу уьш. Важа цигахь болх бина ву, цигахь болх бина хьавеана ву важа. Уже на повышение, как бы, командировать вина. ТӀаккха важа цу бухахь висина ву. Иштта хӀума ду-кх. Вовшах шайшна теман шаьш иштта дац, через это посыл еш. Болх дӀаболийна цу шму. Ну, жизненная необходимость ду-кх это. Вукхо ца го технично на миллион. Отработал на миллион триста. Так, если к нему придерутся там спецслужбы Швеции, туда-сюда, я кинул кадырку на миллион триста, это и финансы ещё. Там знают, как это с этим аккуратно иштта проброс йина. Хьуна, суна вай дагадогӀур доцуш, цхьанна а агӀор дуй цхьа. Хийла ещё хӀума ду цигахь дӀадоьдуш, закулисно иштта. Мы так просто поверхностно бен гуш дац вай. И кхин цхьа хан яра-кх, дечиг-автоматаш а эций, иштта цхьа гӀеххьа Ӏаржалла йолаелча хенахь ара йолуш молодёжь. Хьуьл гезлойл хуьлу хаац суна, иштта цхьа краю дӀахӀиттий, и бензовоз, нефть кхоьхьуш берш хаац суна, разный, эца машинаш тӀехь болчаьргара цхьа сом йоккхуш, тими, ши тими хаац суна, пхи тими, иштта по-разному нисло бахара иза, дуьйцуш хезира суна в то время. ХӀетахь суна, ИбрахӀим, суна хьо, хьуна звание елла суна. Со никто ву, но всё равно суна елла и. Дочун кхин звание елла суна, вукхун кхин звание елла суна. Шайн кепара, хӀетахь иштта цхьа низам галдаьлла, иштта цхьа Ӏана дахана, чувуллург чувуллуш, подвал чохь кхобуш, иштта кхин-кхин чӀогӀа галдала доладеллера адам. ХӀетахь и хьенан лар тӀехь дара, хӀетахь, Ӏо воцу бажа санна, иштта цхьа галдала доладелла дара кхин. Шуна массарна а и хан дагайогӀуш хир ю. Иштта хӀума ду-кх, иштта, ца хаьа суна. Оццахь цхьа пискарик схьа а луьйш. ХӀинца и хьалаьцна волу и пацан вообще цхьа бер ду иза. Шен йолу хан юй цул а иштта. Ваьхьна массарна а гуш, на результат вахийтина. Юха тоьхна тӀепаза вай и дац, мича ваьхьна ца хууш. Да, хӀинца и, кто это такой? А представь, хӀара главный туз дац, иза цуьнан директоре, цо болх бина организация, цуьнан брат а волуш. ХӀара пискарикаш нарабатывать беш, хӀорш кӀел а кхуьйсуш. ХӀинца аса-м, царехь-м кхета со, оцунах в курсе а болуш, лелаш берш бац, царехь-м кхета со. Ну, хӀорш буй цхьа иштта, цхьа тузик, хӀара эларе, вукхо важа эларе, цхьа быдлакаш ю, цхьа на результат йогӀучу кхаьрца, цхьа пискарьё, цхьа группа чу буьйлучу, тузик боьха хӀума ю олий, юха шена седа тӀекхоссийта как бы дац. ХӀинца он видит везде тузика там чморят, тузика якобы чморят, иштта цуьнан чӀирнаш кхайкхош, а, всё, хӀара хӀинца падишахи, короче, мостагӀа ву, кхунас иштта хӀума ала деза. Все враги падишаха, ему, тем более личный враг ву аьлла билгалваьккхина хилча, ас хӀинца цунна хӀума аьлча, суна цхьа октябрёнский значок кхоьссина, цхьа значок тӀекхуссур ю, цхьа звёздочка кхоьссина, цхьа хӀума. Иза цхьа нормально ду бохуша. Они не понимают, что кто такой Тузик, кто такой Шмаков, кхара и хӀоттийна йолу сценарий, кхара и дуьненна хьалха внутричеченский, как будто бы междоусобица йолуш санна дӀагойтуш долу картинки, юхара ша верг идеализировать вина. В чеченской среде нету, кроме шарикатчиков и подрусских, вообще другой какой-то стороны нету. Иза ду цигахь важно дӀагайта дезаш дуьненна. К этому ша верг подвести его еш ву. Ткъа цу тӀехь нормально болх хьа ма бина кхара. А вот хӀара пискарьё, хӀокхара хӀорш кхета а ца кхета. Действительно, иштта. Они не в курсе даже, цхьа рядовой. Сиксочи, цхьа разный стукачок ши, кху чу разный чу оьхуш, цхьа боьха дерг ала гӀерташ, цхьа чу лелхаш берш, шайн дагахь оцу тузикан царна цхьа боьха дерш дуьйцуш, чу лелхаш, дӀалелхаш. Они показывают вот такую картинку, короче, как будто бы цхьа нохчийн разборки есть шарикатские какие-то маджахеты интернетные, тузики там и по Европе всей. И, короче, вот эта сторона, кадырковская, якобы Кадырка сам по себе. ХӀокхара царна чу етта, типа, Кадырка, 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 Кадырка бохуш. Кхин дуьйцуш хӀума а дац, как бы русские там ни при чём, это всё Кадырка. Русские, они хорошие, они вообще добрые, толерантные. Они до того даже не скатились, они же вот не они же строят мечети, ну не они же на бутылку посадили Милой Темир, вот этого пацана. Это же не они, это же сами шаьш нохчаша деш ма ду иза. То есть, как будто бы эту всю систему русские, не русские замутили, мы находимся не полностью в их тисках. Оказывается, вай кхузахь иштта цӀогдойуш лелаш ду, вовшах чу етташ на ровном месте. Цхьаболчарна иштта хеташ, вукхарна иштта хеташ, иштта дан хӀума доцуш. Оказывается, всё финансирование, вся военщина, которая в Чеченской Республике находится, всё вот это движение, оно, оказывается, русские просто ни при чём. Они как бы просто так оказались где-то там каким-то образом в ненужное время, не в нужном месте, иштта, значит. Так где-то сбоку, иштта, с прицепом. А всё, оказывается, у нас вот у самих происходит. И это приемлемо как раз для мировой общественности, потому что им нужно нормально газ вытягивать, там, нефть вытягивать из русни. Пускай они там вверх ногами ходят, нам всё равно и эти, и эти больные. Мы хотели вон из этих сделать людей сюда, там, запустили их к себе, они здесь, когда приезжали, все были светскими какими-то, да, там, даже шортик юьхьан лелаш, цхьаберш иштта. Уж слишком светский, да, но там полиция ца дай, постехь дехьа вали, милирование шо и так, коьрта боьршна бохуш. Цхьа разный, короче, иштта под кефиров косить деш, хӀуза, иштта чекхбевлла болу, юха раз ял, вообще шайваг хьайра а ваьлла. Юьхьанмаьждигехь зударший дӀа а къевлина кхузахь. Вообще, да ма дацара кхузахь юьхьанмаьждиг дӀакъовлуш. Ӏарбой даже цецбевллаш кхузахь, хӀорш шабаш юьхьанмаьждиг тӀехь дӀа а къевлуш. И шабал Ӏарбой возбудить бина, короче, вай возбудиться а дина цара. И кхечара туркош возбудиться а дина, боснийцаш возбудить бина, ша через вот эти, хӀокхарна русский дилларш ю хьан чу етташ, хӀокхара и русский дилларш царна дальше дӀа чу етта, иштта дальше тухуш ю кхара. Та иштта дерьмо полностью, показали себя дерьмо, вот. ДӀахьовзичи а, хьахьовзичи а, ша носитель дерьма, дерьмо юкъера хьалавала лууш вацахь, да нахрен ты нужен, лучше там тебя на портянки поменять, там на нефть, на газ, на что-нибудь. Хьай дӀалела. Просто ахь цхьа жима шаг вправо, шаг влево, кхузахь на месте хӀума дой, хьай цига путинский гарем чу дӀагӀур ву хьо. Султанега хатта деза, Султанега. Вари муфтий Лубянский вац, цо йина йолу обращение, комментарий еш Султанега. Со нахана мила ву хаьа, со мичахь деш ву хаьа. Соьга хаттийша, цаьрга кхечаьрга ма гӀеттийша, бахара цо. И хӀун дара, ас пропустить дина. Представь, Ибрахим, математикана, цхьа диканиг учитель вена, математика хьеха дац юьрта. Цу юьртахь волу учитель хилар тӀехь хьехархо вац, цунна хӀумма хаа ца хаьа, аьлла, цхьа кхечу юьртара далахь, городера далахь, цхьа математика учитель нанять вина школо. ТӀаккха важа ву-кх, важа учитель вац, важа недоучитель математики, сельский. И ву-кх иза берашка арабоцуш, эй, цуьнга ла ма деха, шуна и мила ву ца хаьа, со ма ву шун юьртахо, соьга ладегӀа, соьга хатта боху. И тарделлера суна цо дуьйцург дац, и цхьа видеообращение яц, и атеисташ, ваххабисташ боху. Формат полностью разносил, говорит, на гуйца, там маска. Лама. Салах ве, салах ве. Всё, всё, бехк ма била, юха ца. Интернет, пускай лагерь. Со вистхила волавелча, дог лоха, со ду, сразу, Москва ма ду, шо. Эла, ма тамашийна бу уьш, арабовлуш дац, шайн дош дац, дахьахьа, дахьахьа. О, нохчичо, охо бах, распростёр переводится бах, до индех во, Закир Найко, хӀоъ ду бах. Уьш муьй, Ӏарбойша хьадийцийта уьш, цаьрга ладо, ой. Церал чӀогӀа Ӏарбой мотт хьо, и дӀагӀуттуш дац. Дин тӀе а лоций, и шахьада а далой, и всё. Ты попадёшь в рай, аьлла. ТӀаккха шайн рай чу ца вахай, чу ваха дуй, шайн отмазкаш ма лелайой цара, дуй. Шайн дин защищать деш, юмаш дац, юмаш кхуьш, кхуьш. Важа кад буьйчу вукхо бакъвала, шура малина бах. А вукхо кад чу а йоьттина малина бах. Шен цӀа хуур тӀуьллигаш дукха юьйцу да, наха дац. Мича ваха, чохь верг дӀаваха. Хей, бакъалла эр, цхьаьна связь юй вай халифица, СМ-ца, голосовой. Сайниган дӀаюьйш ю и связь, Абак, со-м ларт вист ца хилуьйту чу хьалха, юкъара ву со. Кхо саг, цхьанхьа рейде вахана, ну, чё-то, цӀа чу а ваьлла, цо къамел дерна а цхьа чё-то, цхьа тамашийна резко дала, дикан дайлара. О, халиф веш. Чохь вуй, хӀинца кху чохь хезаш вуй? Мичахь ву те, кхо хезаш ма. Мело, мелор Айтал чувел къамел деш, шу къамел деш. Иза ван, халиф веш, цуьнга виссал гӀерташ вара. Ну, цхьа е СМ, е халиф, е важа ветеран хезаш вац кху чохь тахана. Ӏуьйранна, по-моему, халиф веллина меттиг. Занят, занят яр, бара даимна телефон чу гӀуйна. Хьан йиш ма ца гӀуй. Балха бу, некъа бу. Ван веш, ван веш бу. Со тахана целый день балха волуш, эцу сайн мукъа хан ма яьлла чу а яьккхина ладугӀуш ю, цигара цӀа веача. Вахана хӀинца как раз чу кхаьчча, со по дороге интернет дӀайолуш, хьайогӀуш, чуьра ара кхуссуш, чу иштта ладугӀуш. И занятар бу-кх уьш а. Цхьа хӀунда чу ваьлларг оцунна, хӀунда запомнить ца йи ас цунна, вера, сахо вара, цхьаъ мара. Юха чӀогӀа оцу ахветташ дуьххьара вистхуьлуш ву ша кху чу, халиф, халиф мичахь ву цхьа. Чё-то в глубине подозрения у меня щас появились. Ву хеттар, хӀумма дацара, халиф хьава суна ца бехча. Держите меня, семеро, бохуш. YouTube чу хилла, оцун голосех терра яцара цхьаьнга, тидам бара те, чё-то. Цхьа учитель вара-кх цу чу, ваьлла физик, химик, пхьарматтина луьйш. Нет, нет. Вайна, походу. Мелор ба, мичахьор ба, Айтул, и цхьа загадка ма ца дуьйцуш, цхьа хӀума конкретно дийцан тӀаьхьа. ХӀунда кху чу ваьлла цхьаъ вара, цуьнан юха иццалик суна ник араваьлла, аса дика къамел ди цо ша. Цхьа Хасанов варий иза, Булат, цхьа Хасанов варий, цхьа Хасанов варий. Хасов вара меттиг, Хас, Со варий, со варий, со варий, паник ма яккха, со варий. Со-м уже ахьа дукха хетча, аша хьан ца вогӀуш, цхьа хӀума тусадала. Панике дойла, тхо мича хуьлийла шу, хьан цӀе дан ца йогӀуш, нохчаш ду, цхьа кхетар верг, цхьа цӀе язъяла хӀума цига, цхьа турпал Ӏела. Араваьллера со кху чуьра, араваьллера со кху чуьра. Со-м уже ахьа дукха коьрта вуьйхуш, хьан ца везаш, Дала, хӀума-м дац те, аьлла, шек ваьлла вара со-м. Цхьа задание дӀавахна цига ма. ХӀун дина? Цхьа задание вахтина саг мац царна тӀе тешнабехк бан, кхидерг дан аьлла, уже поневоле коьрта чу дера суна дуй. Кху чохь ву, Айтул, Айтул, кху чохь ву халиф. Хьуьллиг хенахь со силнаш хьийзадеш. Ва вистхуьлуш ма вац тӀаккха, сан хӀун гатдайта? Айтул, Айтул, хези хьуна со? Хезаш ву, Дала, къинтӀера ваьлла, ну, поневоле йогӀу мыслиш, тахана зама юкъа иштта. Йо, йо, аса-м ладугӀу. Шен кийрахь нохчий дог долуш, ша шена нахана таг хетам, доккха хӀума дан деза, бакъдерг деза, ша шена таг хеташ волу таг вуй, цо цӀаллиг цӀа дийр долуш хӀума дац хьуна ахь дуьйцург, и хӀума суьйца дохуш хӀума дац хьуна. Со хӀокху чуьра иштта дӀабехкина-кх вайн юкъера тешам, хӀун дагадо вай? Я, буьйцуш болу нах бу ша таг волчу, иштта и тагри а боцуш, мел дукха баьржина хаьа. Не, не, хас, Хьо кхета веза хьуна. Хьол ши кӀира чохь дехка, цуьнан чохь яа а юуш, мала а молуш, Ӏе а Ӏийна, эцу Бельгера дӀа а вахана гостинице, 18, ме 70 раз йинера, урс диттина вийний. Иштта хӀуманаш хезча уже поневоле ларвала волу хьалха нахчий за 200, 300 километров цига ву аьлча, кхарккхалой дӀа а воьду. Дела да, дукха хӀун даг ду? Айту. Айту. Айтул, Ӏа бохучух со кхета, Ӏа бохуш дерг нийса ду, и бакъ ду. И бакъ ду. Иза Ӏа буьйцуш болу и нах буй, хӀинца хьуьллиге цхьа кӀира чохь а даьккхина хьуьллиге, цхьана Франция, Бельгия, оцу юккъехь цхьана хиларх и хӀума, и цхьа нохчи кӀант цхьа Нохчийчу вуьйш. И хӀума суна дагадогӀу иза. И санна долу и хӀуманаш хьахезачул тӀаьхьа хийла дага да мел ца дезарг дагадогӀу, и бакъ ду. Вон мел дерг дагадогӀу, адамах тешам буй теша олий, иза а дагадогӀу, и бакъ ду. Со аравалар бахьана, со личный сайн цхьа канал дина, через канал чуваьлча мелла а гӀоле долу дера, и канал дӀагӀоьртинера со, и дам ца хиа суна. И кху чохь хууш цхьаъ валахь, суна и хьехар дан, и канал муха дан деза, оцу каналан динийра ас, цу чухула, оцу канал чухула хӀинца хӀокху канал чу муха вер вара со, ала хууш цхьаъ валахь, аьлча суна доккха гӀуллакх хилла кхунах. Канал дуй, хьажал, канал дуй, аса баге айцу. И канал дуй, и чували цу канал настройкаш чохь, ши канал настройкаш юй, и чували, я, не Telegram настройкаш, а канал чували цуьнан настройкаш чохь. А и он паблик юй, короче, волцунах публичный ду, и канал закрытый долчу дӀадоккху. Цига ши положение. Частный канал дина ас. Ага, частный ма де. Важа де, ше иза йолуш дуй, ше канал цхьа, и хӀокху цуьнан цхьа ссылка. И ссылка лохьун цара. Вот, и публичный хӀотте. Да, публичный, паблик олцун. Вот, публичный хӀоттийча, тӀаккха через него чу. Публичный хила деза канал, деза обязательно. ХӀаъ, хӀаъ, иначе хьо эцу канале чу ца валойн, сайга публичный канал ю. Мегар ду, давай, хьош со. Просто окху ден тӀе даьлла-кх уже, дуй, подозрение. Ден тӀе ма даьлла ду, чӀогӀа ду. Даьккхина. ХӀунда нисса дӀахӀоттийна хьай зорг. Антитеррор бехкамаш юкъе янтирма религион, религион. То есть религион, религион, религион. Тор, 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 собар де, хьо хеш, хьо цхьа чӀогӀа вон хеш ца къаьста хьуна дуьйцург. Зор цхьаьна вуй, хьо кхаьрга дика дежаца дошу. Окей, хӀинца хези, хӀинца хези. Хьо хеш ву, ну, хьан и дукха чувствительность лекха хьалаьккхина ас микрофоне. Мега вай йохуст. Сада, и ма хаза маьждиг ду хьан цу тӀе? Зой, центральный хьалха, тадалли хилла ду иза. ИбрахӀим, хакхар сан боху ду хьан? Эккхи вен по-братски, бисмилла. ХӀун санна? КхагӀ зорг сан берш буй хӀокхара держаться ду шуна аьлла. Дика держаться до аша. Вон, вон ца В смысле? Хьан муьлш бу аша а буьйцуш берш, тӀекхиъ вен? Хьан цу тӀе тӀеэзан кхо элп даш. То есть ты сам причислить винуй со окончательно? Собар де, Айтол, Айтол, собар де, ИбрахӀим. Хьай дог ойла хӀинца, чётко, твёрдо скажи, хьо КГБшник ву аьлла, со и ву боху а? Типа, иштта гучу ваьлла ца ваьлла, хьо шу ваьлла. Религион. Вац хьуна со хьоьжуш. Со хьоьжуш вац хьуна. Просто хьай дог ойла, иштта твёрдо скажи, вот я там твёрдо убеждён, что ты там ГБшник, аьлла. Дела, оццул паранойя мац ца бабидич. Суна хаьа хӀун ду. Со ца хила, хӀун дан волу хьо? Войсарович. Ну, расслабиться ма дела. Муха? Канаев Гилари Бувайсарович. Лол, Дела дӀа де цхьа минута, собар. Ха, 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 со в тонусе ву пока что. Ну, ша КГБшник ца хилла, Ӏедало белхало ца хилла, со къинтӀера воккхар ву яккха массо а нахана Ӏалла. Ну, хьо ву аьлла или вац? Ахьа ву боху. Ас пока ву а ца боху. Ну, со хӀинца КГБшник вац, Ӏедал белла вац. Хилчи вайниг хила ца мега, например. Нет, вуй ваций, мы сейчас не это обсуждаем. Со ца хилахь, хӀун дан волу? Ну, хӀинца гина ваххабизм, ваххабисташ бац цара. Цара олу, короче, ФСБшна гучуволу шайн юкъа, машалла, наш попал в ФСБ вай. И агент ву засланный двойной. Детектор лжи хӀотта еза хьуна. Короче, мусульман Ибраим, Ибраим, ладугӀа, Ибраим, оцу бусурбанех и амал хьаийци а, динчу хаттарна жоп ца луш, уходишь в сторону. Проброш ма е, бош хьой проброш еш. Собар де, суба, айтулиг ба, айтул. ХӀинца мел волу Гебнюк вац вай къомах вайга. Иштта нормально. Цхьа хьалха нохчи къонах хилла. А юха на первое место шаьш нохчи хилари, нохчи къам цхьа иштта хӀотталори цаьрга. Значит, уьш вай агенташ ма хуьлу царна юкъахь, кхетий? ТӀаккха цара, наоборот, оцу Гебня юй, царна, как бы, церниг дӀайош цара. ХӀинца и муха ду, салафийча бац, царна иштта ду-кх иза тоже, хӀинца ас аьлларг дац. Царна иштта Гебня гучуволу, машааллах, Ӏуьйра. Вайниг хьажа ФСБ юкъахь ву-кх бохуш. То есть там не такое цецвуьйлуш, вай ФСБшник хилла аьлла. Ткъа вай дукха вон хьо. Цхьа иштта волу цара, цеца а болу, наоборот, машааллах, хӀара шелла а лекхара звание йолуш ма ву бохуш дац. Ӏийса Зорги подчинённый ву-кх, ток хьийзий. Просто цигахь проблема хӀун ю хаьий хьуна? Проблема Гебнюк яц. Иза просто так Гебнюк ца хуьлу-кх. То есть и полностью дӀаелла хӀума юй билгалъяьлча бен. Вот раз Гебнюк хила цуьнан вариант яц, вот и ду цигахь. Не жизнеспособная фантазия, что, короче, цхьа Гебнюк цхьа хир ярий, цунах цхьа адам хир дарий. И цхьа полный дӀаелла конченый цхьа мразь яц. Вот, к сожалению, иза бен цу юкъе цара, шайн юкъе ца юьту-кх цара, яьлла ца ю-кх. Пока хьагуш еш. Может, всё-таки есть там что-то, где-то как-то. Ну, пока хьагуш еш, хӀинца гой, гӀазкхи Гебнюк йиш яц, насколько мрази шу уьш. Шай полностью Гебня, ну, в 99-м году шаьш зданеш лелочу, шай къомах болу нах хӀаллакбеш шай чӀогӀа. И спецоперация йина хиъначул тӀаьхьа, они вообще, им как тӀехула дӀадуху царна полностью, кхетий? То есть это до того дерьмо такое, да, что она на всё готова пойти ради бабок, ради того, чтобы он в этой банде как бы пребывал сам. И точно так хӀинца вайна юкъахь берш а бац. Оццул цу гӀазкхаша вайна тӀехь дохкуш долу дечиг цу Гебнюк йиш, цара совместно полностью тӀехула дӀадуху царна шадерг. Главное, чтобы он у кормушки где-то был и сам на него это не распространяли. Насилие, там, геноцид. Короче, дукха, хӀун ю иза. Грустно хӀумаш ду и чувство, шайн дисталча хила. А белорусский КГБ при чём тут? Зоргин, он... Собар, Айтул, собар де, а со КГБ это же белорусский комитет госбезопасности. Белорусский, чер, ойла цхьаъ ю. Они не меняют каждый там президентов, на каждых президентов не переформатируются названиями. Они поэтому называются спецслужбы. Просто название хуьйцу, хӀунда хуьйцу, чтобы это, вот, например, царская охрана с самого начала, может, ещё дальше, там, хрен его знает. Царские охранки, ЦК и, то есть ЧК и чекисташ, потом НКВДшникаш, КГБисташ, КГБисташ, ЧК, ша йолу КГБисташ, ВГБисташ, ша йолу, и каждый раз они меняют, и каждый потом новый царь приходит, и те, что были раньше, они не несут ответственность за вот этих. Вернее, те, что новые, они за ту, те же рожи остаются, та же система, те же паханы, там у них всё то же самое, просто название поменяли, и сама русня, она также меняет название. Вчера она была царской руснёй, потом она советской руснёй, теперь она демократическая русня. И все эти дебилы, которые на это клюют, они ходят и говорят: «А, царский Россия йолуш вайна, иштта ма дарий», бохуш, да? «Советский Россия йолуш вайна, иштта коммунисташ ма дарий, и сталинец ма дарий, и цхьа хӀума ма дарий». Алло, 29-й. Если ты являешься правопреемником вот этого дерьма, и ты на всех, которые вы затащили туда, вот этих, свою тюрьму народов, вот этих народов, и на них ещё распространяешь своё авторство, да, своё доминирование среди них, то есть они принадлежат тебе, ты заявляешь, по наследству, то ты тогда должен и всё, бехк ма биллалаш, ма дара алар, говно, которое там они наделали, натворили над народом, за это ты тоже должен нести ответственность, ублюдок ты. А иштта цхьа трюкаш еш, они от этого уходят, от ответственности. Здесь у них на другие народы остаются права за ними, как бы, да, вот, вон наши деды вас завоевали, и вы нам поэтому принадлежите по сей день бохуш. А да, что деды там творили, короче, геноциды, это нет, это деды. У них тогда другое название было, там, чекисты, там всякие НКВДшники и так далее. Там, это Россия царская, это при царе, да, Горохе, там он вообще плохой был. И при Совке тоже там плохие были, вот. Иштта технично ю церан, чисто русская рожа ю церан, вот. Я, конечно, не хочу чувства нормальных русских, как бы, зачморить, которых я ищу с фонариком день и ночь. Я и мы все, наверное. Там, такого, как Милю Новодворскую, таких, как Милора Гвайдота. Вицлоксон, тюрьма чу велина. Навальный. Ага, на С вроде Милор, Вицлоксон. Он с Украины, а короче. Стамохин. Стамахин, Стамахин, таких как Стамахин. Короче, это не к ним относится, а к дерьму собачьему относится, которое, к сожалению, там масса. Иштта церан муцӀар ю, цунах тера ю-кх церан лелош йолу и цхьа хӀиллаш яц. А белорусы, они там вообще ещё не догоняют такие вещи, поэтому у них там КГБ остаётся КГБ, у европейцев там тоже свои спецслужбы, у американцев свои, которые несут как ответственность, так и правопреемственность за вот это вот все деяния там. А вот эти... А вай спецслужбаш дика яра, бра. Вай спецслужб при Ичкерии. Вай спецслужбашна Ӏуьрг даьлла. Ша спецслужбаш дийста верг вуй, иза шен къоман цигахь Путин я цигахь хьаьнга хӀу еллехь, милла Дудаеви, хьо Дудаеви дуьхьа лелаш, хьо, ахь как раз зачитать динарг дуй, не лояльно был Дудаев, хьо лай хилла, лояльный лай хилла хьо леллехь, конечно, хьо тӀехьа ши куьг тоьхна дӀа а йодар ю, так, всё, Дудаева нету, я был его лаем лояльным. Или Масхадова нет, я был его лаем, аьлла. ДӀа а едда, короче, цхьана под корягу заползти деш ю, и спецслужбаш бийста яц, и дерьмо ю. Спецслужбист валахьа, он должен до конца народу служить. Пока мы не проводим какие-то перевыборы, пока мы не проводим какие-то другие мероприятия, которые уже люди заменят эту систему, будут там уже официально кого-то набирать туда, выбирать. До этого времени в такой сложной ситуации для всего народа, да, когда в состоянии войны, когда вытурили из республики людей, когда там находящихся поработили, да, это назад в корягу заползти динарг. Саг йоцу ма-дарра дийцича. Иза юха цхьа хьаэцна, шайн спецслужбарий, со хӀун аьлла нагери, это уже тух-тух ю цул тӀе. Шен нормально до конца чекхвала веза шен къоман. Служи народу. Хьо адам далла, хьо цхьа къам дош хеташ валла. Хьо дудаевский лай лояльный, Масхадовый лай лояльный, там, я не знаю, кто ещё, Яндарбиевый лай лояльный хилли. Так, да. Хьо эца лай ял лелин, юха вед дӀа а ван дӀалучун. ИбрахӀим, хӀокху Википеди чохь хьаьжча, хӀорш бу, Салма Хасимиков хилла, Ибрагим Сулейменов хилла, Султан Гелисханов хилла, Департамент государственной безопасности ЧРИ аьлла ду. Уьш беллай, уьш дийна буй, кху чохь яздина ма дац, цунах лаьцна хӀума хаьа. Сулейменов предатель, все предатели. От А до Я. И Хасимиков ву, Гелисханов ву. Хасимиков, нет. Пушилин. Пушилин вуй цу юкъа. Элвина Заз. Хасимиков, Вина. Хасимиков. ХӀан, тӀаккха Гелисханови, ваша Сулейменови ву-кх дийна берш. Ац, велла иза, милый, Ибрагим. Сулейменов. Сулейменов. Ага, тоже предатель. ТӀаккха Гелисханов ву тӀаккха дийна верг. Гелисхан дийна ву, Гимси Ӏаш ву. Глава департамента Ичкерии а хилла. Глава департамента безопасности а хилла. Гимса дийна, а вуьтуш ву иза. Предатель иза ву, масала, чу надо, и рахь хӀун вахча бу вара. Знание. Первоначально, начально был ДГБ. Гелисхан Султан вара первый. А, ДГБ начальник вара иза, ас КГБ хилла, ас первый. Иза мила вара? Хамбиеви, цхьа кхечу дукха ший, да? О, хӀокху яздина ду-кх иза, глава Генштаба, хуй, департамента безопасности вара. Департамент государственной безопасности вара. ЙогӀар волчу хенахь. Аса марш вогӀийла, ма сагатдайта вана. Маршалла ду, айту, ас хьуна яйтира хьуна сообщение, яйтира хьуна. Да. Хезира суна. Йо, да. Яйтира хьуна. Ас еш, ца еш, хӀунда ца ваьхна уже. Цхьана мовлиде кхайкхина бецар. Да, да, тхо мовлиде, да. Тигры. Цхьана рейдин баьхкина хир бу. Пряникаш, кампеташ ийцар еш. Нет, нет, готаш ма безий ош, хьалха беш, тидаьлла лакхера хӀунца. Вай юкъа разведывательное управление аьлла цӀе ца тилла. Ош кхин карош бац, хьавогӀуш вац. Лоьхуш тӀаьхьадевлла ду-кх вай хӀунца. Гирисханови, мила вара, Хамбиеви, Кадырови, воккханиг старший, уьш цхьа птичка ю догӀу, прицеп тӀе а ваьлла, зударий цхьаьна арадолу боху. Стас, и Хамбиев иза вахе, Гирисханови. Перед войной дара кхин. Зударий юбканашка хьала а довлий, арадолу. Эсем, Эсем. Из Гирисханов куй божин хилла, оказывается. И цо сразу задний яьккхира цо. Да, хӀинца из кадыровский команда юкъа ву-кх. Точно, суна и велла мо таре, да, и суна тӀаьхьарина и хӀинца вовшахвелла, цхьа шо, ши шо, хӀинца 99-й годехь. ТӀаьхьарина суна 99-й годехь хезира, суна тӀаьхьа цхьа хӀума хезна дацара суна. Ца велла. Гина-кх суна, да, Волчу Султан. Цара гина-кх суна, ламанхо. Цара гина-кх суна, да, Цо цхьа ши-кхо шо хьалха ду моьтту суна. В любом случае, где-то 2005-2006 годехь цаьрца гина-кх суна, телевизор чохь, вецу меттехь. Бакъ ду, СМ, со в 2005-м ду, шестом, уголовное дело цунна возбудить дина, суд хилла, оправдать вина-кх иза. Их Махачеви Казбек, и ерг банда яц, иза хьалхе дуьйна, Казбек велла. Засланчаш хуьлуш дерг ду иза, да, скорее всего. Оцу гудон, оцу хенахь перед войной юккъанаш хилар, а долу зударий бу, телевизор чу вахана, Хамбиев, Гирисханов призывать беш вара, и Кадыров иштта призывать беш вара, и тӀом ма баьллина таппал, короче. Кхин цхьа а хӀуманна юкъахь а воцуш цхьа. Муха цхьа пассивная деятельность еш, первый тӀомехь чекхвелира, юха кхин должность йоцуш. Но в любом случае, цо возглавлять деш хенахь, Ичкери йолчу хенахь, ДГБ, КГБ хилира, и хаза нехан санна ответственный, хаза нехан санна информация йолуш меттиг яра-кх цуьнга кхаьчча цу хенахь. И до первой войны дара иза. Второй тӀом болчу хенахь хӀун должность, вернее, первый тӀом дӀабаьлла хан яцара между двумя войнами. И чу хӀун должность яра цуьнан, СС? Шен цхьа тишина вара-кх ламан ву цуьнга. ХӀун яра цхьа хӀума? Да, вот и даг догӀу суна, цхьа хӀумаш дуьйцуш, да, цхьа нах вовшахкхетча, нисвеллера со. Цо хӀума хаьа, короче, цхьа непонятно, цхьа тховхах волавелла шен къамел цуьнан. Со, например, 30 подтягиваний веана ву кху бахара со. А, даг догӀу со. Даг догӀу. Ламанхо, ламанхо. Цхьа минутан, цхьа секундан. Ламанхо кху яздина ду. С 93-го по март 2005 года возглавлял спецслужбы Ичкерии. Участник Первой Чеченской войны, бригадный генерал ЧРИ. По март 2005 года возглавлял спецслужбы Ичкерии. 2005 бая? Да, бах, март 2005-го. Ламанхо. И цу 2005 кхаччале дуьйна хас, ну, КГБ. Иза уже диа команды, он стопудово где-то такое с самого начала уже. Третий год, я дуьйна суна хьаетара уже. Но он от деятельности после Первой войны почти спецслужб до Милвар, Милвар, что было, Ибраим. Хултигов Ибраим вара вайга, леча дӀаваьлча, и хӀоттийра цара НСБ, юха дуьххьара НСБ хьа Абу вара, Мовсаев вара, Шелар. И даже первый тӀом боьдуш болуш хӀоттийра Мовсаев. Да, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа леча хӀоттийра, леча велча, цуьнан ваша по наследству Ибраим хӀоттийра, и вообще торчок яра, да, короче, цхьа вассар приходишь яц, первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа. И тӀом дӀа ма бора, дин сразу дӀа велира, Кадыров а, дӀа велира, аьлча, суна хьахетара, хьалхе дуьйна цхьаьна хилча тера дара. Со вистхуьлуьйтур вари? Суна накъостал вешар. Вистхуьлу. Мила вара суна кху чохь и нах, мила вара и суна и накъостал деш верг, и канал создать де аьлча? Ламанхо, хьо ма вацари? Делахь кхин баш накъостал деш доккха ма ца хьегна сан, и хьоьга и публичный хӀоттаде элира-кх иза канал, дац, тӀаккха кхин бай хьан чу. Публичный хӀоттаде ас и хӀинца. Оцу публичный канал хӀоттийна, ас оцу канал чу муха вала веза со? ГӀуллакх ма ца хуьлу сан. ХӀун ду, да? Короче, хӀун ду хаьий хьуна, пӀераьллеш дина хӀара Telegram яц, хьалха мочура канал, канал чу ло, на аккаунт переключиться да хала дацара. И цхьацца йолу телефонаш тӀехь и галдаьлла компьютер чу луний, цӀахь чу ваьлча, чӀагӀ вуьсу хьо дуй. И до лакхара кхо точка буй хьан телефон тӀехь, правый верхний углехь болу. А и кхо точка тӀе таӀийча, сразу, короче, хьан и цӀе хьаоькху хьуна цигахь уггар лакхахь яздина. Короче, показать меня, короче, вот в таком-то видео, или. Понял? Лакхахь. Хазяин. Правый лакхара угол. Оцу канал чу вела со. Ю, ю, ю. Вот хьажал. Кхо точка. Гуш долу экран дуй хьан хабар дуьйцучу хенахь. Цигахь правый, короче, кхо точка буй. Сайн канал чохь бу а я мичахь боху? Ага, чат, окно дуй. Ду. И тӀетаӀийча, и кхо точка тӀетаӀийча, меню хьаоькху хьуна, короче, хьаоькху хьуна. Хьаиккха, сан хӀинца йолу ник ю-кх сан вот кху чохь аккаунт. Вот и ник тӀе пӀелг таӀае, иза ник тӀе пӀелг таӀийча, короче, хьан канал хьаоькхур ду хьуна цигахь. Ник тӀе пӀелг таӀийна? Хьан ца яккхи? ТӀаккха публичный ца йина хьуна и канал. Значит, так. Цигахь хӀун ду хаьа, хьажал. ХӀинца вуй хьан ник я, вай сан КГБ вуй хьо, хӀинца мила ву, хьажал, КГБ. Положение вуй хаьа, уже цхьа бутт сов хан ю иза, ши бутт хила мега. Канал хӀара ю, хьан цигахь, допустим, суна сан канал цӀе ю цигахь дӀагӀуттуш. Ас иза тӀе пӀелг таӀийча, сан мел долу каналаш дац, сан аккаунт дӀаделла долу. Иза сан аккаунт дерриге целый список хьаяьккхира суна. Ас сайн луъург выбрать йой, короче. Канал хийца йиш яра сан. ХӀинца дӀаделла, хӀинца компьютер чу а ваьлла, ас через компьютер, короче, дой и хӀума, компьютеро дойту иза. Вот ахь иза компьютер чохь хийцинчул тӀаьхьа вуьсу хьо ду, юха телефон чу лучу волчу хенахь. Вот и телефон чу йолу и версия, и хӀума дӀадаьккхина цара, и так же, как и вот реакции, трансляция яц экрана, иза дӀаяьккхина цара. Короче, он курбина цара Telegram чохь. Сам гойту иза, ламанхо. Суна цхьа компьютер ца оьшу. ХӀинца хьежа-кх. Хьайниг хӀун телефон ю? Android ю я? Соьга Android ю, iPhone ю. Android цуьнан я, и тӀе пӀелг таӀийна, и хьайиллича, хьан аккаунт гойту хьуна я хӀун гойту хьуна цигахь? Сан шиъ и гойту, показывать как аьлла, харжиш ю-кх сан цигахь. Хьайн луъург харжиш ю, вот сан харжиш яц, ю. Дукха хан ю-кх сан харжиш ю. Соьга ца харжало. Сан вукху iPhone тӀехь харжало-кх иза иштта. Цхьа проблема. КГБ звание йоккха, лакхара йолчу тера ду. И юкъа, и кхин хуьлийла дац, и цхьа хӀума ду хьан цигахь, дац. Со чу ваьлла йолу, дац, тӀаьхьа чу ваьлла йолу, короче, тӀаьхьа вуьсу со, вай. Офицерский, офицерский ю хьайн КГБ, офицерский ю хьайн? ХӀинца и аккаунт ю цигахь. Астагфирулла, астагфирулла. Звук, динамика, шумоподавление, пригласить по ссылке, транслировать экран, завершить трансляцию. А, уггар лакхарниг аккаунт, тӀе пӀелг таӀийча, хьан канал, аккаунт шиъ хьаяккха езаш яра хьуна. Обратно выкидывает. Показывать меня как аьлла дац цигахь? А, вот, и суна показывать меня как выкидывают. Вот и юкъа ю проблема. О, КГБ-н генеральский йолчу тера ду. А хӀун дан деза? Что в этом случае надо делать? А, компьютер ю, компьютер лелош ву ю? Ю, ноутбук ю цигахь Ӏуьллуш. Вот компьютер чу Telegram программа скачать, из компьютер чу гӀони чу вали, из компьютер чу яц хьан из, хӀо чуниг компьютер связать я вон. Лички чу гӀойш, ши лички чу гӀойш. Короче, сабар де, на, вот, Да, да, не, короче, со лички чу там ма язир яц. Короче, я с компьютер чу дича кхидӀа уже из один чу да вусур вон. ХӀинца КГБ вистхила. Са и куточ. Нахо чо, къайла болу ца лаьа КГБ, но он ша дерриге гуш хила ма лаьа, как на ладони. Эн хӀу аккаунт ю. Ас наоборот, ас наоборот, лички чу мо бахар. Ладон, ладоншца. Цхьамма хаьттинчарна цу новкъа хьовзам ца беш, цуьнан цхьа объяснять деш волуш ма ву. Цхьаъ юкъа, важа юкъа, ала ца вуьтуш. ТӀаккха шайн ма-хуьллу лаг тӀера кхинаш тӀе а даьккхина, объяснять дан волуш цхьаъ ву, а шуна и гуш дац, плевать. Хьан лелочо гӀуллакх хала дац? ХӀа, хӀумма дац, просто и КГБ связь генеральский йолу дела, цундела хеттара ву хьо, бехк ма билла, алло. Ва цхьа жима чохь лерам хуьлуш ца олу цхьаъ вистхуьлучунна, хьан вистхила вуьту ма веза. Ламанхо, хӀинца и возможность тӀекхетий и премиум йича, эс тӀехь. Или хӀинца ахь ма-аллара, обязательно через компьютер и оставить то же самое аккаунт И S тӀехь нисинчул тӀаьхьа хьуна хьайн Android тӀехь тӀаккха пользоваться дала, да? Да, ас компьютер чохь хаьржина долу канал тӀехь ду, и канал хаьржина, а чу волуш, всё, а тӀаьхьа хаьржина йолчун тӀехь вуьсу хьо, Android цӀине чу волуш, хӀинца через канал чу вер ву. ТӀаккха и ара волуш а компьютер хьайца дӀаяхьа ца еза? А, цӀа хьайца ду. И сменить голос оцунций компьютер цӀине еза иза цӀа хьалха? А, иза хӀоттийчарна, граф олуш йолу. Масех ю уьш, я? А. Граф олуш йолу, Telegram тӀе хӀоттийчарна цу дойту уьш. А Telegram-е тӀе привязать йо или через бот мо лелош ю? А, ша Telegram, ша программа деш ду иза. ТӀе хӀоттийна йолу программа ю, цо деш ду иза. А. Маршалла ду шуьга массаьрга. Ламанхо, iPhone и аз хуьйцуш цхьа программа юй? Делай, iPhone со хила яц, а суна цуьнца дерг ца хаьа, и граф ахь цу тӀе хӀотталуш елахь хьоьга, хьоьга иза iPhone тӀехь дойтур ду цо, эм суна яц, ца хаьа. Хьажа цу граф мессенджер али, цхьа беццара Telegram яц, иза iPhone-ан йиний те. Граф и? Да, граф мессенджер йогӀу иза Telegram йогӀу, иза просто хьай йолуш йолу Telegram яц, хьан телефон тӀехь йолу Telegram ю. Цуьнан verify йо ахь цунна, хьайн номер цу чу язйо ахь, иза граф чу, Telegram чохь санна verify ца йо ахь, хьайн номер SMS хӀума йогӀу, да. А цо муха до, иза графо хьан SMS хьан сим-карти тӀе ца йоуьйту, хьан иза Telegram чу йоуьйту, цо оригинальный Telegram яц цу чу. Ламанхо, хьан Telegram обновлённый ма ю, ю? Мел долу хӀума дала ма деза. Йо, йо. А, кхо точка и хараш хьа иштта ца хилар, цец хилар. Со даже хӀокху тӀехь йолу телега яц Android, ас кхин бац лелош йолуш дела. Сан обновлённый яц хӀумар. Ну, соьга хийцало-кх иза. Кхин хӀун ду хьуна, тамашийна? Цхьа и пачхьалкх связанный дуьйцур вац шу со. Сан догӀуш старый телефон яц, сан ши жӀа дуьйна лелош йоцу. Цу чуьрниг обновлённый яцара, суна моттара ас обновить йина дела, ша дерг галдаьлла сан трансляци ца йолу, экран зӀамига ца дало. Алила и бахьана долуш обновить йина дела, галдаьлла-кх сан аьлла. Уьш старый телефон хьан а яьккхина, короче, латайина, и чохь йолчун цӀине хьаьжча, цу чохь ца хийцаелира-кх соьга иза. Нет, хӀокху ас и так, транслировать экран лаьтташ ду сан, показывать меня как аьлла, иза а ю лаьтташ и графа без проблем. Вот, и как показывать меня как аьлла графа лаьтташ ю, а показывать меня как аьлла графа тӀе таӀа йой, а аккаунт ю цигахь гуш. А тӀе таӀийча, ю, ю. А тӀе таӀийча, список хьаоькху, список хьаоькху. Оьккху, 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 хийцало, ас хийцина уже, прямо сейчас. Суна ца оьккху список хьа, и ю проблема. Ва, и ма тамашийна бу. Суна ца оьккху, со маситтанга хаьттина ас, со волчохь, хьайн Telegram хьан ялла да аса видеочат чу воккхуй. Хьан тӀе бен таӀийча ца оьккху, цхьанне суна, вот лично хӀинца суна вовшах берш буй, царна а цхьа а вац хӀинца хьан оьккхуш. Слушай, а хӀинца масала, сан Telegram хӀинца хьо Ӏаш пачхьалкхехь чу яьккхина яц, сайга цхьа по-халяльному чу яьккхина ю. Юха со сайн Telegramца хьо волчуьнга ван а веана, шу сим-карташ чу диллича, иза пал бийр боху, я кху ша бан ма беза нормально болх бийр боху. Суна ца хаьа, со тӀекхуьуш вац, ша и дацахь, кхин хӀун хир ду те аьлла, ойла волу со, и пачхьалкх связан ду те. Ну, да, не только там сим-карта, даима ма яц интернет через сим-карту чукхачча, через модем, Wi-Fi ма лелайой. Цхьа разница яц цигахь. Хуй, цхьана, хьо граница улле тӀекхаьчча, дехьа а вале, цигахь скачать ю хьан, сехьа вале, хӀума де. А границе вахийча, со нелегально Ӏаш ву со, покидать нельзя. Хезий, хотя цу тӀехь со ваьхьар вац иштта. Spaces олуш цхьа сайт, там, там. ТӀаккха ламанхо, начале бари болх хьуна ма деза, или Да, да, болх беш ма яра сан, дерриг сан аккаунт цӀе валар сан, канал цӀе валар сан, дукха дика болх беш ма яра, цхьана шарахь со лела ма йина ас болх беш. ХӀинца цхьа ши бутт бу, кхо бутт бу хьа цунна цхьа хӀума лела дӀадоладелла хӀокху. Полностью эцча санна полностью зачистка йина, юха восстановить йича. Я, телефон бехк бац иза, ас ма бахьа, ас хьалха лелийна старый телефон чохь ца бицу суна боху. Даже ас хӀун динера и старыйниг хьаллацале хьалха. Ара удалить йина Telegram яц, иза до старой версии, караен старой версии скачать йина, тӀехӀоттийна ма хьажа со цу цхьамма, из программой связанная дац иза. ХӀун яла, и сервер яла, хӀун яла, цаьрца связанный ду иза. Telegram Взломано хилла, взломано хилла и Telegram шу Spaces тӀехь хила еза, уьш царна тӀехь хьаьжна хир вац, хьан вац. Взломанный Telegram. Иза чу хӀитта вар вац, массо файлаш, там массо ма доступ долуш. Да, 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 нийса боху, цундела бац, иштта советовать дан ваьхьар вац со. Это можно, хьо цхьа лелош йоцург, цхьа информаци йоцург, кхечу телефонца дан мегар ду иза, а иштта личный не стоит, конечно. И санна хӀума, просто ца гӀа аьлла бахьана, яц Хьасаннига ChatGPT яц, и дукха уьш ю, искусственный. Цо дика хьадуьйцу хӀума аьлла ду хӀума, иштта хаттарш дича. Да, иза дика идея ю, иза ицц ма яй иштарчу метте. Хатта деза цуьнга, проблема хилча, хӀун дан деза аьлла. Суна-м хаьа, кхин через компьютер со чу ваьлча, гӀуллакх хуьлий сан, через компьютер проверка йина ас. Последний рубеж яра сайн, компьютеро хӀун до те аьлла. Компьютер чохь установить йина Telegram, и чохь свободно переключать йолу между каналами, ду, вот мобильный тӀехь ца вуьту цо. Трансляция экрана йо через компьютер, босо ма, компьютер чохь болх беш ю Telegram нормально. И суна цара хӀунда галъяьккхина, на мобильный телефон галъяьккхина цара. И трансляция ца йолуш ма бай цхьаберш чохь. Со ву дукха хан ю трансляция ца йолуш ву. Ткъа хӀунда ахь къамел деш, через интернет йина къамел деш ву кхо, вуй? Вон через интернет ву. Бакъ тамашийна хӀума ма ду иза. Вегиг Samsung ю оцунна тӀера. Делла бакъдерг дийцича, голосе, овшхийчи, кӀоргера хӀуманаш ца хаьа суна. Ткъа цӀеххьана ламанхо забаре дагадеънера суна. Хьо волу меттиг точно, точка хьабайта местоположение. Ца хьожур ву интернет чохь. Ас дӀа эр ду хьоьга, Кабул. Цхьа диъ гали, эй, цхьа диъ гали, каш долгуш йити. Кабул тӀайкӀело дон адрес, Кабул тӀайкӀело. Я всё лето там был, оцу тӀайкӀелахь, бухахь, тӀехула. Суна цхьа а ган ца гира. Нохчи цхьа бусург саг вац цига хьавогӀуш. Хьуна видео ца гина. Айцул, хьуна и видео ца гина хьуна. И тӀайкӀел гина, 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 ламанхо, гина, со а хилла царна юкъахь бац ца деза. Цу юкъахь лекха ас. Оцу тӀайкӀелахь вац хьо. Хилла хьо цига цкъа дӀавахана, хьан юха вогӀу вецар. Оцу бух. Шиъ ду цигахь, тӀай шиъ ду, вукхунах хилча хир ду. Ну, нохчи ца карийра суна цига, цхьанне ца леа цига, ва. Истина цигара дӀаваханарг Фрейда мо, аза а цара эхкина цигара просто. Фрейдам дагавогӀу, эвер цига терру цигахь, крышевать даш. Иза дӀавахана цигара. Цхьаъ воцург цига дӀавахана, кхин юхавогӀуш вац цигахь, шайн бахамаш беш, зударш бахкош Ӏаш бу. Хьо мича вогӀу? Дуьнене Усмане. Со оцу прям оцу бухахь иштта, дукха чу ца велара со, эту, ну, со иштта уллехь леттар гира суна, на. Хе, суна, муш буьйцу. Теле предлагать ца дира хьуна? Муха? 9-летний бераш предлагать ма дира хьуна? Дира дера. Со минот аьлла, уже галваккхуш вара цара, уьш кху чу а ваьлла, шуьга ла а дугӀуш, иштта дух сайн поддерживать еш, иштта цара держался. Цундела ма вара со кест-кеста чу вуьйлуш аьхка. Нормально меттиг ма ву, булбашкаш, хазал ялъяшкаш, ша куколка санна. Да, цундела чехка юмир ас цигара. Цундела даже цигахь диктатор валахь, цигара дӀагӀо голуш вацара уже дӀалаьцна. Вац, вац. Суна барбийр ду диктаторий, миктаторий. Сан гарем ца хьаечарна. Орт е дика чохь картолкаш ю, нарс, помидор ю. Санкционный нехча а ю, айту, креветкаш чу яхьаш. И лол аравелира, дӀавой. Ванан, котамашца, котамашера когашца китайца йина афера гучаьлла ма боху шуна, уже цигара когаш дӀаоьцуш бац боху китайцаша. Шу, шу. И хеза дац суна цӀа чун. Короче, цара начале шайн нормально. Лолле хатта деза, лолле хатта деза, и Москву тӀаьхьа хатта деза, цуьнга, да, Москву чу вар. Лук вац, лук, халиф бер. Лукс, видать, он там прогнал нормально, а потом кхечара левые прогнали, вычислили. Цундела уже тӀеоьцуш яц боху. Котам когаш бац, представь, де, на чём лоханулись. Это, и шу у йийр йолуш бу, до цхьа гӀачо кхуссий, целый корпус деш гиний он цара ролик цара. Иза хьол выставочный ю, иза хьол реклама еш сарчдахий, буклет сарчдахий еш я ум ю иза. Восках еш ю а юьйцу, цхьа хи чу кхуссий цо иза. Та целый корпус йоккху цара, да? Цхьа гӀачо. Гина, гина, гина. Шу заводехь, шу заводехь яло иштта эса. Де, иза-м по-любому, да, цо мел сан. Представь, де, Эшка я любой ум яц, как бы, любой ум. СМ, со а ма вахана кхуза, хьол цкъа дуккха ю, колокол яц хьол оцунна тӀе уллуш йолу башня, тухуш йолу. Цхьана Италера заказать йина ю аьлла, короче, цхьа метро 3 ор даьккхина. Короче, йоккха процедура ю цига. Старый, шайн по старой традиции лала эш чу юттуш. Делахь цуьнан вес а дага ца йогӀу суна, но факт, хаза нехан санна болх бу-кх а дуй. Суна хьаьжча. Ор доккхуш а залить деш, цхьана баттахь хиларх со цига. Трамбовать даш, мел дерг вручную дара хьуна цигахь. Цхьа дечках и оплётка юри, шайту. КГБ, со и мел цо болх, хала болх беш ву, хьан хьуна иза? Пинцет цийна и форманаш яц, цу тӀе датанаш тӀелетош болх бу сайна. Да, ахь уьйцург суна кхета, со оккхуза цхьа жима заводе хилла со отливать деш йолуш. Хотя ахь уьйцучул усовершенствованиш пока не было там, хӀунца-м хиг-хиг ю. Дера бу аса чӀогӀа. Ну, а масканаш олуш лелае аша, цу чохь-м чӀогӀа уьш ца хилча, садоӀа моменташ ца хилар. ХӀунда аьлча цхьа открытый ярах цигахь лелош, муха аьлла, лалош ерг а цуьнан хӀаваъ дац. Съёмке ца мега цу чохь, дац? Съёмке мага, дуккха интересный хӀумаш дара, съёмке ца мега. Ца эшон, ма йила. Гучувер вогӀу юха, мелозаводехь ваккхар, киллер уьтур вогӀу. Не, иштта дац, ца мега цига закрытый бет. Церан шайн секреташ ма ю, деталь шаьш олуш. Хаьа суна, хаьа. Со а ма ву заводехь болх беш. Харцо, заводе вай. КГБ генерал, связь генеральский. Гуталинов, Гуталинов завод. Гробыш еш. Не, ну представь, не, Зорг, на чём мы спалились-то? Котам когаш тӀехула спалиться дина, оццул йоккха йолуш йолу Китай державу. Цуьнан шен бух боху, Айтул, сиха ма ло. Всему своё время. Хоть шадерг дийца йиш яц пока. Степан. Куьтрен. Кстати, Степан мичахь ву, иза хадам ца ван. Степан велла боху, хьовсийша, ладогӀийша, бунчуьра арабовлуш бац. Цаьрга юха бунчу хьадуьйла боху, таблица Менделеева тӀехь Аллах карийна боху. Соблюдаешь, и хезира шуна, ассалам, кхоьссина видео со, Менделеев. Просто йоккха замена ю-кх иза, сразу хьовса ма Ӏуьйсур вай. Так, массара, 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 Аса дагойту, пока дистхир. КГБ бакъ дуй тӀаккха, дуй цига Аллах. Ду, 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 ду. Аса дагойту, цкъа дистхир шу. Ца хьовса. СССР и книгаш, ламан хӀу, СССР книгаш хӀунда юьйцуш яра цо, тӀаьхьа ма ца кхоьру. СССР книгаш чӀогӀа ма ю, и хӀунда аьлча вуьш цул тӀаьхьенаш цаьрга ла ма де, хьалхалерчаьрга ма де, боху СССР. Бакъал, короче, и, вуьйру, луш бара шу, атеисташ чӀогӀа болу хан ма яра. Вай, Азам, физик, химик, учитель хилла, преподаватель, сийна тӀе йолуш ма ву. Да, и ша дерг хьаьжча дара цо, только гӀазкхи маттахь до, и дуьне дӀа муха даржийна ца алалуш, буксовать деш вара. ХӀе, ламанхо, и таблица Менделеева разноцветная ю боху цо, и тӀаккха и до ЛДПР байракх, и цу тӀера юьйцу разноцветная. О, и син, цу юкъахь Аллах вегӀа везаш, хьал ду хьо иза байракх чохь. И ала ца луш гира хьуна цига, да? Делан дуьхьа ма, аса бай, маьрша дӀа ма яьккхина, сразу и Салманович вара иза, да? Юха муфти вац. Айто, муфти вац Лубянский. Цо дийцург ца хезна шуна, хьовсийша, шуна со мила ву хаьа, со мичахь деш ву хаьа. Соьга ладогӀа ма деза. Кхечаьрга ла ма деза, соьга ладогӀа ма деза. Диплом ма ду цуьнан, диплом ма ду. Яра иштта дуьйцуш. Школе ца дешна те аса пхьармац бохуш, да? Цхьа жимма а хотя бы школе дешначунна а хадийкхар ма ду а бохуш. Вай, тысячу раз йийцина йолу а тема, он до сих пор там гуляет, кхетий хьо, оцу башне. И каждый чун шен-шен версия ю, ю, ю. ЧӀогӀа ду. Хьажа, мел чӀогӀа дийцар цо, да? Бетта хуьлу, амма хӀора шен-шен версия ю, и цхьа версия хила ма еза цигахь, бакъдерг хилча. Каждый чун шен-шен версия ю кху хӀуманна, да, тамашийна хӀума ду-кх. Это суна специально пробросина. Аша стенга ладоьгӀу цуьнга? YouTube чохь ю, YouTube чу гинера суна. Название хӀун ю цуьнан? Зелимхан, Ас хӀинца латур ю хьуна, хьовсал, хӀара ю шуна знамение. Цхьа жимма иман шу дуьйла, Павел Кадырович. Гайтал, хьадаьллий процент? И 50 рублей ахча. Гуш ю? Гуш яц? 50 рублей. Гуш я, гуш я, гуш я. Хьажал, законно. Сул тӀе тхо гинай, ца гинай бохуш. Гой? Цундела шайца. Добрый день, 50 рублей, что 50 рублей. И Аллах стен тӀехь дуй, ахчан тӀехь дуй? И Ӏаьржа яздина долу Аллах дуй, и дуй, и ИбрахӀим, Менделеев чохь гуш даьлларг, таблици чохь. Ду, ду дера, ду. ИбрахӀим, и чӀогӀа довод юй, а? Аз нехан сан. ХӀинца шу иштта. ХӀа, до, гӀаьскхичо язйина ма ю таблица Менделеева. И гӀаьскхи маттахь муха ю, массо а таблица Менделеева тӀехь ю, иштта язйина. Совет Ӏедал долчу хенахь цигахь хилларг ю. Харон я, Восьмой, девятый класс, учебник чу, там, любой. Слободе, хьан рассчитанный ду, Ибрахим, и гӀуллакх хьан рассчитанный ду, просто представьте. Иза иштта, муннафичи, муртадчи, цара уьш, церан дегнаш тӀе муха тоьхна ду. И цхьа нормально бусулба нах буй, царна ду иза. Цхьа муртадчи, ЛДПР безбожник. Дац и язйина иштта. И разноцветный, и замай. Фамилия мистер Панов. Суна-м ца хеза, цхьана. Собар де, дӀавоуьйту, собар де, дӀавоуьйту. Гина. Собар де, хьалато, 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 хӀара дан де ца кхето, хӀун дуьйцуш. Полный разносы. Разносы. Сийсарчуьнан вийлина дац, со ма хаьдда со сийсар, да? Ца кхета со, бакъдерг аьлча, кхеташ вац со, мила вуьйцу, хӀун дуьйцу ду. Селхана Сомардин мим гучуваьлла. По историческому факту. До Къуръан чохь аят ду. Латта кхоьллина оха, «والأرض وضحاها». И латта кхоьллинчуьнца дуй бу, юха и оьрсийн маттахь и кемто распрострал, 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 даржийна дӀадахана бохург ду, иштта. Даржийна шун латта кӀелахь. Распрострал, да. Хьо учитель деш валаре, хьуна а хуур дара, хьуна ца хаьа, распрострал дара. Коронавирус, да, коронавирус, да, ца яьлла. А этот дебил как понимает? Он думает, что вот видите, противоречит, земля круглая. Запомни, делаешь. Запомни, делаешь. А, распрострал бохуш долу, ду, аш дуй шайн Ӏамаде. А, иди. А в Коране говорится: «والأرض وضحاها», земля плоская. Мичахь ду? Мичахь ду ضحاها? Дац плоская. Плоская, цхьанне меттехь Къуръан чохь земля иштта ду аьлла дам дац, цхьанне хьуна дӀадаржийна бохург ду, и хьуна когаш кӀел дӀаваха, и горга делахь, хьо дӀаваха маьрша ву хьо кху тӀехь дуьнен тӀехь, хьо вахь ца вужу, хьо магнитным полем защищено вот это, земля. Магнитное поле юьйцуш дац. Магнитная буря яц, цара защищено, и нах земля. Цхьанне меттехь Къуръан тӀехь плоский ду аьлла дац, вай латта. Масала, «ويكور الليل على النهار، ويكور النهار على الليل». Буьйса дено юкъахьарчайо цо, де буьйсане юкъахьарчайо цо боху. يكور. Массо а нах, вот сегодняшние даже учёные физики это подтверждают, что и Ӏаьрбийн мотт хууш болу нах подтверждать деш ду. ويكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل боху. Иза горга, цхьа горга хӀуманна тӀера хьабе, ночь земля окутывает. Сворачивается, оборачивается. Окутывает, сворачивается. До того дебил ву хьо, хьоьга ладугӀа а дац, цӀармат, оццул хьекъал доцуш, тӀе хьекъал доцуш, муха хир ду шу суна ца хаьа. Юха цхьа хӀун аьлла, Кахф сурат чохь ду, цхьа аят доьшу цо. Дукха ду Къуръан чохь дуьне горга ду аьлла. كل يجري في فلك، كل يجري إلى أجل مسمى، وكل في فلك يسبحون. Массо а оха дуьне, универс олу, муха дара иза, нохчийн, оьрсийн маттахь. В космосе, всё в космосе плавает по своему небосводу. Шен орбита. Физик подтвердить дина ма дай и шадерг. Все планеты в этой вселенной плавают по своей орбите, боху АллахӀ. Дела, гой, шу иштта теша. Ибрахим, Музаммал волчу хазира йолу цо. Преподаватель ву шуна физика. Иза дийцира. Аша пропустить дира, эй, и цо Ӏарбо мотт буьйцучу хенахь, хӀинца тӀаьхьа лера, короче, минуте. Цо цигахь Музаммал элира. Юхаерза. Юхаерза. Къуръан чохь. По своему небосводу. Массо а оха дуьне, универс олу, муха дара иза, нохчийн, оьрсийн маттахь. В космосе, всё в космосе. А, до этого, до этого. وكل في فلك يسبحون. Массо а оха дуьне, универс олу, муха дара иза, нохчийн, оьрсийн маттахь. В космосе, всё в космосе плавает по своему небосводу. Шен орбита, физикаш подтвердить дина ма дай шадерг. Все планеты в этой вселенной плавают по своей орбите, боху АллахӀа Къуръан чохь. Астагфирулла. И мила аят ду те? И хаа лаьа. Аят чохь ду. كل في فلك يسبحون. Фалак боху, шен орбита, И мила дерг ду те цо дуьйцуш дерг? كل في فلك يسبحون. Стон сатра, сурату 18 сура дуй, эци къордумех чухсай. 18 сура дуй, аят милаг дум ца хаьа суна. Самуне юха воху сан. Иза Хьармати цани оцу ша жуьгти ву баьхчо, и фулк бохуш дикка исин долу дош долу, и аят дуй. По орбите Луна, Солнце, бохуш, тӀаьхь ца кхуьу бохуш, ца фулк бохуш. И дошин маьӀна доккхуш, ца тибачар кхоца. Солнце не догонит Луну, Луна не догонит Солнце, боху, да, ца дар цига. Нейтральный площадка тӀехь хила, диба, чохь дара кхетий, яра кхетий. Маршалла ду шуьга, масала. Марша вогӀийла, Дукки. Видать, эцу тӀаьххьара цхьа передача гина хир ю цунна. Дуккха кхуза уже обсуждать дина ма ду. Дерг ду бара, иза, да, беххун белаш. 18 сура дац, эццуннаг ду цо дуьйцуш дерг, хӀинца аят лоьхуш ву со, листать деш, милаг ду те. Сурату Кахф дуй, Кахф. Пещера олург. И дуй, эццохь гина а суна и дац, хӀинца хьоьжуш ву-кх со, и милаг ду аят. Только со книги тӀехь хьоьжуш ву. والشمس وضحاها, ма дарий, укху, والأرض وضحاها. Кхер просто цхьа раз ял выболтнуть дина, цхьа сура ду иза ял, да, дӀаветташ цунах, чекх ма ца волит, алло, 29-й, нам нужно проверить. Не, специально шен внимание обратите, Пхьарматиг, цхьа связь хилийта, кегош хӀума ду цо, да, он только начал, кхетий, по-моему, вот так. Сагурдеш, со ца кхетарг хӀун ду? Бусалба дин дуьйцуш волу стаг вац, тем более Пхьарматин лелуьйтуш дуьйцуш волу стаг, цо маски хӀунда лело еза? Мила хаьа, гиваьллина лелор ма ву и цӀахь болчара. Интриги, интрига иза, интрига. ДегӀарш дайта, хьан ял, хьан яккха маска, хьо учёный ву бохуш дац. Второй вариант, второй вариант, ша дебил вий ца хаьа. Да, бехве, нах буьйлу. Бераш учитель ву бохуш, мо бераш дуьйлар ма дуй дац цунах. Белхац физик, химик ву бохуш, чӀогӀа. Какой физик, физик? Преподаватель хьуьжарехь. Для младших классов. Не, не, и школе а ву бара цо ша преподаватель, математики бара цо, цхьа Ӏалам елира цо. Мила хаьа, знание, ладугӀа, мила хаьа, иза физик, Ибрахим, математик, физик, астроном. Да, хир вац, и распросрал аьлла кличка дӀайоьдуш го суна, цуьнан и бераш масала, и дун цунах и вовшах. ХӀа, распросрал чӀогӀа. Ибрахим, и полнениг дӀаяйтина хьуна, 44 минуты а ю хьуна хӀара чекхйолуш, хӀара къамел. КхидӀа а ду. ДӀавала дукха е, цу чохь распросрал бохуш, и хӀумаш дийца. Комедия, комедия хьовсийта вай, цу жимма егӀийла, цу жимма комедия. Вай, хьалахийта лаьа суна. 44 минуты, Ибрахим. Буша бар. 44 минуты. 44 минуты. Плавают. Это, и боху, في فلك يسبحون. Плавают по своей орбите, боху АллахӀа Къуръан чохь. Аса аят чохь ду и. И хьийзош бу, كل في فلك يسبحون. كل في فلك يسبحون, со бу делар. В каком аяте, аьлча, чукхоссийта? БӀаьргаш, я не знаю, где его видел. Не, ай, и маска дӀа ма яьккхина, и маска дӀа ма яьккхина, и Салманович вац, и ву-кх 100%. Ай, ту, цундела ма боху. Алла, алла, вуй техьа суна дуьхьал хӀуьттург? Знакомый, муха хуьлу, хьо цӀера ара волуш, и дуьнен чу цхьа 10 шо долуш хилла а хир вац ван. Короче говоря, кличка распространена. Распространена. Генетия аьлла бара, в смысле, да, YouTube. Ай, чкаришун сон, нейс бахцун, хьажла. ДӀадоьшу шуна. Сура Ясин, сура Анбия, 21, 33 аят. И Он тот, кто сотворил ночь и день, солнце и луну, все они движутся по орбитам. Сура Ясин, 36, Ясин, вал Къуръанил Хьаким, бохуш дӀадолуш дерг. Аят 40. Солнцу не подобает догонять луну. То есть, мала буй из буттан тӀаьхьакхиа, как бы, цунна товш дац из. И ночь не опережает день. Буьйса деннал хьалха ца йолу. Все плывут по своей орбите. Перевод, перевод есть? Не-не, мы на этом не остановимся, конечно. Мы посмотрим тафсиры сейчас. Одну минутку. Не-не. ГӀаьскашин перевод делается, цара эш ма буьтий. Цара до орбита, зерион, цига орбита, ю ца хиен цу вайна. Це ца дош дац орбита аьлла. Лёха, мы просто английский перевод смотрели. Там другого, по-другому было. Ещё до тӀе балийта ещё, а чего будет цигахь? А услышь, трава не будет голубее неба, небо не будет зеленее травы, бохуш, а чего тӀе балийта, чу дар те? Цу дуьйцу 1400 лет бохуш ву, цул хьалха хайна уже муха лелий, он думает, до этого он вообще там не интересуется. Къуръан чу яздина ду, хӀунца учёныш это подтвердить диний, цул хьалха динарш он не знает, вообще он не в курсе, дуй. Орбита аьлла церан цхьа а дош хилла дац, цхьа орбита аьлла дош дац церан, хила йиш йолуш дац церан орбита бохуш. В пустыне тӀулгаш хьоькхуш лелаш болу нехан мичара хуьлу орбита аьлла дош? Оцу буьйцуш болу математик, дӀадоьдуш ду шуна, дӀадоьдуш ду, дӀадоьдуш ду шуна. Ай, бехк ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эльмир Кулиев. Сура 2. Вообще, гӀазкхи Свободе, свободе. Сура 21, 33 аят. Эльмир Кулиев. Он тот, кто сотворил день и ночь, солнце и луну, все плывут по орбитам. Так, Ас-Саади. Ну, куда? Ну, Касира давайте сначала. Ибн Касир. Затем Аллах привлекает внимание к другим его знамениям. Он тот, который создал ночь и день, то есть ночь с её тьмой и покоем, и день с его светом и людской активностью. Иной раз ночь бывает короче, иной раз длиннее, чем день, и наоборот. И солнце, и месяц, у этого есть свой свет, своя орбита, своё точное время и своё движение. У того есть другой свет, своя орбита, своё движение и своё предначертание. Все по орбите плавают, то есть кружатся. Ибн Аббас сказал: они вращаются, словно веретено в прялке. И это подобно словам Всевышнего Аллаха: Он раскрывает утреннюю зарю, Он предназначил ночь для покоя, а солнце и луну для исчисления. Таково установление могущественного знающего. Короче, Ибн Аббасо бах, они вращаются, шу ладугӀуш ма ду, они вращаются, словно веретено в прялке. Как веретено. Веретено, да, тӀаргӀ бац, цунах кайдеш шан хьийзаш яц. Иштта хьийза баккха цо солнце и луна. Иштта ду цуьнан тафсир. Следующий аят сейчас. Ясин, номер хӀун яра цуьнан? Аьджи доцу гӀазкхичара йина перевод яц. Цуьнга ма хьежийша, но хьажийша, английский хьаэций перевод яц цара. Всё равно оцу метте Кулиев этот шен цхьа понятие, шен ишкол яьккхина волу, цо шен понятие юкъа йисна цига. Хиллехь уже Къуръан юкъадалла, уже на, цара вычислить дина диц, ну, ма дуй цара переписать дина. Да, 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 ладугӀу, хьажал. Солнцу не надлежит догонять луну. Кхета, малхан бутан тӀаьхьакхиа товш дац. И ночь не опережает. Гонда Ӏийш ма дуй, церан понятеш яц. Малх бутан тӀаьхьабада, дӀабелпал бу шуна ритахпа. Солнцу не надлежит догонять луну, и ночь не опережает день. Каждый плывёт по орбите. И сразу же к Касиру надо обратиться. Так, главный Касир. Слова Аллаха Всевышнего: «Солнцу не надлежит догонять луну», Муджахид прокомментировал: «Для каждой из них установлены свои границы, которые они не преступают. Когда приходит время одной, другой уходит». Это бутт хьагучуболушана малх дӀаболу, малх дӀаболушана бутт хьагучуболу. Иштта шен-шен. Да, да, ши понимаете? И наоборот. По мнению Аль-Хасана, здесь имеется в ночь полнолуние. Ас-Саури прокомментировал: «Солнце не надлежит догонять луну». Это значит, что солнце и луна светят в своё время. Комментарий Икримы: они господствуют в отведённое для них время. Солнце не восходит посреди ночи. То есть малх хьала ца болу боху буьйсан юкъа. Иштта суна жима волуш моьттура хьалаболу. Оказывается, дуьне просто хьийзаш хилла шен гонда, цундела огахь лаьтташ болу малх гучуболуш ду. Слово Аллаха. И ночь не опережает день. Это значит, что ночь не наступит до тех пор, пока не закончится день. Да, это объяснить ца динара, хӀокху хетар дацара. Солнце властвует днём, а луна ночью. Ничего себе. Дахак сказал: «Ночь не уйдёт отсюда, пока отсюда не наступит день». Ночь не уйдёт отсюда, пока отсюда не наступит день. Вообще непонятно, отсюда, отсюда. Указывая при этом на восток. Ага. ХӀокхузара, да? Буьйса дӀаезар яц. Кхуза де а ца дохуш. Хьажа, ма Ӏаламат чу даккхамаш. Муджахид сказал: «И ночь не опережает день, они сменяют друг друга без промедления. Между днём и ночью нет интервала. Они непрерывно чередуются друг с другом. То есть не бывает два дня подряд, а потом ночь, и две ночи подряд, а потом день. Вот знамение яц шу. И каждый плывёт по своей орбите, имеется в виду день и ночь, солнце и луна. Они движутся по своим орбитам. Такое толкование дали Ибн Аббас, Икрама, Дахах, Хасан, Катада и Аль-Хусру. Абдуррахман ибн Зайд ибн Салам сказал по этому поводу: «Они движутся по орбите между небом и землёй». Ибн Аббас сказал: «Эта орбита подобна пряслу веретена, без которого веретено не крутится». Так. Лоьхург прясло хӀун яра? Веретено. Веретено, тай дац дешан, шестерня, тай дешан, хьийзаш йолу мец, веретено. Да, нохчийн маттахь урчкъ аларий цунах, дагайогӀий шуна? Веретено, тай дац. ТӀаргӀех тай дешан, хьийзаш йолу. Настар тӀехь хьовза еш, гӀовгӀа хьийзош дагайогӀу суна. Урчкъ алар цунах, аларий, Абак? Да, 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 правильно, правильно. Урчу, нохчийн маттахь урчу, а так веретено гӀазкхийн маттахь. Короче, Кагерманов Раис лекхал эшар яц. Скорее всего, и дешнаш иза хьадис чуьра долчух тера ду. ТӀедогӀур дац шена тӀехьа буьйса йоцуш бохуш, цхьа дешнаш дагадогӀу суна цуьнан эшар чохь. Цхьа дуьне дац, дуьне ма дац, дуьсур доцуш бохуш. И цхьа хӀума ду, и ещё раз, и орбита бохуш, и там, и церан цхьа и дешнаш хилла дац церан, цига мичара хьаэцна и дешнаш. Солнце и Луна движутся, а Солнце и Луна движутся вокруг Земли. А Солнце и Луна движутся вокруг Земли. Некоторые из них говорят, что Солнце неподвижно, а Земля и Луна крутятся вокруг Солнца. Это неверно. Это Солнце крутится, как сказал Аллах, и Солнце плывёт к своему становищу. Поэтому Солнце крутится над Землёй, и его вращение занимает один день и одну ночь. То есть за одни сутки оно делает полный оборот, из-за чего наступают день и ночь. Также у него есть годовые обороты. Это места восхода и места захода, из-за чего на Земле бывает четыре времени года: весна, лето, осень и зима. В зависимости от того, как Солнце крутится над Землёй в течение года, потому что у Солнца есть 180 точек восхода на четырёх уровнях. ХӀинца хьажа, хӀара Ӏеламстаг ву, хӀокхунна хаьа дика, я и Москвеллин волу цхьа учитель ву бохуш ша, по физике, кефирский дешарш дуй, физике, математике, астрономии, земля распросрала бохуш. ИбрахӀим, ас хьан ницкъ яйтина гилур яри а, и вон. Астрономи преподавать ма бари цо школе. ХӀа, хӀокху Ӏеламстагна дика хаьа, или кефирский учёный ши цхьа хӀара физика, астрономия, математика. ХӀокхо чётко хьа ма дуьйцу, Солнце крутится вокруг Земли, и у него есть ещё годовые обороты, то есть из-за чего наступает земля, точки восхода. Точки восхода, да. 180 точек восхода. 100% шен внимание йина, окху завлечь йина, цунах шен дац, иштта цхьа переписка шен цхьа кего араваьлла ву. Костецкий виц, хӀо виц, хӀо. Хьайна хӀинца гӀо дуьйцург иза ИбрахӀим хӀоттийча хьалха ладогӀале. Шамановс аьлларг хезий шуна? Шаманов бохуш йолу газа юй, иза цхьана агӀор к ответственности привлечь еш, боьхам юкъа елла. Дера докъа яхарг. Цо хӀинца аьлларг хезий хьуна? Если ты хочешь истину, ты сам к этой истине придёшь. А если ты хочешь лишь бы преподнести, что ты такой умный, что ты доказал что-то, то ты только ослом выглядишь, и всё. Ты и дальше будешь, как перед всем миром, ты ослом будешь выглядеть. Потому что ты-то ничто не окончил. Я ещё раз повторяю, люди, которые окончили гарвардские, оксфордские, Все мыслимые институты, профессора, учёные, диссертаторы и так далее. Они, если не могут найти противоречия, наоборот, приходят к тому, что это истина. А ты тут сидишь и думаешь, что без школьного образования сидишь и думаешь, что ты такой умный, что ты такое это открыл, открытие сделал. 1400 лет никто не смог, а я вот сейчас такой герой. Ара чеченцам навязали, хӀун аьлла, чеченцам ничто не навязали. Нохчийн къам дуй, нохчийн къомо, цкъа-цкъа бусулба дин хилла лелайна а дац. Цхьана хенахь вай дайша лелайна, ас ца боху. Но хӀинца, как совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа, Советский Союз полностью почти что искоренил, но и то через наших дедушек, бабушек мы это, у нас в душах было, что верили, вера в Аллаха была, как, хоть правильно, неправильно верили в что-то, Аллаха 100% верили. Ну, а другие вот эти вещи, которые творили из-за того, что при Советском Союзе не могли ничего свободно ничего делать, говорить, проповедовать и так далее. Цундела иштта ду. А нохчийн къоман ахь Ӏарбой деана баха. Нохчийн къоман Ӏарбой хӀума ца еана. Нохчийн къомо цкъа-цкъа бусулба дин дуй, бусулба дин, ислам дин ша ма-дарра хила бо, Малайзис, Индонезис санна, цкъа-цкъа тӀелаьцна дан ма дац. Нохчийн зуда стаг дӀаволлар бусулба динца дац нохчийн къоман юкъахь. Мича меттехь ду нохчийн бусулба дин чохь стаг дӀавелчи пиршество е аьлла? Цхьанний меттехь дац. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда. ХӀара ас хьалатур ву шуна. ХӀара чӀогӀа дика Ӏелам стаг ву шуна, маша АллахӀ. И кху чу сур саьчи хьан чу боху, иштта дӀа муха вулли, аш хӀун аьлла, дӀа муха боши кхош. И хӀумаш дийца буьйлабелча, как раз дӀагайта дика ву. Диссертация. Зуда ялош. Айла, зуда яле дон вопрос, айла. Ялочу хенахь, хӀун аьлла цунах, къеркъанаш, ца къеркъанаш, хӀо дуьнен тӀехь мел дерг, ша дерг, иза а лелош. Бусулба дин чохь ду, дац дерг, иза а дац. Я зуда ялочу хенахь, масала, махтам кхиберг хуьлуш, кхидерг дечу хенахь, и лаахь ца лаахь хӀоккхул махтам и ца хилча, реза ца хуьлу бохуш, за пределы вот этого жениха, который он не может платить, ему заставляет всё делать. Это нету, в исламе нету такого. Бусулба дин чохь иштта ма дац. Ӏарбоша ма дац, бусулба дин лелош, а нохчий дуьйцу. Ӏарбой Ӏадаташ дуй, уьш мел боьха, Ӏарбой Ӏадаташ дуй, уьш боьха хилла. Бусулба дино хьалабаьхна хилла уьш. Юханехьа шайн англис юханехьа шайн тӀе вахьабалайна уьш, нох Ӏарбой Ӏадаташ тӀе. Вот это англичане, вот эти колонизаторы, они обратно вот этих арабов к своим грязным вот этим традициям вернули. А ислам их чутка высветил, но они обратно ушли туда, своим обычаям. Даже в арабском мире нету, не придерживаются исламских, ничего исламского. Они чисто по своим арабским традициям живут, и всё. Нохчий Ӏадаташ дуьйцу. Ӏарбой хӀун хьадина хила? Ӏарбой мичахь ду нохчий къоман юкъа хьагайтахь суна цхьаъ Ӏарбой, хӀума хьо нохчий чу дӀавахча, цхьанний метта Ӏарбой даиманна вай нохчий чохьа, и Ӏарбой вайчу мегаш хилла бац. Оьрсиш, оьрсий гича, дийла а буьйцуш, лиза буьйцуш, сват деш, либезичат деш хилла ду вай нохчий къам дуй, оьрсиш хьалха, кхечанхьа хьалха. А именно и Ӏарбошца, и туркой, Ӏарбой хуьлу, уьш вайчу мегаш дац вай нохчий къам ду, хӀунда аьлча совет Ӏедало, Российский империяса заложила у нас ненависть к этим исламоязычным вот этим всем вот этим народам. Потому что это пропаганда. Исламоязычным, то? Пропагандистская работа была Российской империи и Советского Союза. А оьрсаш цай, казакаш цай, кхечар цай, дийла а дуьйлуш, и шадерг мегна вайн дуй, цара оьрсаш лелош дерг. И Ӏарбой ненависть чӀогӀа ю-кх хьан варе ден дакъа такхдариг дац, хьуна Ӏарбой шу дина ала, Ӏарбой хьуна оьрсаш дуьхьал тӀом бечу хенахь, хьуна гӀом дина ас Ӏарбой. В частном порядке ба ас. В частном порядке хьабаьхкина гӀо дина-кх хьуна. В частном порядке. Дела, и церан гӀо дар дац, и байли дел, хӀинца хӀинца духур. Боху ду, в частном порядке боху ду. В частном порядке украинцы дина вайн гӀо. Шу гӀаьсте браттан гӀо дина-кх цара как раз таки, нохчий паччахьалкхе шен бен мере дӀайогӀучу. Оьрсаша хӀун ду хьуна дика динарг ала? 44-й годе хьо выслать винарг, хӀун Ӏарбой вара хьо выслать винарг ала? При шейхе, при имаме шейхе Мансуре, ушурма шейх Мансур, цул хьалха на Кавказ кто нападал, арабы, что ли? Российская ж империя пока на Кавказ не торглась, кавказские народы жили в мире и здравии. Именно Российская империя, когда вторглась на Кавказ и разделила, разделяй и властвуй, разделила все вот эти народы, племена и так далее, перемешала их. Это Российская Короче, хӀара дика ву, хӀара дика Ӏелам саг ву, кхуза хьавайло еза. И коронавирус дӀасаяьлча. Вогу гуьрите, кхайкхича, вогу гуьрите, ИбрахӀим. ХӀара, и муха вогӀур ву хаьа шуна? И муха вогӀур ву хаьа шуна? Халифа хӀора вай. Иза, кхуй иза видеозапись йина, иштта YouTube чу кхуссур ву, звезда хир ву хьо аьлча, тӀаккха вогӀур ву шуна иза. Звезда хир ву шуна. Халиф, дӀа а вижитина, ца вагӀа, да, шанс яц. Халиф, а вижайна. И накъост мичахь ву, маршалла ду шуьга. О, ва алайна, ва алайкумус. Амма дӀавайна. ДӀа ца вайнера со-м, хьаллетта Ӏаш ву. И накъост, ИбрахӀим, маршалла ду шуьга, массаьрга Ӏелам мелара. И YouTube чохь ву, и мичахь ву? Суна волчух тера ду, хьан YouTube чохь волчух тера ду. Да хӀун ю цуьнан канале цӀе? YouTube чохь вон Зелимхан Суфпанов вара, цхьаъ вара. Делахь, Исамбер шорта юкъа бовлахьара вайн законна пхьарматин пиар еш ву и накъост. Зелимхан муха бара? Связь дӀаелла, хеш вуй. Зелимхан, Зелимхан Мистурпанов ву кхуза. Иштта ю-кх цига бухе дӀаяздина. На английском. Зелимхан Мистурпанов. Фамили суна-м ца хезна, Мистурпанов. Муха бара Зелимхан Мис Кирханов или как там? Мис Кирханов. ИбрахӀим, кхин цхьаъ ю хьуна, цхьа короткий. Кхин цхьаъ ю? Мустафанов. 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 Да, ну, Мустафанов. Айтула, знаете, ну, полный. Дела реза хуьлда. Так, хьала тошу. Бисмилла. Ӏарбой, Ӏарбой, Ӏарбой суна, со Ӏарбой защищать беш вац хьуна, суна Ӏарбой, дукха бала Ӏарбой суна ца беза хьуна, хӀунда аьлча уьш борша хӀуманаш йоцу дела дуй, эц ахчана йохка аьлла Ӏаш ду, и зударий халат шуна. Со Ӏарбой защищать беш ма вац. Вай, хӀинца Ӏарбой ца безар дуьйцуш ма вара, хӀун хилла? Зударий, зударий халат шуна. Дела, тӀаккха хӀара посунный пророк. Короче, хӀинца подкачаться дан деза кхо. Чувак, там, ладно, всё. Списать. Хаа ца хууш, неосознанно вай канал. Списать ведь, списать бас, это, ну, скажем, списать ему можно на, как бы, неопытность. Скажем, подтянуться дийр ду цо сразу, скажем, гечдеш цунна. ХӀокхо ша тӀом бина ву боху, плене а нисвеллера ша боху, лазийначул тӀаьхьа меттах ца валуш. ГӀайгӀа кхуьу шуна арган. Ахь бина тӀом санна чу. Да, цундела ба, ас сразу давить ма ве. Нормально, хьан метто вар ву иза. Пока слабый. КГБ, КГБ болчаьрга дуьйцур ду ас иза, хьоьга ца дуьйцу ас. Ты подвёл меня. Хьакам, напрямую хьакам хьавайта, ба. Это? Хьан иза уровень ду. ИбрахӀим, ИбрахӀим, билггал хууш ца хилча, бина вац, шайна ца лаьа бахара хьан бахкара. И хьан Курасава, и хьан связь генеральский. И хьан связь генеральский елахь, и по званию ца вогӀу хьо, вопрос дика дац хьан. Генеральский, офицерский телефон сейф чохь ю сан, хӀара сайниг южа хьаяц. Хьо мила бина, Курасава? Эс мича бина иза? Со бер дара цу хенахь. Ну, потом он понял, потом я понял, бохуш. ИбрахӀим, аса аят доьшур дара хьуна, ахьа йоху хьайн тафсир, эс де хьайн 14-я сура ду и, 4-й аят ду. Мы отправили посланников, которые говорили на языке своего народа, чтобы они давали им разъяснение. Аллах вводит в заблуждение, кого пожелает, и вводит прямым путём, кого пожелает. Он могущественный, мудрый. Делахь цигахь, короче, цхьа шанс яц. ХӀокху началехь муха боху: «Мы отправили посланников, которые говорили на языке своего народа». Как бы для формальности. Со уже тафсир деш. Дальше. Расул ду, и ма ву, вуй посланник Расул? Ву. Вот метта, началехь иштта боху цо: «Ва ма арсална мин расули». ТӀаккха 26-й сури чохь боху: «Оно ниспослано на ясном арабском языке». Боху эцу чохь дуй: «Оно ниспослано на ясном арабском языке». Ах боху, шайна сура 26-й ду, 26-й сура ду хӀара, 195-й аят ду. Оно ниспослано на ясном арабском языке, боху. Ибо упоминается в писании древних народов. Разве для них не является знамением то, что учёные сынов Израиля знают его? Если бы мы ниспослали его кому-либо не арабов, боху, если бы он прочёл им, то они не уверовали в него. Шайн Ӏарбошка дуьйцуш вуй, Ӏарбош боцуш, кхинаш балахь, уьш тешар бацара боху цо дуй. Ну, шу теша дезара, шун маттахь яй ду, шун даийтина ду боху цо иштта. 175% Ӏарбо ву-кх, значит. Шу маса процент? Это не твоё дело, кто у кого сколько процентов. Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело. ИбрахӀим, тӀаккха Шамановс станица ю Наурехь йолу, церан цӀераш ма хийца боху, иза наглость ю боху, вопиющий. Русских вышвырнули оттуда боху, а теперь ещё и название меняют. Да, да, он прав, он прав, потому что которые там дали названия уже пришельцы вот эти новые, они специально меняли все эти названия, там тюркские, мюрские, всякую хренотень нам поподсовывали, пробросшиш. Цул тӀаьхьа юха хан яьлча уже вай цуьнан название шийцало вайнаш. Та потихоньку вай цигахь хӀума а ца хуьлу, цхьа тюркский, хренурский, цхьа хренотень Ӏадуьйсуш дац. Но муха ю вай цхьа, ярчу-кх вай, Гелдигенний, Цхьа кешкалди, короче, собар де, хьо цхьана кхечанхьа воьдуш хӀума моьтту суна. Вац, вац, со аналоги ялош ву, аналоги яло ас. Иза иштта хийца, дӀаяккха ца еза цу бухахь йолу цӀе юй. Тюркский, мюркский, ушуьл нахи, мушуьл нахи кхоссина дӀаяха те сразу. Цу бухара цӀе яц, иза ю цигахь йисъеш. Иштта, цундела цундела нийса баха. Нохчи хӀаллакбина баян цигара. Цо цундела нийса баха, цо цундела нийса ма баха. И станица, как цу название лайш. С его точки зрения, нийса. ГӀаьскхи название ца ма хийцит, цундела гӀаьскхи бух бу цигахь тӀаккха буьсур болуш баха цо. Ахь вайчара хӀинца муха жоп лур ду теша, Лордо, Делимханов? Военный цигахь бац, он обращается к их шефам, кто сегодня контролирует Нохчийчу, ответственный он, гибники шу, цаьрга бац. Ӏийса вуй теша чу, ахь Ӏийса со эр ду теша? Ӏийса вообще цхьа подойла косить деш ву, цхьа вариант яц, Ӏийса ма хьийзаве. Кстати, Ӏийсан хатта лаьара суна, Шамановых лаьцна цу дог-ойла ю аьлла. Цо габникийшиг баха, аша уьш полностью церан цигахь хӀун дойуш ду, аша использовать еш яла, хӀара санна йолу момент чекх ма яьлла баха цо. То есть там делайте с ними всё, что хотите. Ясный, чёткий посыл ю-кх. Да, да, ну это мысленно, цунна ладугӀуш берш вуй, уьш кхета беза-кх иштта. Мысленно шаьш хьан тӀедалуш ду цу гӀаьскхаша. Вуьшта устно вариант яц, хӀунда аьлча ши шен тӀе хаа опасно, ну. А Лейла и Mail.ru проституткаш ю уьш. Цхьана эха сахьтехь латтийна новость уже дӀаяьккхи-кх цара. Им и дара, просто и распрострал, и ма чӀогӀа бара. Аса керла дош делира, аса, вайра са, гуяра, а? Язъеш гуяра, цхьамма язъеш ву бара. Ручка. Али коьртачуьра дӀаиккхина суна иза, дац, диссертанты бара цо, да, диссертанты. Да. Диссертаци язъеш ву бац. Уьш суна цхьа хеза дац, и тайпа дош ду диссертанты бохуш. Свободно, и дигар соьга аьлла, хӀун дош дара? А дилетант ву вообще? Вот, и дара-кх иза. Просто мысленно иштта аьлла цо, ну, иштта багол эр долуш, иштта распростралла санна дӀанисдала цо. И Гарварде, уьш институташ яхарш муьлш бу, буьйш бу, тӀевеъча берш. Я. ХӀокхо ша выдумать бина шен друзьяш бу-кх шен коьртачохь. ХӀокхо кхоьллина. Нанял учителей, да? Представьте, учитель у тебя бабцу, да? Нет, он приводит муха в качестве аргумента вот каких-то людей. ХӀинца цхьана наха, эмкале чишмал дика ду иза, нормально хӀума ду аьлча, и мийр долуш ву иза. Он своей башкой не подумает. Чиш там, хьол Гарвардаш, иза важа, какая там взаимосвязь, аьлча, цхьа ойла а ца еш, цхьа нах буьйцу цо. Опять же, цо ца буьйцу, важа сторона яц цо юьйцург. Он берёт вот эти исключения какие-то из правила. И уьш буьйцуш ву иза. А сами вот эти арбы, которые получают западное образование, они вообще от ислама просто они стыдятся этого, царна эхь хета шаьш. Вообще оцу нахах бу ала эхь хеташ лелаш бу уьш. Они потому что знают изнутри всю эту кухню. Вайн муха, вай кухня, иштта царна а йовза иза. Цигахь даже Гарвард яьккха а ца оьшу. Со ала гӀертарг хӀун ду, и дин дита а дуьтуш, оцу дин чуьра арабовлуш болу нах буй шаьш, арабаш. Уьш ца буьйцу кху ала гӀерташ вара со. Миллионами, которые вот просто перестают это изучать, пропагандировать, там, молиться, ещё что-то, миллионами. Уьш ма ца буьйцу кху. Нет, да? Сказка пишет, и Гарварде ву аьлла, хьоцун сказка пишет, шу хуй, и смыслове. ХӀаъ, да. 22 шо хьалха гина суна, Хьусайн яра цуьнан цӀе, Ӏарбо вара и, 2003 шарахь ду-кх и дой, да, аравелла-кх и бусалба дин чуьра дой. Со эцу хенахь цецваьллера цунах, хӀун ду бохуш. Вала, вала, вала. Шена ца деза и дона. И моттахьара цуьнан дешша вара иза, и Къуръан. Аравелла-кх и чуьра дой, 2003 году. Дукха бу уьш, арабовла а бу, и арабовла, и ши хаийта, шаьш арабевлий, и ала ца баьхьаш бу, хӀунда аьлча хӀинца вай санна церан а ма бу, и гергара нах бу, шичой, маьхчой. От них отвернуться, тӀаккха царна хала хета царна шайн родственные связь, дӀахадийта ца лаьа, ган лаьа ца лаьа, цундела они это не афишируют. Цара бусалба бу аьлча, хӀума олу цара, ну, цхьа абсолютно цхьа хӀума оцу дин чуьра я деша, я и леладеш бац уьш, я ламаз, я марха, я кхин, я важа, я Къуръан деш. Барбийр ду царна иза. Это же видно, цига леларца гуш ма хуьлу иза. Суна ца гина ахь дуьйцург дуй, отворачиваться до Бога. Суна наоборот гина. Со царна юкъахь а волуш, царна ламаз деш а волуш, а вуьйш метта ара а волуш, юкъа арабевллачу нахаца цхьатерра друзьяш хилла, кебаб а боьдуш, иштта гайна бу суна уьш. Уьш цара ца леладо вай лелаш дерг. Вай санна ма. Ну, зависит, да, зависит от страны. Хьо Египетехь хила, Сирияхь хила, Саудехь хила, Иорданехь хила. От этого это зависит. Опять же, суна уьш шаберш боза а ма ца бойзу. ХӀинца Сирия хьалаьцча, её можно поделить там минимум там на три части. И там есть очень религиозная часть Сирии, есть среднегазированная, есть вообще, которая насрать на эту религию, современная духовая. Из же Египет, ну, Египет в основном религиозный бу уьш, в том плане, что для них это имеет большое значение. Египте со бусурба вац а аьлча, люди тебя будут презирать, там ещё что-то. Цигахь хало хир ду. Вот в Сирии можно было так говорить. Цигахь кхин баш проблемаш ца хуьлура, а Египетехь хуьлура. Саудехь вообще смертной казнью.